Góðan dag, kæru gestir og verið velkomin á úrslitaleik 9. flokk karla árið 2016. Við byrjum að kynna dómara leiksins en dómari leiksins er Einar Þór Skarphéðinsson og Þorkell Már Einarsson. Við byrjum að kynna lið Þórs frá Akureyri. Númer 4, Róbert Óri Hilmarsson. Númer 6, Kristófer Þóri Kristinsson. Númer 8, Júlíus Orri Árnason. Númer 9, Smári Freyr Kristjánsson. Númer 11, Eyþór Ernir Pálsson. Númer 14, Sindri Már Sigurðarson. Númer 15, Smári Jónsson. Númer 17, Arnar Þór Stefánsson. Númer 23, Gunnar Auðun Jónsson. Númer 25, Baldur Örn Jóhannesson. Númer 27, Einar Húni Valsson. Númer 72, Kolbeinn Fannar Gíslason. Númer 13, Freyr Víum Elíasson. Þjálfari er Ágúst H. Guðmundsson. Þá tók liðið Stjörnuna frá Garðabæ. Númer 0, Unnsteinn Rúnar Kárason. Númer 5, Árni Gunnar Kristjánsson. Númer 7, Atli Steinar Arnarsson. Númer 8, Logi Gunnarsson. Númer 9, Ingimundur Orri Jóhannesson. Númer 11, Rúi Þór Jónsson. Númer 23, Jón Gunnarsson. Númer 33, Axel Þór Þorgeirsson. Númer 40, Bjarki Björnsson. Númer 77, Helgi Jónsson. Númer 89, Valgeir Snær Ísleifsson. Númer 99, Kristján Logi Einarsson. Þjálfari er Kjartan Atli Kjartansson. Góðan leik og nú ætlum við að hlýða á íslenska þjóðsönginn. Zoomað inn á hann. Næ.
Hérna farið með það? Leggst ekki á þetta? Þú voru að opna þetta? Já, góðan daginn. Það er Benedikt Guðmundsson sem heilsar ykkur hérna frá Seljaskóla, þar sem að úrslitaleikurinn í 9. flokki karla er að fara að hefjast eftir örfáa sekúndur. Það verður nóg að vera hérna í dag, hver úrslitaleikurinn eftir öðrum. 4 úrslitaleikir hérna í yngurflokkunum, fyrri úrslitahelgi KKÍ. Það verður síðan fleiri flokkar næsta helgi. En þetta er tími ásins sem að úrslitin er að ráðast í körfuboltanum. Dómarar hér í dag eru feðgarnir úr Borgarnesi. Svo eru það Ágúst F. Guðmundsson sem að stýrir Þórsliðinu, Kjartan Atli Kjartansson með Stjörnumenn. Þessi lið, það er orðin hefð fyrir að þessi lið spilir til úrslita. Spiluðu fyrr í vetur til úrslita bikarkeppni KKÍ. Það voru það Þórsarar sem höfðu betur í hörkuleik. Þessi lið spiluðu til úrslita í Íslandsmótinu í fyrra. Við verðum að gera það undanfarin ár. Þórsarar höfðu betur í fyrra. Við verðum að fara að sjá núna hvað gerist í ár. Það er eintómir landsliðsmenn inn á vellinum. Allt byrjunarlið Þórs er í lokahóp í U15. Svo eru 3 stjörnumenn sem eru í 15 ára landsliðinu. Þannig að 8 af þessum 10 leikmönnum eru landsliðsmenn, takk fyrir. Það eru Þórsarar sem að vinna uppkastið. Það er hérna í fyrstu sóknina Júlíus Orri hérna með frábæra sendingu Sindra. Sá þetta vel, þegar hvítleikunina vann Sindra hérna í holunni. Ára Ingimar sem að setja upp hérna skotkerfi fyrir Dúa. Dúi, Ingimundur og Árni, allir í U15. Dúi hérna með langt þriggjastaskot og beint niður. 3-2. Dúi er greinilega ekkert nývaknaður. Ára Júlíus. Erfitt skot þarna. Dúi aftur, nú er það bara á miðbænum. Alveg ófeimið að láta það ára 2 og 1 innum meginn. Það er Gunnar, klárar þetta vel með vinstri.
Stjörnumenn, það er Logi sem að missa boltan út af hérna á hliðarlínunni. Stjörnustuðningsmenn ekki alveg sammála þarna. Bara Þórsarinn inn á Baldur og hann klárar. Tvær fyrstu. Ég hef búin að fá tvær í röð frá Þórsarinn með vinstri en Baldur nú reyndar örfendur. Það er nú eðlilegt. Ára Ingimundur. Árni hérna með skot. Það vill ekki niður, Baldur frákastið. Baldur tók tæp 20 frákast í undanúrslitunum í gær á móti KR. Nei, Keflavík fyrirgefið. Það voru Stjörnumenn sem unnu KR-inga. Það var hann Kolbeinn. Það er brotið á honum og hann er á leiðinu á vítalínuna. Fyrra skotið, maður niður. Seinna líka. Hann kemur Þór í 8-3. Ára Ingimundur, hann ætlar alla leið. Gunnar með frákastið, Þórsarinn bruna hérna fram. Július hérna, já, þetta er niður. 10-3, Þóri vil. Dúi, allalega erfitt skot, Július með frákastið. Komaður hérna á annari bylgjunni. Og Baldur upp í þristinn. Og hann steinleikur. 13-3 og Kjartan Atli. Hann vil fá leikli. Og Ágúst Herbert Guðmundsson, þjálfari Þórs, tekur Jörgen Klopp á þetta hérna. Það eru hnefar hérna út allt og brjóstkassinn. Hann er ánægður með þessa byrjun hjá sínum mönnum. Þetta frábær byrjun hjá Þór. Baldur komið með 5 stig og það er allt byrjunarliðið hjá Þór búið að skora. Það eru 2:58 búnar. Allir komnir á blað. Baldur með 5 eins og ég sagði áðan og hinni 4 allir með 2 stig. Dúi Jónsson eini kominn á blað hjá Stjörnunni. Það var þristur lengst utan af velli. Og Július, hann er góð með 4 stóðsetningar. Hann er búinn að skora eina körfu. Allar hinar körfurnar koma eftir stóðsetningu frá Júliusi. Þannig að svo sem ekkert óvanalegt að hann sé potturinn og pannan í leik Þórs. Stýrir þessu gríðarlega vel. Með gott jafnvægi þess að skora sjálfur og spila aðra uppi. Með góða tilfinningu fyrir Ára Stjörnumenn, sjáum hvernig þeir koma úr leiklíðinu. Sindri hérna á Dúa. Ára alla leið, þetta er vel gert, klárar ekki samt. Logi með frákastið. Ingimundur upp í skoti og þetta fyrir niður. Flott karfa hjá Ingimundi. Af trippinu á millifærinu. Ára Baldur og Július.
Fín vörn þarna hjá Stjörnunni. Þá kom maður hérna á hellu alla leið. Nær ekki að klára. Mikill hraði í þessu núna. Það er stolinn bolti. Þarna 5 stig í röð frá Stjörnunni úr leiklíðinu. Helgi stelur boltanum þarna, brunar alla leið. Það var að Sindri, hann hittir ekki Árni og það er brotið á honum. Fjögur stig í röð hérna hjá Stjörnunni úr leiklíðinu. Fyrst Ingimundur á millifærinu. Helgi hérna eftir stolinn bolta. Og stúkan Stjörnumegin tekur við sér. Og villa á Gunnar. Teygir sig þarna inn í Ingimund. Þá er það innkastskerfi hjá Stjörnunni, sem við kalla Selfoss. Vantar eitthvað síðan að Kjartan var á Selfossi að þjálfa, spilandi þjálfari. Tippa þá tengingu allavega, en enn og aftur villa á Baldur Örn, sýnist mér. Það eru komnar 4. Nei, þessi villa var á, Baldur sýndist með að vera, þetta er þá 4. eða, nei, 3. liðsvilla á Þór. Staðan 3-1 í villu með Árni klikkar úr báðum vítunum. Það er Gunnar, hann ætlar alla leið. Fær villu. Það er innkast. Sindri í skotið. Hittir ekki. Áratúi og hann fer alla leið, gerir þetta vel. 60 í röð frá Stjörnunni núna. Og Sindri aftur í millifæri. Langt frá því að hitta núna. Hann er búinn að taka 3 svona, ekkert þeirra gengið ennþá. Hann er að spila hörkuvörn. Þryggjastega tilraun þarna hjá Helga sem að þetta hefur verið risakarfa þegar þessu er dottið niður. Fjara stömmunni hérna 13-9. Kolbeinn á blokkinu og Sindri heldur áfram að reyna og þetta er niður. Þetta var vel gert hjá Sindra og búinn að klikka 3 svona. Má ekki hætta, maður má ekki missa sjálfstildi. Það verður bara að halda áfram. Þá er það Árni, hann kemst alla leið en Kolbeinn nær að verja þetta. Þá er það Júlíus, hann ætlar alla leið. Gekk ekki, misti vald á boltanum hana. Þá er það Ingimund og hann ætlar alla leið hinum megin. Stjarnan á hennar bolta. Áratúi í þryggjastega skot, víðs fjarri í þetta skiptið. Gunnar, já, eftir hann núna eitt mikið nær. En aðeins að stilla miðið hérna. Þetta eru skotkerfi fyrir Dúa. Átta sekúndur eftir á skotklukku. 6,
Dúi nánast frá miðju. Þessi hefði verið svakalegur að þessu dotti. Július á blokkinni, gengur ekki. Július ekki verið að hitta vel. Frábær sending hérna hjá Dúa. Árni hérna tvítekkaður og Þórsararnir ná að fá uppkast hérna en Stjarnan á boltann en þá fá Þórsararnir að byrja annan leikluta. Allt svona telur. Árni hérna og Dúi opinn núna. Hittir ekki Árni sóknar frákastið. Hann fyrir upp í erfið. Helgi með frákastið. Þeir fá enn sénsinn hérna. Hitt ekki. Það vantar allan ekki baráttan í Stjörnuliði hérna. Þórsararnir hérna hafa 9 sekúndur. Og Kolbeinn hérna galopinn eftir Ingaskerfi, brotið á honum, þar var góð og vítaauki. Þetta kerfi gekk fullkomlega upp. Og Kolbeinn lokar þessu með að setja vítin niður. Búinn að setja öll 3 víti sín niður. Ára Dúi, það er galopið, þryggjastæð skot, hitt ekki. Stjörnumenn allavega að fá fín skot hérna núna. Þó þetta ekki gengið hjá Axel. Staðan 17-9 fyrir Þór eftir fyrsta leikluta. Komumst í 13-3. Stjarnan tekur leikhlé, ná að koma tilbaka 13-9. En svo hafa Þórsararnir skorað síðustu 5 stigin. Kolbeinn setti vítið 18-9. Skorað síðustu 5 stig leikhlutans. Leiði hérna með 9 stigum. Kolbeinn með 5 stig, 2 fráköst og 2 varin skot. Mikill íþróttamaður. Og Baldur 5 stig, 4 fráköst. Sindri 4 stig og búinn að spila hörkuvörn. Július 2 stig, 2 fráköst og 5 stoðsendingar. Það er bara ein karfa sem hann hefur ekki komið að hjá Þórsliðinu í fyrsta leikluta. Og svo er Gunnar með 2 stig, 2 fráköst. Og Eyþór Ernir Pálsson kom inn á síðustu hálfa mínútuna í þessum leikluta og náði að taka 2 fráköst. Hinum megin er það Dúi með 5 stig, 2 fráköst. Helgi 2 stig, 3 fráköst og Ingimundur 2 stig. Og ára Sindri aftur. Hann heldur áfram að taka þessi skot að millifærinu. Búinn að setja núna 2 rauð, klikka á 3 fyrstu. Heldur áfram, búinn að setja 2 síðustu. Ára Dúi, hann er að búa hérna til. Árni alla leið. Tekur frákastið. Dúi að gera vel hérna að búa til fyrir aðra en þeir eru bara ekki að hitta úr þessum skotum. Þeir eru að fá fín lúk. Ára Sindri, hann fyrir á blokkina. Já. Sindri, mikill kraftur í Sindra hérna. Strákur sem er oft allt á hlétræðurinn á vellinum en hann er heldur betur að láta til sín taka núna.
Vel gert hjá Ingimundi þarna. Stjörnumenn fundi ekki alveg taktinn í þessari sókn en svo kom Ingimundur og tók að skarið, gerði þetta vel. Fín vörn hérna hjá Stjörnunni. Helgi og Ingimundur aftur. Þetta frábærlega gert. Hann mjög viss af millifærinu af driblinu. Það ekkert allt og margir sem eru góður í því í dag. Tapaði bolti á Þórsurum hinum megin. 22-13. Ára Helgi með opið þriggja og þarna datta loksins. Þeir voru ekki búin að vera að hitta vel úr þryggjastæða skotunum Stjörnumenn. En þarna kom það loksins. Helgi minnkar þetta í 60 og tapaði bolti. Júlíus driblar hann í löppin á sér. Nú getur Stjarnan minnka muninn enn frekar. Dúi hérna að búa til og sterkt drive hjá Helga þarna. Fær villuna. Getur minnkað þetta í 4 stig með að setja bæði fyrra niður. Hittir ekki úr seinna. Smári Kristjánsson kominn inn á hjá og þetta stólinn bolti hjá Bjarka. Stjarnan að nota Dúa hérna mikið í skotbakur hérna þar sem að vera leik. Láta Ingimund stilla upp og þetta Þórsbolti. 22-17, þetta allt í jafnvægi hjá okkur ennþá. Hörkuleikur hérna í gangi. Ára Eyþór, hann fyrir upp í þrýstinn. Vel stíð út þarna hjá Bjarka og Dúi nær frákastinu. Og nú snúar þessu við, nú það Dúi sem stillir upp og setur upp skotkerfi fyrir Ingimund. Ekki gekk þetta hjá Árna og þá það Eyþór, finnur Júlíus og hann fer alla leið. Og villa dæmd á Helga sem ekki allir í húsinu eru sammála að hafi verið villa. En Júlíus á leiðina á vítalínuna. Helgi mjög hissa þarna þegar flauta var. Það bæði niður. og 4-17. Ára Bjarki og hann hendir út af. Vont fyrir Stjörnan að missa Helga út af hérna með þriðju villuna. Og Smári með þryggjastæðatilraun hittir ekki. Þórsar eiga þennan bolta.
Það voru Júlíus. Og Eyþór finnur Júlíus hérna undir og hann fer upp. Gengur ekki. Og Ingimundur hann ætlar bara á alla Þórsvörnina hérna, nei. Og Dúi og þetta er villa, já, hárrétt, villa Kolbeinn. Svo sagði á hann Helgi kom með 3 villir á Stjörnunni, það er vont mál fyrir Stjörnuna. En hjá Þórsurum þá eru Gunnar og Baldur báðir konum með 2. Ekki eins alvarlegt en það er fín breyti í þessu Þórsliði. 24-19. Þetta er skref, já. Gunnar var ekki alveg hann undir kontról. Þá kemur Dúi upp fyrir Stjörnuna. Sindri liggur í honum, hann var engan frið. Og Árni hérna með fína hreyfingu. Vel klárað. Kolbeinn spilaði alveg fantavörn á hann en Árni kláraði samt virkilega vel gert. Vaxi mikið þessi strákur og Júlíus hinum megin með flóter. Kemur þess aftur í 5 stig og Dúi þarf að hafa virkilega mikið fyrir öllu hérna með Sindra alveg hann í hálsmjölun á sér. Sindri hefur hæðina yfir hann. Á þetta er skotkerfi hérna fyrir Dúa úr innkastinu. Hittir ekki. Júlíus hann laumar sér. Nei, það er ekki að klára. Kolbeinn. Það er aukast og Örinn segir að Stjarnan eigi þennan bolta. (26, 21). Dúi reynir að losa sig hérna við Sindra. Þá eru Ingimundur 5 sekúndur, nú þurfa þeir að skjóta. 2, 1, Ingimundur í þristinn, hittir ekki. Axel hérna náði að blaka honum út en ekki á samherja. Þá er það Júlíus. Gunnar galopinn hérna á kantinum, hittir ekki. Sindri með frákastið, hann ræðst á körfuna, setur hann og villa að auki. Karfa góð og hann er á leiðinu á vítalínuna. Kemur Þór hérna 7 stigum yfir, getur komið 8 stigum yfir, hann setur vítið og hann gerir það. 29-21. Dúi gerir vel hérna býr til fyrir Axel sem er óheppinn þessu skotið þarna. Skrúfaði stökkur. Já, frábær barátta þarna hjá Bjarka. Það er kraftur í þessum strák. Hann er mættur aftur en brýtur núna fyrir hendina á honum. Hann kom með 2 villur. Logi skipti við Axel. Það taka Þórsararnir sama einkaskerfi. Og nú er það Baldur Örn sem er opinn hann undir og brotið á honum.
Logi sem að fær þessa villu. Þórsarar hafi verið að nýta víti sína afskaplega vel. Svona hitt úr þeim öllum. 7 á 7 í vítum. Og 8 á 8 núna. Stjarnan er í 50%. Hann setur 3 af 6. Og mók dæmt á Dúa hérna. Það var Kolbeinn á blokkinni, býr til hérna fyrir Gunnar, opið þryggjastæð sko, hann setur þetta niður. Það er leikhlé. Þórsarar eru að enda fyrri hálfleik hérna gríðarlega sterkt. Gríðarlega öflugur kafli núna hjá Þórsurum þegar 1:04 eru eftir að fyrri hálfleik. Komnir allt í henni hérna 13 stigum yfir, 34-21. Gunnar þá komið með 5 stig. En hjá Þórsurum er það Sindri Már Sigurðsson sem er stigahæstur með 11. Það verður virkilega öflugur hérna. Stigahæstur í sókninni, búinn að spila glimrandi vörn hinum megin. Strákur sem er oft líkt við Guðna. Góða sögn úr KR, Ísfirðingur í dag. Ekki ástæðulausu. Virkilega líkur leikstíll hjá Gunna. Stjörnumenn brugðust vel við síðasta leikli hjá Kjartani. Frótt að sjá hvort þeir gera það aftur hérna. Þeir þurfa helst að koma þessu undir 10 stigin. Fara með smá meðbyr inn í hálfleikinn. Ingimundur hérna erfið skot en setur þetta niður. Það er einhver að gleyma sér í vörninni hérna þegar Baldur er galopinn hérna frammi. Hann fær dæmt á sig skref. Ára Dúi, hann kemst aðeins fram fyrir Sindra. Hittir ekki. Ára Gunnar. Hann sá bara körfuna þarna. Kláraði þetta virkilega vel. Kemur aftur 13 yfir, 36-23. Það er rétt tæpar 2 sekúndur á milli leikklukku og skokklukku. Villa dæmt hérna á Sindra. 8,9 sekúndur eftir að fyrri hálfleik. Þórsarar hafa eina villu til að gefa. Júlíus hérna, Ingimundi og Dúi, það er þristur. Hittir ekki 1,2. Rétt rúm sekúndu eftir hérna og Þórsarar ná ekki að gera sér mat úr því. Við förum inn í hálfleik með stöðuna 36-23 fyrir Þór. Stigahæstur hjá Þór. Sindri 11, Gunnar 7, Baldur 7, Júlíus 6 stóðsendingar, Kolbeinn 5. Hjá Stjörnunni er það Ingimundur með 8, Dúi 7,
Helgi 6, virkilega vondið, mistu hann út af með 3. Síðan það Árni með 2, aðrir ekki komnir á blað. En við tökum okkur stuttapásu, komum síðan með seinni hálfleikinn þegar dómararnir bóa liðunum inn á völlinn aftur.
Jæja, þá er farið að styttast í seinni hálfleikinn. Úrslitaleikur Þórs og Stjörnunnar í 9. flokki karla. Það eru Þórsarar sem leiða 36-23. Það er nóg eftir að þessum leik. Það er allt sem getur gerst í körfuboltanum. 16 mínútur eftir. Hvort liðið verður Íslandsmeistari 2016. Það eru Þórsarar sem að byrja með boltan. Geta bætt í munninn. Baldur sem á fyrstu tilraunina í síðari hálfleik. Kolbeinn mættur í sóknarfrákastið, nær honum ekki. En Helgi sem nær þessum bolta. Ingimundur að pósta hérna upp. Kolbeinn nær þessum bolta. Kolbeinn virkilega góður í fyrri hálfleik. Bæði vörn og sókn. Þór á þetta innkast. Kolbeinn var með 15 í framlag í fyrri hálfleik. Ég er ekki viss hvað gerðist hérna en sýnist að það hafi verið tæknivilla dæmt. Þórsarar skoruðu á vítinu. Það var komin í 14 stiga
forystu Dúi hérna og hann kyssir hann spjaldið honni. Július upp í þriggjastaskot, hittir ekki. Logi með frákastið. Og Ingimundur hérna með galop í þriggjastaskot. Dúi með sóknarfrákastið. Hann fyrir upp í skot, hittir ekki. Og aftur náði sóknarfrákastinu. Nú er það Helgi, hann ætlar alla leið, gerir það. Þórsarar með frákastið. Július og hann tætti sig í gegn hana fiska villu. Tvö skot. Þetta er þá fyrsta víti sem að Þórsararnir Klikku voru búin að heita öllum nýju vítunum. Og hann klikkar hérna úr báðum. Stólinn bolti henni á Þórsurum. Gunnar náði að fletta þennan bolta og Sindri, hann er ekkert að hika við hlutin í dag. Lætur bara vaða eins og hann á að gera. Fær villu hérna. Villa dæmt fyrir skot. Leitar hérna að skotinu, kemst alla leið, klárar þetta vel. Gerir þetta virkilega vel, hefur ekki verið að hitta vel í þessu leik. Þetta með frakka á sér allan tíma. Það er aldrei frið. Gunnar hérna fer í eitthvað bull. Ætlaði að fara að redda sér í loftinu. Það var Ingimundur alla leið, klárar ekki. Þórsarar dæmtur þessi bolti. 10 stiga munur, 37-27. Þórsarar hafa náð svona fórskoti í tvígang Stjarnan. Alltaf komið tilbaka. Náða að minnka þetta niður í 3 stig í bæði skiptin. Július erfið skot þarna. Sóknarfrákast. Þá fer hann bara aftur og hittir ekki. Þennan bolta átt hann að setja niður. Ekki verið að hitta vel. Já. Opið þriggjastaskotan hjá Ingimundi en hann hittir ekki. Þetta er frábærlega gert hjá Dúa. Frábærlega gert. Miklir hæfileikar í þessum dreng. Og stólinn bolti Helgi hérna. Og Dúi nánast frá miðju. Ekki besta ákvörðun dagsins. Július hérna fær ekkert. Þá er það Ingimundur, hann ætlar allavega inn með gríðarlega fljótur. Og þetta klárar hann. Og það er leikhlé Þór. Menn biðja villur hérna báðum megin. Og Dúi reynir að kveikja í stúkunni hérna. Stjarnan búinn að minnka þetta niður í 6 stig. Þetta var komið í 14 stig hérna rétt á, en þetta er svo fljótt að breytast. 37-31. Dúi komið með 13 stig. 5 af 17 í skotum.
Það svona aðalega þristarnir sem hafa ekki verið að detta hjá honum. En búinn að sjá hann hérna klára drive-in frábærlega hérna. Ingimundur næstu með 8. Helgi líka búinn að vera fín hennan tíma sem hann búinn að vera inn á 6-8 frákvöst. En hann með 4 villur og verður að passa sig. Þeir mega ekki við því að missa hann út af aftur. Þeir misti þetta í 13 stig í hálfleik eftir að hann hafi þurft að setja úti síðustu mínúturnar í fyrri hálfleik með 3 villur. Það bara lykilatriði fyrir Stjörnuna að hann haldi sig inn á vellinum. Það var Eyþór. Stjarnan hérna. Hvað gerist þarna? Kolbeinn missir vald á hreyfingunni. Stígur út af. Það Stjarnan sem á boltann. Nú stemningin með Stjörnunni. Árni hérna, kemst hann alla leið, gerir það en það ekkert auðvelt að skjóta yfir Kolbeinn og Helgi með opið þrýst, hittir ekki. Og víðsferðið hérna. Július hérna eitthvað, þetta of mikið hnoð. Stjarnan á hennar bolta. Óöppinn hana, Dúi. Náði að komast inn fyrir Sindra hana. Og stelur boltanum hérna Júliusi. Og minkar þetta í 4 stig, takk fyrir. Þvílíkur gangur í þessu hjá Stjörnunni núna. Það var að Baldur fer á vinstri hendina. Nær ekki að klára. Árni með frákastið. Stjarnan getur minkað þetta í 1-2 stig núna. Ingimundur alla leið. Og Dúi þristinn. Stuttur. Og Þór á hann að bolta. Þriggjastaðaskotin ekki verið að detta mikið á Stjörnunni í dag. Þeir eru 2 af 20 í þriggja. Það er Dúi 1 af 9. En þegar þessi skot fara að detta, þá getur allt gerst. Og Baldur hérna með langt tveggjastaðaskot. Hann stuttur. Ingimundur með frákastið. Dúi hérna frábærlega búið til Helgi galopinn og þarna datta og minkar þetta í 1 stig. Það er nefnilega þegar þessi skot fara að detta þá gæti þetta orðið allt annar leikur. Það er ruðningur dæmdur á Smára. Öll stemning Stjörnumegin núna. Þeir geta í fyrsta skipti síðan þeir voru 3-2 yfir náð forystu í þessu leik. Dúi aftur að búa til fyrir Helga. Hvað gerir hann? Þessi er á stuttur. Eyþór með frákastið 3-2. Sindri gerir þetta yfirvegað. Eyþór fann hann hana á hárréttum tímapunkti. Dúi alla leið. Og villa dæmt á Helga, þetta er 5. villan. Þetta er skelfilegt fyrir Stjörnuna að missa Helga út með 5 villur í lok 3. leikluta. Þetta var
ég hugsaði það eina sem mátti ekki gerast hjá Stjörnunni. Hann fengi einhverja ódýra villu hérna. Það var að Kolbeinn hérna, það er smá bras á þeim hérna. Aftur er Dúi að stela boltanum. Finnur Ingimund sem klárar. Dúi búinn að vera virkilega klókur hérna í vörninni. Það var Júlíus. Hann ætlar að taka á skari núna, gerir það. Hann var ekki á því að hleypa Stjörnunni yfir hérna. Ingi hættur skrefi á hárrétt. Við erum í svaka leik hérna. Kannski leiti ekki út fyrir það lengi vel í máan. Þetta er orðinn alvöru leikur. Nákvæmlega eins og við viljum hafa þetta. Stemning báðum megin á pöllunum. Júlíus aftur. Það er brotið á honum. Júlíus á leiðinu á vítalínuna, hann klikkaði á báðum áðan. Var þar á undan búinn að setja öll 3. Setur alla hana fyrra núna. Og setna líka. Kemur Þórsurum aftur yfir 5 stig. Dúi reynir hérna langt skot í enda leikhlutans. Frábær leikluti hjá Stjörnunni. Voru 13 undir í hálfleik. Voru síðan komnir 14 undir, náðu að minnka þetta í 1. En Þórsarar náðu að svara aðeins hérna í lok leiklutans. Leiða hérna með 5 stigum. Það er Sindri Már sem er ennþá þeirra stigahæstur með 13 stig, 4 fráköst, 2 varinn skot. Síðan er það Júlíus Orri Ágústsson, sonur þjálfarans, sem er með 9 stig, 6 stóðsningar. Hefur ekki verið að hitta vel, 3 af 14 í skotum. Svo er það Gunnar og Baldur með sikkur 7 stigin. Baldur með 8 fráköst líka. Kolbeinn 5 stig, 7 fráköst, 2 varinn, 3 stóðsningar. Hann er að láta til sín taka öllum þáttum leiksins. Meira þess að koma með 3 tapaða svona til þess að dreifa, eða bara taka þátt í sem flestum tölfræði þáttum hérna. Smári Freyr og Eyþór Ernir búin að koma inn á bekknum hjá Þór. Eyþór með 3 fráköst, 3 stóðsningar, ekkert stig. Smári búin að spila 5 mínútur með 1 frákast, 1 stólinn, 1 tapaðan, 2 villur. Hinum megin hjá Stjörnunni er það Dúi með 15 stig, 4 frákast, 3 stóðsningar, 2 stólla hérna í lóktilega, 6 af 21 í skotum. Ingimundur með 12 stig, hann er búinn að vera hitta vel, 6 af 12 í skotum, 6 fráköst. Helgi síðan 9 stig, 8 fráköst. En hann er farin út af með 5 villur. Ingimundur, það er varið frá honum hérna í fyrstu sókn, 4. leikluta, og Júlíus alla leið hittir ekki. Svona þessi 2 helstu skorarar í sikkurum liðunum, Júlíus og Dúi, ekki verið að hitta vel, enda andstæðingarnir að leggja mikla áherslu á að þeir séu dekkaðir virkilega vel og fá lítið svæði til þess að aðnafna sig. Þarna var Bjarki með opið þriggjastaða skot, hittir ekki. Stjarnan 3 af 23 í þriggja. Nei, þeir myndu ná að tengja 2-3 þrippa hérna. Það geti heldur betur breytt leiknum. Kolbeinn hittir ekki, Bjarki með frákastið.
7:10 eftir. Þetta er allt galopið. Dúi alla leið, hittir ekki, tekur sóknarfrákastið. Og Ingimundur að millifærinu, búinn að vera hitta vel að millifærinu, hittir ekki. Fekk hann 2 ágætis skot, hitt úr hvorugu og villa á Árna. Stjarnan búinn að vera öflug í sóknarfrákustum í þessum leik og Baldur hérna eftir sendingur Júlísi allt og stuttur. Árni og villa á Baldur. Stjarnan í sókn. Tapaði bolti. Ingimundur ætlaði að reyna að finna Dúa hérna í bakdóri. Ára Júlíus. Þetta gerir hann vel. Kemur Þór 7 stigum yfir. Dúi hérna að búa til en þetta var frábærlega varið skot. Hugsanlega villa með líkamann. Það er dæmt, hann hefði slegið í hendina á honum. Þannig að Árni er á vítalínunni. Hann fekk 2 fyrir leiknum, klikka á báðum. Árni með 2 stig, 11 fráköst, 1 varið skot. Hefur verið að hitta illa með bæði í vítum og öðrum skotum. Og Júlíus, og þetta er frábærlega varið að Árna hana. Virkilega hrifinn af þessu dreng. Dúi hérna, frábær sending. Þetta verður Árna að klára. Klárar í seinna skipti en þá var búið að dæma sóknarvill á hann. Þannig að engin karfa. Júlíus í langt ríkjastlega skot. Kolbeinn mættur í sóknarfrákasti, Baldur með sóknarfrákastuna og villa. Þannig að Þórsarar er að ná tökum á þessum leik aftur. Baldur getur komið hérna 9 stigum yfir. Hann er 2 af 2 í afvítalínunni. Þórsarar 11 af 13. Hann er öryggið uppmálað. Þetta er bæði 47-38. Þóri vil. Ekki vill þetta niður hjá Dúa. Sindri alveg í andlitinu á honum. Og Baldur fær hann á vinstri hendina, stóðsendingur á Júlíusi og Þórsarar. Þeir eru heldur betur búin að ná tökum á þessu leik aftur. Konir 11 stigum yfir, 49-38. Júlíus að fá sína 7. stóðsendingu, 13 stig, 7 stóðsendingar, 5 fráköst. Góðar alhliða tölur hjá honum. Baldur þá komið með 10 stig, 9 fráköst, þannig að hann er líklegur í 2x2. (5:04) eftir að þessum leik. Það er ennþá tími fyrir Stjörnuna
að koma tilbaka. Þeir eru búin að koma tilbaka þrisvar. Og virkilega flott hvernig þeir koma tilbaka í þriðja leikluta. 14 undir, minnka utan í 1. Þannig að þeir geta þetta, þeir eru búin að gera þetta áður og geta klárlega gert það eina ferðina enn. Og áfram heldur þetta. Ingimundur kemur hérna upp með boltan, setja væntanlega skotkerfi hérna fyrir Dúa. Hann kemur hérna að hindrunum, tekur körlið. Logi hérna með langt tveggjastaða skot. Þósarar með frákastið, Kolbeinn. Hann róar þetta, skynsamur. Július, hann er að taka á skari núna. Kolbeinn vinsamlega beðinn að láta boltan vera þegar hann fer í gegnum netið. (51-38), munurinn aftur kominn í 13 stig. Dúi alla leið. Þósarar ná ekki valdi á frákastinu þarna. Stjarnan á innkastið. Skemmtilega hreyfingar hann á Dúa, finnur Átna hérna, galopið þriggjastaða skot. Baldur með frákastið og hann er þá væntanlega kominn í 2x2, 11 stig, 10 frákast. Og Sindri hérna og Kolbeinn mættir í sóknarfrákastið. Kemur Þór 15 stig með, þetta er mesti munurinn í leiknum. Og Dúi hérna með eitt lengst utan af velli. Ingimundur ekki vill ætla niður. Hann fær 2 skot. Setur fyrra skoti niður. Og hann kom með 13 stig. 14. hérna. Það er Július. Hann er búinn að vera að skora eða búa til núna. Finnur Kolbeinn undir. Er svo mættur í vörðin. Ingimundur alveg gríðarlega fljótur. Náði ekki að nýta þetta. Það er Gunnar. Og Sindri, hann er ekkert að hika við þetta. Gaman að sjá Sindra hérna í dag. Leikmann sem er allt og hikandi. Oft á tíðum. Í dag er hann bara búinn að láta vaða. Og Július, hann heldur áfram bara. Honum líður vel hérna á lokakaflunum. Var að hitta illa lengi vel, en sá er búinn að vera flottur hérna í 4. leikluta. Gæti hugsanlega að ná 3-faldri tvennu hérna með þessu áframhaldi. 3:04 eftir. Munurinn kominn í 17 stig, 57-40. Og Dúi á leiðin á vítalínuna. Setur fyrra niður. Þetta er farið að vera erfitt fyrir Stjörnuna núna. Lítið eftir. Minnkar þetta í 15.
Nú þarf allt að ganga upp hjá Stjörnunni ef að ætla að koma tilbaka eina ferðina, en sjáu þessa stoðsendingu hérna yfir allan völlinn. Baldur beint á vinstri hendina. Þar klárar hann í 11 af hverjum 10 skiptum. Það er bara þannig, hann klárar alltaf og rúmlega. Langt tveggjastaðskot hjá Baldri. Ingimundur hittir ekki. Baldur heldur áfram að rífa þessi fráköst niður. Þeir missa boltan hérna, stig út af. Ingimundur hérna að millifærinu, fekk ekki villuna þarna. Júlíus, hann heldur áfram. Hann er komið 19 stig, 9 stoðsendingar, 7 fráköst. 8 fráköst segi ég. Hann er ískyggilega nálægt þrefaldri tvennu og hann vantar 1 stoðsendingu og 2 fráköst til að spila hérna magnaðarleik. Finnur Bald, hann er ennþá að finna Bald. Nú fór hann á hægri. Þósarar eiga þennan bolta. Þá tekur Ágúst, þjálfari Þórs, byrjunarlið út af. Það fá allir að koma inn á hérna. Nú eru þeir mættir sem hafa ekkert komið inn á að spila hérna síðustu 1,5 mínútuna. Og Kjartan gerir það sama hinum megin. Úrslitin eru ráðin 61-42, 19 stiga munur. Það er Arnar Þósari sem að tekur innkastið. Stilla henni upp í línu. Það er Róbert hérna undir. Hann nær honum aftur. Já. Strax byrjaði að safna fráköstum. Róbert aftur, óöppinn hann að Þósarar eiga þennan. 1-0 eftir. Það er stolinn bolti. Villa dæmt á Smára. Sló hann í hendina á honum. Það er Unnsteinn sem er á leiðin á vítalínuna. Já, setur fyrra niður. Ekki vildi setna niður. Einhvern veginn á það að hristast upp úr. Ára Smári Jóns fyrir Þósarana. Kristófer hugsaði þristinn hana. Það er Einar Húmi sem að ákvað að kissa spjaldið honni hérna.
Fyrst að Kristófur vildi ekki taka það, þá ákvað Einar að taka þetta bara. Ég er nú nokkuð viss að pappans Kristófers hefði nú ekki hugsað sér tvisvar Kristinn Friðriksson. En Unnsteinn, hann er að láta til sín taka hérna í lokin. Komið 4 stig hérna á nánast 1 mínútu. Og Róbert aðeins og stuttur. Hvað ætlar Unnsteinn að gera núna? Hann fyrir bara í þristinn. Er hann að fara að bæta við þetta? Nei. Það er náttúrulega verið svakalegt að hann setti einhver 7 stig hérna á 1 mínútu. Það eru Þórsarar hérna sem að fá síðustu sóknina, 6-5. Þeir ætla bara að spila þetta út. Það er Þór Akureyri sem er Íslandsmeistari í 9. flokki karla. Þeir eru að taka þetta tvöfalt í vetur, Íslands og bikarmeistarar. Eiga þetta svo sannarlega skilið. Gríðarlega duglegir strákar sem að æfa mikið. Virkilega agaðir. Eru með metnað, eru með sjálfsaga. Allt sem þarf til þess að ná langt í þessu. Flottu vetur hjá Stjörnunni líka. Fór í úrslit bæði bikar og Íslandsmóti. Réðu bara ekki við Þórsliðið í vetur sem að er búið að spila gríðarlega vel. Þórstrákarnir hérna klappa fyrir foreldrum og öðrum stuðningsmönnum sem gerðu þessi ferð hérna í Seljaskólann. Frábært lið. Og Ágúst Herbert Guðmundsson búinn að búa til, eins og sagði, bara frábært lið. Er búinn að ala á vel upp síðan minni boltanum. Stöðum Stjörnur og Þór Akureyri fyrir góðan leik. Gefum bolta. Nú Hannes Sigurður Jónsson, formaður KTÍ, ásamt Steinar Knóð, aðfenda Sigurði Stjörnunar, Sigurður Vetarjörn. Þá ætlar Hannes formaður að afhenda verðlaunapeninga hérna. Hann hefur gert það einu sinni eða tvisvar áður held ég. Skrítið samt að sjá ekki Guðbjörgu hérna með honum. Ég held að færi ekkert út úr húsi án þess að vera saman. Hann er með flottan aðstofamann hana. Stjörnumenn fá hérna silfrið. Eins og ég sagði, flottur vetur hjá þeim. Þeir eru búin að vera að missa menn í fótbolta og annað. En hafa haldið sjó og verið í bullandi toppbaráttu. Berjast þessa titla þrátt fyrir það. Kjartan Atli kveður við þessa drengi eftir þennan leik. Þannig að þeir verða með nýjan þjálfara á næsta ári. Ég er nokkuð viss það að Kjartan verði minnan handar. Hann sé nú ekki aðstoðarþjálfari í U15 með Viðari Hafsteinsinni og verður þá að þjálfa
áfram 3 úr stjórninni og 5 úr þessu Þórsliði. Það eru 8 leikmenn hérna af 12 sem skipa 12 manna hópinn í U15. Hannes er bara búinn að skipta, það er bara nýr aðstofamaður bara. Það sjáum við Þórsstrákana hvernig á fætur öðrum. Og síðan þjálfarinn Ágúst Herbjörg Guðmundsson. Gengur undir nafninu Kóngurinn á Norðurlandinu. Og ber það nafn með rentu. Þá mögum við veita viðurkenningu fyrir manni leiksins. Sá drengur var með 19 stig, 8 fráköst Þá er það maður leiksins. Hann gefur hrópinn og heitir Júlíus Orri Ágústsson. Það er doktorinn sjálfur, Júlíus Orri Ágústsson. Og eins og þið kannski heyrðuð hjá kynninum 19 stig, 8 fráköst, 9 stoðsendingar. Var ansi nála þrefaldri tvennu þarna. Þá trítlar Hannes hérna með bikarinn. Þá mun Hannes Sigurbjörn Jónsson veita Íslandsmeistarinn var 2016 bikarinn. Það eru fyrirliðarnir 2016 í 9. flokki Júlíus og Baldur. Þeir rífa hann á loft. Þeir eru orðnir nokkru sjóaðir í þessu. Gera þetta með tilþrifum. Man sér tárin streyma hérna úr stúkunni á nokkrum mömmum. Sem er að reipnum stolti af drengjónum sínum. Átaka er sigurhringinn. Eina sem vantar til að gera þessa sigurstund fullkomna er að hafa Óla Bello hérna á vaktinni, en hann er víst hættur að vinna hérna í húsinu, skilst mér. Flotti strákar. Við ætlum að fara að segja þetta gott í bili. Við mætum síðan með 9. flokk kvenna hérna rétt fyrir 12. Þannig að haldið áfram að stilla á YouTube-rás KKÍ. Það er þvílík veisla hérna í allan dag, fullt af 4 leikir og þið eruð að sjá marga af allra efnilegustu leikmönnum sem við eigum í dag hérna. Sjá framtíðina, hverjir eru að fara að skipa Dominos-deildina eftir nokkur ár, hverjir eru að fara að skipa A-landslið eftir nokkur ár. Kall og kvenna, hann haldið áfram að fylgjast með, en við komum, eins og ég segi, aftur rétt fyrir 12 með 9. flokk kvenna, þar sem að Grindavík og Keflavík keppa.
skiptum myndaðil uppi og sem bara byrja að tala við hann áður en ég gefi þér merki, áður en bara gera nokkuð soundtest. Hljóðið eru ekkert að virka. Þannig að þetta var alveg gagnslaust þetta viðtal, það heyrðist ekki neitt. Sláðu á mækinn eða eitthvað, lenda á hann. Hérna eru komið Ágúst þjálfara Þórsara til hamingju innilega með sigurinn, tvöfaldur meistari í ár. Takk fyrir það, já. Þetta var ánægilegt. Við höfum stemt að þessu í allan vetur og fórum taplausir í gegnum tímabilið. Það var ánægilegt. Já, þið fóru taplausir í gegnum tímabilið, gegnum alla turningar. Þið hérna skellið stjörnumönnum hérna bæði í úrslitum í Bikars og úrslit Íslandsmótsins. Þessi leikur, þið voru með tökl og haldir á allan tíman en svona þeir nörtu hellan á okkur. Já, ekki spurning. Stjarnan er með mjög gott lið og þeir nörtuðu í þetta eins og þú segir en við vorum bara einhvern veginn alltaf staðráðnir í því að halda áfram sama hvað gengi á. Og ef við gerðum það, þá vorum við klárir á því við myndum hafa þetta. Já, þetta lið ykkar, þetta er svona allir fyrir einn fyrir alla lið. Já, algjörlega. Liðsheild. Liðsheild, það er bara draumorðið í korfknattleik. Ég bara þakka kærlega fyrir og til hamingju með árangunum. Takk fyrir það. Kærlega.
Dömur og herrar, við erum velkomin í Headset-turnir Seljaskóla, þar sem fram fer úrslitaleikur 9. flokk kvenna. Ég ætla að byrja því að kynna liðið við að byrja því að kynna lið Keflavíkur. Númer 4, Sara Lind Kristjánsdóttir. Númer 5, Eva María Davíðsdóttir. Númer 6, Edda Karlsdóttir. Númer 7, Hjördís Lilja Tröstadóttir. Númer 8, Jenny Elisabeth Ingvarsdóttir. Númer 9, Margrét Anna Ágústsdóttir. Númer 10, Eygló Nanna Antonsdóttir. Númer 11, Anna Ingur Svartsdóttir. Númer 12, Sigurbjörg Eiríksdóttir. Númer 13, Sunna Líf Bergþórsdóttir. Númer 14, Sara Lind Reynisdóttir. Númer 15, Erna Dís Friðriksdóttir. Og númer 16, Bergey Gunnarsdóttir. Dömur og herrar, lið Grindavíkur. Númer 4, Una Rós Unnarsdóttir. Númer 6, Helga Björg Frímannsdóttir. Númer 7, Arna Sif Emilsdóttir. Númer 8, Thea Ólafía Lútsís. Númer 9, Andra Björg Gunnarsdóttir. Númer 10, Unnur Guðrún Þórarinsdóttir. Númer 13, Vigdís María Þórarinsdóttir. Númer 14, Anita Sif Kristjánsdóttir. Númer 15, Ólöf Rún Óladóttir. Og númer 18, Elisabeth María Magnúsdóttir. Dómarleiksins í dag er Alfred Hrafnsson og Jón Páll Jónsson. Dömur og herrar, rísum úr sætum fyrir íslenska þjóðsönginn.
Já, komið sæl aftur. Þá er farið að styttast í leik Grindavíkur og Keflavíkur í 9. flokki kvenna. Veislan heldur áfram hérna í hersellinum í Breiðholti. Fengum hörkuleik áðan þegar Þór Akureyri tryggði sér Íslandsmeistaratitilinn í 9. flokki karla. Nú eru það stelpurnar. Það sem að ríkjandi Íslandsmeistarar Grindavíkur taka á móti nágrunni sínum Keflavík. Grindavík tók bikarinn í vetur, unnu Njarðvík í úrslitaleik, en Keflavík gerði sér lítið fyrir í gær og vann Njarðvík og eru hérna mættar í úrslitaleikinn. Þetta verður áhugaverður leikur. Tvær úr hvoru liði sem að komust í U15. Og það eru þeir Aðalsteinn og Jón Páll sem ætla að dæma leikinn. Væntanlega með hjálp þeirra Jóhanns Árna og Jóns Guðmundssonar á hliðarlínunni. Það er Grindavík sem að fær fyrstu sóknina og það er Ólöf sem að tekur fyrsta skotið. Það er nú vissar að tekka hana. Raðaði þristum í bikarúrslitaleiknum. Það er Keflavíkur stelpur hérna 3 sekúndur eftir, taka hérna neyðarskot. Það fer ekki ofan í hjá Söru Lind. Það er að Ólöf, nú er hún komin inn í teig. Klárar þetta vel. Svona brjóta ísinn hérna fyrir Grindavíkur liðið. Ekki gegn þetta. Og galopin hérna undir. Ólöf finnur hérna Vigdísi. 4-0 fyrir Grindavík hérna strax í byrjun. Það eru klárar í verkefnið. Langt tveggjastigaskot þarna Ólöf með frákastið og keiraði fram. Keflavíkur stendur svolítið seinar aftur. Og brotið á Vigdísi. Hún fer á vítalínuna. Og Jón Guðmundsson, hann tekur leikhlé. Það er leikhlé hérna eftir 1 mínútu og 31 sekúndu. Jón Guðmundsson hérna messar hressilega yfir sínum stelpum. Þessi sömu félög mættust í 8. flokki kvenna síðustu helgi í úrslitaleik þar sem að Grindavík hafði betur sigraði með 2 stigum. Þannig að þessi félög framilega í kvennakörfunni í yngreflokkum. Gaman að sjá hvernig Keflavíkur stelpur kom út í þessu leikli. Ef það hafi ekki verið vaknaðar þá er það klárlega vaknaðar eftir þennan pistil. Bara netja á Vigdísi af vítalínunni. Setur bæði niður.
6-0, Grindavík vil. Og það er Keflavík að fara að brjóta ísinn. Það er villa dæmt á Vigdísi. Þetta þarna keyrði á körfuna. Næstu að tapa honum þarna en hann skilaði sér til Sunnu Lífar sem að setti þetta skot niður. Það var Arna hérna á blokkinni. Ólöf hittir ekki, nær frákastinu. Það þarf samt að skjóta. Það gerir Ólöf, hittir ekki. Þarna hendaði hann bara út af. Það var Elisabeth þarna sem var hann í sóknarfrákastunum. Ekki gekk þetta hjá Önnu. Ára Ólöf inn á Elisabetu og þetta klárar hún. Það var Anna með þriggjastafaskot og það er spjald í honni. Það telur alveg jafn mikið. Elisabeth og Vigdís, hún er að byrja hana leik vel. Steig og línuna hana, þannig að þetta voru 2, hún er komið 6 stig. Villa og Örnu hana. Sigurbjörg leiðin á vita línuna. Átti stórleik í undanúrslitum í gær. Stelpa sem er úr Grindavík ef ég man það rétt. Spila með Keflavík, hefur gert undanfarin ár. Klikkar hérna seinna en Unna mætti Sara Lind mætti í sóknarfrákastið. Það missað hennan út af. Elisabeth aftur, ekki gegn hann núna. Sigurbjörg með frákasti, hún á eftir að taka fullt af frákastum. Óheppin hana. Sunnalíf setti að millufærin á hann. Arna þarna, hún mætti vera ákvæmnari. Finnur hann að Elisabetu, broti á henni. Arna á það til að hika svolítið, í staðinn fyrir að láta vaða þegar hún er komin í góða stöðu til þess að skjóta.
Villa dæmt á Elisabeth í baráttunum frákastið. Það var Edda sem náði frákastunni þarna og hún kemur hérna upp með boltan. Fær hérna hindrun upp í skotið. Það er beint niður. Ekki gekk þetta hjá Grindavíkurstelpum. Hugsunin góð. Vantaði hæslumuninn að sendingin næði þarna alla leið. Það var að Sigurbjörg. Hún tapar boltanum hérna, það er brunnu upp. Hún fer bara alla leið, nær ekki að klára þetta. Og Villa dæmt. Jóhann Árni hann eitthvað að diskutera. Andra Björk náði ekki að klára þetta. 10-8 fyrir Grindavík. Stillir Edda upp, fer aftur í skoti hérna bara, var ekki alveg í sama góða jafnvæginu á hann. Og svona skrítinn taktur í þessu skoti hjá henni. Grindavík fer mikið í gegnum Elisabethi hérna. Hörkuvörn hérna hjá Keflavík. Það spilaði hörkuvörn á móti Njarðvík í gær. Og hérna bak Sigurbjörn ná ekki að koma boltanum á hana. Villa hérna. Aðalsteinn biður Jóhann aðeins að róa sig niður. Staðan 4-3 í Villum. Það var Ólöf hérna, fyrir á stað, Andra, það er Villa. Sara Lind að fá sína aðra Villu. Þá er 3 manna skipting hérna hjá Keflavík. Og Vigdís, og hún er með þrist! Hún er ekki búin að klikka úr skoti það sem afleiðis, komið 9 stig. Búin að vera frábær hérna í fyrsta leikluta. Og Edda, hvað gerir hún? Er ekki að klára þetta. Sigurbjörg hérna upp. Og hún klárar þetta. Það er stólinn bolti, frábær vörn. Edda alla leið, fer á vinstri hendina og klárar. Frábærlega gert hjá henni. Það er að leggja sig þvílíkt fram í vörninni þessar Keflavíkurstelpur. Vel trillaðar þar. Og Ólöf og Karfa góð. Vítaauki. Ekki vildi víti niður. 15-12. Grindavík vil
Þetta er virkilega vel gert hjá Hjördísi. Það dræfa hann bara endalínuna, engin hjálp, laðan. Og Elisabeth hérna með neyðarskot leið og fyrsti leikluti rennur út. Það er Grindavík sem að leiðir með einu stigi 15-14 og það er ekki, ég verður ekki annað sagt en að Vigdís María eigi nú stóran þátt í því, komið 9 stig af þessum 15, búin að vera algjörlega frábær. Hún hittur öllum 3 skotunum sínum, klára víti sín. Síðan er það Óli Rún sem er með 4 stig og Elisabeth með 2. Keflavík ágætis dreifing þar. Það er Edda með 4. Sigurborg 3. Komið 4 frákost líka. Sunnarlíf 2. Og Hjördís Lilja sem við sáum skora núna hérna síðast með huggulegu beislandræfi. Komið með 2 stig. Og þá fer annar leikluti á stað. Það er Keflavík sem að byrja með boltan. Það er flott vörðinni á Grindavík. Það er að halda manninu fyrir fram að sig hérna núna. Nú verða þær að fara að skjóta 2 sekúndur. 1. Já, hérna maður. Hjördís Lilja með eitt risa þripa hérna. Varð að skjóta, hafði ekkert val. Það var 1 sekúnda eftir á skokklukkunni. Kemur Keflavík hérna 2 stigum yfir, 17-15. Það var að Edda hérna. Ekki gegn þessu sending. Grindavík og stelpur enda bara boltanum út af. Keflavík á þetta innkast. Það var Sigurbjörg hérna og Edda. Og villa dæmt. Það er Andra sem fær þessa villu. Og hún er þá komið 2. Eina í Grindavík-liðinu sem kom 2 villur.
Já, alla leið bara, það ekkert annað. Þetta gerði Eva María virkilega vel. Og það tapaði bolti hjá Grindavík. Og Jóhann Árni, hann að biðja leikli og hann líst nú ekki á blikuna. Mikil stemning hérna í Keflavíkurliðinu. Margar í Keflavík búin að láta til sín taka hérna. Það eru 6. Búin að skora. Það eru búin að fá 8 stig af bekknum. Hjördís með 5 stig af bekknum og búin að koma virkilega sterk þar inn. Stigaðist hjá Grindavík ennþá Vigdís með 9, Ólöf 4, Elísabet 2, aðrar ekki komnar á blað ennþá. Þær eru búin að tapa boltanum 7 sinnum móti 4 hjá Keflavík. Allt og margir tapaði boltir á Grindavík. Þetta er ólíkt þeim. Þetta er rétt að byrja. Keflavík búið að gera 5 fyrstu stigin í öðru leikluta. Og mikill kraftur í þeim hérna eins og var í leiknum í gær í undanúrslitunum. Edda í þriggjastaðaskot, ekki niður. Það er uppkast. Það er Grindavík sem á þennan bolta. Það er taka hérna maður og mann allan völl. Og stela boltanum eða hvað. Og villadæmt. Villadæmt á Eddu. Þannig að Grindavík á boltan. Það eru Ólöf. Sigurbjörg með hörku vörn á hana hérna. Elísabet gengur ekki. Ólöf með sóknarfrákasti. 5 sekúndur eftir að skokklukka. Hann fór ekki í hringinn. Og Ólöf í þriggja. Það fer ekki niður. Bæði lið hérna vel studd. Mikil stemning hérna í stúkunni. Og Edda hérna með tapaðan bolta. Ára Vigdís. Það eru bara í sínu þríhyrningi hérna. Það er Ólöf þryggjast að hlaut að fara að koma að því að hún fær að splæsi eitt þrippa hérna. Mikil skytta. Minkar þetta í 1 stig, 18-19. Og það er henda boltanum út af. Þá kemur Anna inn fyrir Eddu. Það er villa, já. Þetta er aðeins önnur liðsvillan. Það er að taka hérna maður og mann allan völl.
og villa dæmdi við bak. Það Andra Björk sem að fær þessa villu. Hún þá komið 3 villur. Hún ætlar að passa sig og hún ætlar að spila eitthvað mikið meiri í þessu leik. Sjáðu Hjördísi. Ekki gert þetta. Fínt skot hjá henni, fínt skot hjá henni. Ólöf hérna allar leið gerir það. Fær villuna. Hún getur komið Grindavík aftur yfir með að setja bæði vítin. Hann segir að það volði lítið. Ég held að myndi alveg. Hún var að deyja sem við fengum. Ekki vildi fyrra niður. Þá getur hún að jafna. Gerir það. 19-19. 4:23 eftir að fyrri hálfleik. Ekki vildi þetta niður hjá Evu Maríu. Keflavík á hennar bolta. Það eru duglegir að yfirtekka og djöflast í anstæðingunum. Það var lítinn frið og spilar á móti Keflavík. Það var að Hjördís hérna. Og aftur skot frá Evu. Ekki gekka en fínt skot engu að síður. Það flott spil hérna hjá Grindavík, virkilega vel gert. Það var Ólöf sem að raka endahnútinn á þetta, hann að gert boltinn á milli manna. Allar óeigingjarnar hann spiluðu upp á hver var í besta færinu. Þær eru komnar yfir aftur. Hjördís að fá sína aðra villu. Tuttugu 19 og Anna í þriggjastaðaskot, hittir ekki. Og kemur Ólöf. Þessi var aldrei líklegur. Djörf sending hérna upp völlinn. Og þær henda honum bara út af Grindavíkurstelpur. Það eru tapaði boltar hérna á Víxl. Fengum 3 tapaði hérna á einhverjum 8 sekúndum. Það var Anna, hún skúpar honum en ekki veit þetta niður. Hjördís hérna liggur í Ólöfu, hérna pressar á boltan, yfirdekkar hana. 4 sekúndur, nú þarf Arna að skjóta. Gerir það, hittir ekki. Og leið og skóklukka rennur út. Fá þær villu, brotið á Öndru. Þetta svekkelsi fyrir Keflavík. Búið að spila hörkuvörn í 23,5 sekúndur.
Hún setur annað víti niður en boltinn fer af leikmanni Keflavíkur út af, þannig að það halda boltanum. Og kemur Sunnarlíf aftur inn á. Það tappaði bolti, Anna hérna kemur upp, hún ætlar bara alla leið. Það er heppinn að hafa ekki skref þarna en misti boltan út af, þannig að það kom ekki sök. Það er press á boltan. Nú þurfa þær að fara að gera sér líklega allan að ógna, tíminn að renna út hérna. Það er Andra, hún nær skotinu, rétt náði áður en skotklukkan rann út. Sigurbjörg með varnarfrákastið. Það er stólinn bolti og Arna alla leið, nær ekki að klára. Fær síðan á sig villu. Þetta er held í örugglega þriðja liðsvilla á Grindavíkur þessum leikluta. Það eru 5 hinum megin. Þannig að Grindavíkur hefur eina villu til þess að nota áður en kemur skotréttur. Það er ósvöldið síðan að Keflavík skoraði. Þarna var nú farið utan í hérna en ekki dæmt. Arna hérna galopinn. Hún verður að ógna þessu. Fær hann aftur, já. Fær villu. Það er skipting. Arna á leiðin á vítalínuna. Það eru 4 leikmenn Keflavíkur, konur með 2 villur. Þetta fyrir niður. Það komaði með það 4 yfir og 5 yfir. 24-19. Það var 19-15 minnum með hann, hann hefði búinn að gera 9 stig í röð núna og eins og ég sagði á hann, langt síðan að Keflavík skoraði, þannig að þær þurfa að fara að finna netið. Heppnar að tapa ekki þessum bolta. Hafa ennþá 10 sekúndur. Þrjár, 2, nú er það að skjóta. Það er Anna sem tekur það að sér. Grindavík nær frákastinu. Keflavík fær hugsanlega eina sókn í viðbót. Elisabeth inn í teig, Arna, hún verður að ógna þessu. 4 sekúndur, Óli á póstinum. Þá hefur Keflavík 8 sekúndur, nú þarf að drífa sig. 5 og Sigurbjörg hérna galopið frammi og ítti baki á henni. Þannig að hún fær 2 skot. Það var alveg hægt að réttlæta óíþróttamannslega villu þarna. En hún fær 2 skot. Jón þjálfari Keflavíkur. Minnir að sína leikmenn á að brjóta ekki því að það eru 2 sekúndur eftir. Grindavík er í bónus.
Þannig að ef við ekki villu. Staðan 24, 20 Grindavík vil í hálfleik. Þær fara inn í hálfleikinn með 4 stiga fótskot. Og það er Ólafur Rún sem er núna orðinn stigahæst með 10 stig, 4 frákast, 4 stóðsendingar, 3 stólnir og Vigdís ennþá með sín 9 sem hún komið með mjög snemma. Þær eru búin að vera lang atkvæðamestar hjá Grindavík. Arna Sif með 2, Elisabeth 2 og Andra með 1. Hjá Keflavík er það Hjördís sem er stigahæst með 5. Edda kemur síðan með 4. Sigurbjörg með 3 og hún er komið með 6 fráköst líka. Hún spilar ekki leik á hans að taka allan 10 pluss fráköst. Hún og Edda með þessi 4 stig og svo er Anna með 3, Eva María 2 og Sunna Líf 2. Við ætlum að taka okkur smá hlé og meðan þjálfarar fara með liðin sín inn í klefa og fara eins yfir málin og við komum aftur þegar dómarinn flautar 1 mínútu.
Þá seinni hálfleikur að hefjast hjá okkur í 9. flokki kvenna. Grindavík Keflavík 24-20 fyrir Grindavík. Það var Keflavík sem átti fyrstu sókninni hérna, ekki vildi þetta skot niður hjá Önnu. Þannig að Grindavík getur bætt í muninn 60 stig. Mikil barátta inn í vörninni hjá Keflavík. En láta Grindavíkurlið hafa virkilega fyrir þessu. Og Ólöf hérna fær smá pláss í þristinn og það ekki að spurja því maður. Það ekki oft sem maður sér svona unga stelpur svona öflagar í þriggjastiga skotunum. Kemur þeim 7 stigum yfir. Skóklukka rennur út. Fanta vörn hérna hjá Grindavík-liðinu eins og alltaf. Tvö góð varnarlið að eigast við hérna. Tapaði bolti. Ólöf hótar þriggjastiga skotinu. Róar Edda þetta niður. Hún fer í þristinn núna. En fengu þarna 2 ágætis skot. Þá er það Vigdís mætt hérna fram og það er brotið á henni. Byrjaði fyrir hálfleikinn gríðarlega vel. Klikkar fyrra skotinu. Jón aðeins að fara yfir málinn með Aðalsteini þarna. Sigurbjörg með frákasti, klikka á báðum, Vigdís. Óvanalegt. Anna hérna, hún fer í þristinn úti. Keflavík var að hitta vel úr þriggjastiga skotunum í gær. Í undanúrslitunum. Villa dæmdinn yfir bak. Þá er Andra komin með 4 villur. Tekin hérna út af. Arna kemur inn. Hún með 2. Vigdís, hún fer í þriggjastiga skotið gegn Sigurbjörg með enn eitt frákastið. 8 reppar konni á henni, Villa hérna á Elísabetu. Sunnalíf er á leiðin á vítalínuna. Fyrra vítið er af. Seinna niður, þetta telur allt saman, þessi vítaskot, þau telja gríðarlega þegar þessi leikir eru gerðir upp í lokin. Ólöf hérna býr til hérna. Og Vigdís þetta leikur niður. Þá er hún komin með 11 stig. Þær eru saman með 24 stig af þessum 29 sem að Grindavíkurliðið er búið að skora.
Björk hérna fyrir upp, væri villu. Fyrra fyrir niður. Brostið þarna fallega upp í stúku. Þetta var búinn að setja þetta niður. Klikkar úr seinna. Sjöstæðmunur 29-22. Elisabeth hérna endar alveg galopinn. Held að Sigurbjörg hafi verið að snúa sig og það nú ekki góða fréttir fyrir Keflavíkurliðið. Það bara hræðilega fréttir fyrir Keflavík. Góða með 5 stig og 8 fráköst. Virðist hafa snúið sig þarna. Risa þristur frá Eddu. Þær þurftu þennan. Voru komnar 9 stigum undir. Hún að missa besta leikmannin sinn út af. Þá var þessi kærkomin. Elisabeth aftur. Hún að finna netið. Kemur þessu aftur í 8 stig. Og aftur, nei, þessi var stuttur. Þessi var stuttur hjá Söru. Það var skóklukkan og taflan. Allt dottið út hérna. Það væri fínt að hafa Óla Ragnarsson á vaktinni hérna. Það getur sér laginn.
Þá á búið að vera að koma klukkun í gang. Áfram heldur leikurinn, 33-25 Grindavík. Munaði nú ekki miklu hérna. Fínt skot. Það standar 8 sekúndur á Keflavíkurliðið. Það er ennþá eitthvað vesen með klukkuna hérna. Þannig að það er dómara leikli aftur. Við fáum væntanlega góða tónlist aftur og höldum áfram með leikinn eftir smá stund, vonandi.
Jæja, við skulum vona að sé hægt að fara að byrja leikinn aftur. Og vera 2 núna stopp út af leikklukkunni. Vonandi verður hún í lagi það sem eftir er leiks og eftir lifi deginum. Það sem eru 2 leikir síðan eftir. Já, þessi leikur er búinn. Staðan er allavega 33-25 fyrir Grindavík og þær eru hérna með boltann. Þá freistar Keflavík þess að minnka munninn og Eva hún ætlar bara alla leið. Það er ekki að klára. Þetta var vel gert hjá Vigdísi hvernig hún hreyfði sig án boltans. Það er bara að missa boltan út af. Það var Ólöf. Og það er Karfa góð og Villa, takk fyrir. Kemur ekki 10 stigum. Óli kom með 17 kvikindi. Hún fór rólega á stað. Er síðan heldur betur búin að láta til sín taka. Þetta er bætt 18. við hérna og komið Grindavík 11 yfir. Gerir það ekki. En á sóknarfrákastinu. Mjög dugleg þarna Helga Björk kemur inn á nær einu sóknarfrákasti og var að berjast um annað. Þá er það Hjördís sem kemur sér á vítalínuna hinum megin. Fyrrakeigar. Það setna líka. Arna með frákastið. Æ, ekki gegn þessi sending. Þetta gerði þetta vel. Skrúaði hann annars spjaldi ofan í. Þá er það Una hérna með þriggjastaðaskot. Hún er mætt aftur, hún Helga Björk í frákastið. Það er virkilega dugleg hérna þennan stutta tíma sem hún er inn á. Það eru allar villur það sem eftir er leikluta 2 skot. Þannig að Helga fer hérna verðskuldað á vítalínuna. Hún koma sterk inn á bekknum, Helga. Náði ekki að setja víti niður. Keflavík minnka þetta. Það er villa hana. Þá er Jenny Elisabeth á leiðin á vítalínuna.
skotir eftir báðum megin. Þetta er ekki bakkur. Allan stendur á töflunni þessi 5 vindur báðum megin en það er víst ekki. Lítið búið að vera marka töfluna hérna. Eva hérna, þetta endaði sem sending. Það er Jenny sem að skora þarna, búinn að minnka þetta í 6 stig aftur. Óli hótar þriggja, fer bara alla leið og klárar þannig. Hún fer ekki hratt yfir en hún tekur öll réttu skrefin. Villadæm. Vonandi að Hjördís hafi ekki meitt sig þarna. Aðeins að jafna sig áður hún tekur vítinn. Ekki vilja víti niður. Bæði lið búinn að klippa núna 2 í röð. Þá er Óli aðeins og seinna skjóta hann. Þannig að eftir 3 leikluta staðan 37-29. Grindavík þær leiða hérna áfram. Þá fer 4. leikluta hefjast. Ólöf Rún ennþá með 17 stig. 6 frákur, 6 stóðstingar, 3 stólnir, 4 tapaðir. Þannig ef að Grindavík vinnur þennan leik þá er hún ansi líkleg hérna fyrir mann leiksins allan eins og það getur nú breyst. Getur einhverja fleiri. Það er að láta virkilega til sín taka. Hinum meginn hjá Keflavík er það Edda sem er stighæst með 9 stig. Og með 5 frákur, 4 stóðstingar. Þannig að öll meiri dreifing á þessu, Keflavíkur meginn. Hörkulvörd hérna. Þá er það Elisabeth, nei.
Anna upp. Munna ekki miklu þarna. Þetta skref. Að fara að taka 2 skref í layup, ekki í þessum aðstæðum. Á duttum og einhverja perur hérna út. Minnkaði birtan. Það er komið aftur. Keflavíkur stelpur áfram með smjörið. Það er ekkert hægt, það er nóg eftir, þetta er ekki nema 8 stig. Eva hérna hikkar að taka þriggjastaðskotið, finnur Hjördís hérna hinum megin. Það er einn á Villa, hárétt. Hún fer á vítalínuna. Vítalínan hefur svo sem ekki verið vinur Keflavíkurliðsins í þessum leik. Hann heitir 4 vítum af 12, 33%. Þessi ristastjöfnur búin að vera ekki mikið betri hjá Grindavík. Þeir eru 6 af 17 á vítalínunni. Hún klikkur upp á að við ná sóknarfrákastinu. Ekki veit þetta niður hjá þeim. Það vantar hæslumuninn. Fínt skrín hann af Elisabeth en náði ekki að koma boltanum á hana eftir hindrunna þegar hún rúllaði. Þetta er flott hreyfing! Velkomin í Evrópuboltann. Hjördís alveg með þetta. Minnkar þetta í 6 stig, 37-31. Og stúkan tekur við sér. Elisabeth kastar þessu upp en hittir ekki. Karfa hérna myndi hleypa miklu lífi í þennan leik. Það er flex-skrínið og Hjördís ekki niður. Og Grindavík á boltann. Þá kemur Andra aftur inn á. Andra Björk var komið með 4 villur fyrir þónokkuð síðan. Hún að sitta úti núna. Hún er komin aftur, Una sest á bekkinn. Ekki gekk þetta hjá Eddu, heiðarleg tilraun samt. Fimm 24 eftir. Getur verið að fá naglbít hérna. Já, galoppi skot. Ekki vill þetta niður hjá Unni. Það er sókn, Vigdís klárar þetta vel. Kemur þessu aftur í 8 stiga mun. Þetta er flott hreyfing. Sigurbjörg þarna með skemmtilega hreyfingu. Unnur hérna. Elisabeth heppin að hafa ekki skref hana. Þetta las Jenny allan daginn. Keflavík á annan bolta.
Og Jóhann Árni skiptir Grindavíkur megin. Var Vigdís smá hvíld. Það verður örugglega ekki löng hvíld hjá henni. Fáum við aðra hreyfingu hérna, já. Sigurbjörn með 2 flottar hreyfingur inn í röð, minnkar þetta í 4 stig. Komið 9 stig og 10 fráköst. Og Keflavíkur bolti. Mikilvæg sókn hérna hjá Keflavíkurliðinu. Karfa hérna gæti sett svakalega pressu á Grindavík. Sjáiði Hjördísi hérna maður. Þetta orðinn svakalegur leikur. Rúllar upp úr í Ólöfu. Sigurbjörn enn eitt frákastið. Villa dæmt. Og spennustigið í stúkunni orðið virkilega hátt. Leikmennir inn á vellinum allavega töluvert yfirvegari heldur en margir hérna í stúkunni. Það aftur sama á áðan. Þarna var Elisabeth á tánum í vörninni. Keflavíkurlið gæti bara hugsanlega komist yfir hérna. Annarkvæmt með end one eða 3 stiga kurvu. Þær komast í fínt færi og eru búnar að jafna takk fyrir. Jóhann Árni er búinn að biðja leikhlé næst. Og það er stolinn bolti. Hjördís alla leið. Og kemur Keflavík yfir gott fólk. Þetta er svo fljótt að breytast í körfuboltanum maður. Það var 10 stiga munur hérna rétt á hann. Hann er farinn. Og gott betur en það. Keflavík 2 yfir. Þá er þetta að byrja aftur. Mikil stemning hérna í hellinum núna. Svaðalegur leikur. Keflavík á þvílíku spretti hérna. Voru 10 undir fyrir örfáum mínútum. Keflavík er komið 2 yfir núna.
Þá er það Grindavík hérna. Vigdís kominn aftur inn á. Hún fer alla leið, hittir ekki. Enn eitt frákastið hjá Sigurbjörgu. En nú reynir á taugarnar hjá þessum stelpum. Það hlaupa sama kerfið aftur. Þá er það Anna. Eva hérna ógnar. Nú þurfa þær að fara að skjóta. Anna verður að taka skotið. Wow! Þessi var onni og upp úr aftur. Þetta hefði verið risaþristur hérna. Villa. Þetta er fyrsta liðsvilla Keflavíkur í þessu leikluta. Þannig að það geta verið alveg haldið áfram að taka vel á Grindavíkurliðinu hérna. Ólöf á blokkinni. Nú fær hún að stíga upp, taka á skarið. Elisabeth, erfitt skot. Uppkast. Það er Keflavík sem á boltann. Grindavík á hann næst. Risasókn hérna hjá Keflavíkurliðinu. Karfa hérna, setur þær í vænlega stöðu. Anna í þriggjastigaskot, hittir ekki og Villa, já, þarna fór Eva full grottaralega á eftir þessum bolta. Þetta er þá væntanlega hérna þriðja Villa. Það er bara Hjördís sem er á 4 villum. Aðrar eru ekki líklegar að fá allan að 5. villuna hérna á þessi 1,5 mínútu sem eftir er. Þá er að Grindavíkurliðið, Íslandsmeistararnir frá því fyrra, bikarmeistararnir í ár. Vel spilað en vantaði aðeins upp á þarna. Og Eva með langt tveggjastigaskot. Frekar ótímabært. En nú þarf Grindavík að fara að finna körfuna. Þær hafa ekki skorað núna í langan tíma. Elisabeth, óheppin. Þetta vill ekki onni á Grindavík. 50 sekúndur eftir. Keflavík 2 yfir með boltann. Það er leikhlé Grindavík. Það vantar ekki spennuna hérna í Seljaskóla. ...48 sekúndur eftir, 39-41 fyrir Keflavík. Keflavík með boltann. Geta farið langleiðina með þetta með körfu í þessari sókn.
Eva hérna úti, ætlar alla leið, nær ekki að klára. Vigdís með frákastið. Núna bara hreinlega verður Grindavík að skora eða alltaf eiga möguleika á Íslandsmeistaratitlinum annað árið og Ólöf í þriggja takk fyrir og neglir þessu niður. Ég sagði það hérna áðan, hún þyrfti að stíga upp. Auðvitað gerir hún það. Lét sér ekki nægja að jafna þetta, heldur smetla einum fribba og kemur með einu yfir. Og það er leikli Keflavík. Þessi stelpa maður. Þannig að það er Keflavík sem fær hugsanlega og líklegast loka sóknina einu undir. Þetta er sóknin sem að ræður hvort liðið verður Íslandsmeistari. Verður það sóknin hjá Keflavík sem að ræður úrslitum eða vörnin hjá Grindavík. Og ef ykkur vantar síðan að fá meiri umfjöllun leikina þá náttúrulega farið á karvan.is og þar verða myndir af liðunum, myndir úr leikjónum af leikmönnum, alls konar. Getið dundað ykkur á karvan.is næstu daga að renna yfir þetta. En það er allt eða ekkert hérna hjá Grindavík og Keflavík. Nítján komma 8 sekúndur. Áhorfendur staðnir upp. Þetta er sóknin sem er að fara að náða úrslitum og fær fá galoppi skot, hitt ekki, ná frákastinu, hitt ekki. Vigdís með frákastin, lausbolti, villa. Og það er þá væntanlega innkast. Það er ekki komið skotrétt, þetta er þriðja liðsvilla. Og Jón Guðmundsson, þjálfari Keflavíkur, biður leikhlé og fær það. Þvílík spenna hérna. Átta komma 2 sekúndur eftir. Grindavík með boltann, einu stig yfir. Keflavík var að fá 2 dauðafæri til að komast yfir. Nú verða þær að brjóta. Villa dæmd þegar 5,2 sekúndur eftir. En þær þurfa að brjóta einu sinni til viðbótar. Það er ekki komið skotréttur, þannig að þau verða að brjóta núna strax. Treysta því að það sé einhver smá tími síðan að taka. Það var að brjóta strax. 2,4 sekúndur eftir þegar Grindavík er á leiðin á vítalínuna. Þetta er væntanlega of stuttur tími. Það var eiginlega sniðugt hjá Grindavík að klikka úr seinna vítinu.
Una Rós sem að tekur þessi víti, klikkar úr fyrra. Leikur sér að klikku setna á 2 sekúndur, það er erfitt að drífa þaðan. Og það er Grindavík sem er Íslandsmeistari annað árið í röð í þvílíkum úrslitaleik. Frábær leikur, frábær frammistaða hjá Keflavíkurliðinu, bæði í gær og í dag. En það er Grindavík sem er ennþá besta liðið í þessum árgangi og eru handhafar Íslands og bikarmeistara titils. Það var þristurinn frá Ólafur sem að gerði gæfumuninn þegar upp að staði með 20 stig, 7 frá okkur, 16 úrslitin, tapaði þessu 7 boltum, stal 3. En í mínum bókum maður leiksins. En Keflavíkurliðið getur verið virkilega stolt af sinni frammistöðu. Eins og ég sagði áðan, hún var að standa sig frábærlega. Hérna þakka leikmenn og öðrum fyrir leikinn. Og það fer að styttast í að Hannes S. Jónsson, formaður KK trítli hérna inn á völlinn eins og honum einum með lagið með verðlaunapeningana og bikarinn. Já, öllum leikur sem kemur í líka í kvenna. Hannes Sigurður Jónsson. Keflavíkur stelpur að sjálfsögðu svektar. Það er sárt að tapa úrslitaleik. En stóðu sig virkilega vel, með að vera stoltar. Jón búinn að undirbúa virkilega vel fyrir þessa helgi. Fengu góða sénsa í lokin til að komast aftur yfir. Það gekk ekki þetta skiptið, svona er boltinn. En Grindavík að sjálfsögðu verðskuldaðir Íslandsmeistari annað árið í röð. Jóhann Árni búinn að gera frábæra hluti með þennan flokk. Sem og aðra flokka hérna sem hann er með í Grindavík.
Gefum Grindvíkingum gott klapp. Þá svo eftir að velja mann leiksins. Þeir eru mann leiksins, Sjúka dama með 20 stig, 7 frákast og 6 stóðsendingar. Hún leikur númer 15 á Grindavík og heitir Ólafur Rún Ólafsdóttir. Það er Ólafur Rún Ólafsdóttir að sjálfsögðu. Virkilega vel að því komin. Þá bara eftir að afhenda Íslandsmeistaratitilinn sjálfan. Nú mun Hannes Sigurjónsson veita Grindvíkingum Íslandsmeistaratitilinn. Íslandsmeistari í 9. flokki kvenna árið 2016 í Grindavíkur. Hann fer á loft og knúsaður eins og á að gera þetta. Við leyfum þessum myndum að lifa hérna eitthvað áfram, en Benedikt Guðmundsson þakkar fyrir sig í dag. Það eru síðan 2 leikir eftir, næsti leikur klukkan 2, þannig að við mætum við skjáinn aftur og eftir. Jæja, Jóhann Árni, til hamingju með sigurinn. Takk kærlega fyrir það. Þetta kom ekki ókeypis. Heldur betur ekki. Keflavíkur stelpurnar spiluðu virkilega vel hérna og gáðu okkur bara virkilega góðan leik og leiðilegt bara annað liðið hefði þurft að tapa þessu leik. Þetta var það flottur leikur. Já, þið voru með svona töflahaldir að virtist fyrstu 3 leikhlutana en svo bara farið í eitthvað bakkir í 4. leikhlutana. Algjörlega. Fórum svolítið að verja fórskotið og Keflavík ennþá meira að ýta okkur út úr stöðum og sem gerði það verkum að þær náðu þessu svakalega rönni í 4. leikluta en mínar stelpur eru miklu töffar og búin að vera í allan vetur og sönnuðu það á lokamínúndunni og náðu að sigla þessu í höfn. Ekki óneitt að hafa leikmann eins og Ólöfu sem ísköld negli niður þessum sigurkörfu frá aftan þriggja Nei, bara þvílíkur töffari. Og búinn að vera frábær í allan vetur og frábær í þessu leik og mata liðsfélagana sína og spila góða vörn og frákasta og bara gera allt. Hún gerir allt vel og framfarirnar sem hún er búinn að taka eru gríðarlegar og vonandi bara að halda þær áfram og hún verði ennþá flottari leikmaður. Til hamingju með árangurinn. Næsta leikur byrjar smástund og Haukarvík að mjög mikil lítið. Við biðjum að færa ykkur afhjólinu.
Ólafrún, til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn. Takk. Þessi leikur, þetta var ótrúlegu leikur, þið voru með tökla haldir til að byrja með en svo hleypiði Keflvíkingum inn í leikinn. Já, við slökum bara aðeins á og ég veit ekki eins og hvað gerðist sko, við bara slökum á en svo bara komum við aftur tilbaka og bara, já. Svo kemur, þið eru búin að tapa niður forskotinu en svo kemur, ert þú ísköld fyrir utan þriggastallínuna og tryggir sigurinn með þriggjastaskotu og við vinni hérna með einu stigi? Já, ég vissi ekki eins og þetta væri þriggja sko, ég bara tók skotið. Þannig að já, þetta var mjög spennandi. Já, þú hlýtur að vera virkilega ánægð með þennan leik og bara þennan vetur. Þið eru hvað, er þið ekki Íslands og bikarmeistarar? Herru, jú, við erum Íslands og bikarmeistarar. Við unnum Njarðvík í bikarnum með 5, þannig að já. Þannig að þetta er hrein fullkomni vetur fyrir þig? Já, ég myndi segja það. Til hamingju, Ólafrún.
Ég að fá að kynna lið Hauka. Númer 5, Stefania Ólafsdóttir. Númer 6, Silvía Hafnardóttir. Númer 7, Karen Ólafi. Númer 8, Magdalena Gísladóttir. Númer 9, Kamila Daladóttir. Númer 10, Dýrfinna Arnardóttir. Númer 11, Eyrún Jónsdóttir. Númer 12, Hanna Ívarsdóttir. Númer 13, Þórdís Kristjánsdóttir. Númer 14, Sigurður Ólafsdóttir. Og númer 15, Ragnheiður Einarsdóttir. Og þjálfararteim Hauka, Helena Sæðisdóttir og Pálína Guðlaugs. Dömlega herrar, það komið að lið Keflavíkur. Númer 4, Kamalía Viktorsdóttir. Númer 5, Þóranna Kíka. Númer 6, Tinna Gunnarsdóttir. Númer 7, Katla Garðarsdóttir. Númer 8, Alva Fransdóttir. Númer 9, Elsa Albertsdóttir. Númer 10, Helma Ágústsdóttir. Númer 11, Emilía Gunnarsdóttir. Númer 12, Eydís Þórisdóttir. Númer 13, Birna Björnsdóttir. Númer 14, Andrea Einarsdóttir. Og númer 15, Lovísa Gunnarsdóttir. Þjálfararteimi Keflavíkur, Marírós Karlsdóttir og Jón Ennars. Dómarar leiksins Sigmundur Már Herbertsson og Georg Kristinsson. Dömur og herrar, standið upp fyrir íslenska þjóðsýningu.
Já, komið sælir áhorfendur góðir. Við erum komin hérna í úrslit í stúlknaflokki kvenna. Haukar Keflavík. Og með mér er Ingvar Guðjónsson, þjálfari meistaraflokks Hauka. Velkomin til leiks. Takk fyrir. Hvernig líst þér á leikinn? Mér líst hrikalega vel á þennan leik. Ég held að þetta verði hörkuleikur og þetta hafa verið bestu lið landsins í allan vetur og undanfærin ári í rauninni. Hafa spilað marga úrslitaleiki á móti okkur öðrum þessar stelpur, þannig að og skipst á að vinna, þannig að þetta verður væntanlega hörkuleikur. Já, það ekki. Leiði liðana í úrslitin voru það Keflavík var að sigurða Breiðablik á föstudagskvöldið og Haukarnir sigruðu Njarðvík hérna sömuleiðis á föstudagskvöldið. Unnu nokkuð samfærandi, þannig að þetta, eins og við sjáum, þetta verður hörkuleikur. Við erum einhvern smá vandræði með tölfræðina hérna, þannig að við svona látum þetta líða eins og þetta kemur. Við sjáum uppkasti. Ragnheiður Björk Einarsdóttir fyrir Hauka og Thelma Dís Ágústsdóttir fyrir Keflavík. Haukar að vinna uppkastið. Silvía Rún inn á Ragnheiði. Silvía hann að sóknarfrákastinu. Þetta byrjaði hefðbundið bæðilið Keflavík virðist byrjað í maður og mann hérna. Já, það er eina væntanlega bæðilið sem byrja í maður og mannvörn. Já. Kemur Elva upp með boltann inn á Thelmu. Katla fær boltann í horninu og stígur út af. Bæði liðin búin að stíga út af í sínum fyrstu sóknum, þannig að smá skjálfti í leikmönnum greinilega. Eitthvað stress virðist vera. Dýrfinna kemur upp með boltann fyrir Haukana. Silvía misnotar ágætisfæri. Góð sending. Inn á Þórannu, Þóranna klárar. Fyrsta karvak leiksins. Nú erum við að koma inn tölfræðinni hérna. Næja, nú er eitthvað að gerast. Aftur fyrir Silvíu að staða, ekki gengur það. Magdalena með sóknarfrákast, Þórdís. Boltan, 6 sekúndur eftir á skotklukku, nú þurfa þeir að fara að sækja á körfuna. Já. 3. Já, góð vörð hann hjá Thelmu, hún geysist upp völlinn. Emilía, þetta er nummer 11, Thelma. Það var nú dögunum, fekk velun á Lúka við KKÍ sem efnilegast ungi leikmaður í úrvalsdeild kvenna. Já, ekki spurning. Það eru nokkrar hérna sem að fjórar hérna á leiknum í dag sem að fengu hérna atkvæði fyrir kosningu. Já. Það var hérna Thelma Dís og Emilía í Keflavík og Silvía og Dýrfinna í Haukunum. Fyrstu körfu Haukana, 3 stiga. 4-3 fyrir Keflavík. Elva með boltan. Finnst Haukarnir vera í svæðisvörn núna. Ekki í sinni hefðbundnu maður og mannvörn. Já, góð vörn. Glæsileg vörn. Þóranna tapaði boltanum. Og Keflavík setur pressu, maður á mann. Alla völlinn. Það verður hann að vera fljótari við miðu. Silvía inn á Ragnheiði. Dýrfinna. Dýrfinna með skot og leikur. Þetta er skotið hennar, stuttu stökkskotin, hún er gríðarlega örugg á þessum skotum. 5-4, Haukarnir eru komnir yfir. Það eru í eins konar 1-2 svæðisvörn eða 3-2. Silvía stígur boltanum. Með Silvía á toppnum, það er gríðarlega mikilvægt. Silvía með langar hendur og hérna hreyfanleg, þannig að hún á eftir að valda þeim smá usla og eins og gerðist núna, stal boltanum og geystist fram. Fær 2 skot, Elva braut á henni. Misnotar fyrir að víti.
setur það seinna. 6-4, Haukar. Og enn á ný Silvíu svona framalega, það virðast verið að spila 32 svæði. Já. Gengur ekki. Katla með tryggistega skot. Ragnheiður með boltan. Þórdís fær hann. Aftur inn á Ragnheiði. Nú þarf hann að fara af stað. Já. Haukarnir hafa verið svolítið mikið í þessu og senda hann inn á Ragnheiði og dreifa spilinu út frá því. Já, Ragnheiður er hávaxin stelpa og hún getur vel fengið hann hérna á póstunum og hérna haldið honum í smá stund. Góð vörn hann á Þórunu. Kom ekki boltarinn inn á Silvíu. Telma fær hann og brotið á henni. Ragnheiður brýtur á henni. Hún setur fyrra. Leikurinn fer svona frekar rólega af stað svo sem. Bæði liður svona þreif okkur öðru. Já, það er náttúrulega að hafa spilað ofta á móti hverjum öðrum og gjör þekki hvert annað. Gjör þeir ekki hver aðra, spiluðu í hérna lentu saman í bikarnum undan úrslitum eða minni mig. Svo spiluðu þrisvar sinnum á móti hver öðrum í deildinni. Sá með Elvanar hérna á varnarfrákastinu. Eftir skot frá Þórdísi. Þórana með boltan, glæsileg hreyfing og brotið á henni. Gott kott hjá Emilíu. Emilíu er mikill íþróttamaður. Staðan er 6-6. Og réttur rúmar 4 mínútur rúnar að leiknum. Nú setur fyrra ofan í. Klikkar á seinna. Dýrfinna með frákasti. Láta bolta ganga. Silvíða sendir inn á skot. Telma með frákasti. Það var ekki gott skot hjá Magdalenu. Elva með þriggja stiga skot og hann liggur. Glæsilegt skot. Dýrfinna kemur upp með boltan. Við sáum að setja mikla boltapressu á bakverði Hauka. Tefja fyrir þeim. Hún sér að það er ekki nema 10 sekúndur eftir á skóklingu þegar Silvíða fær boltan. Hún reynir erfitt skot en setur hann. Já, vel gert á Silvíu. 10-8 Keflavík. Það er ennþá í svæðinu. Keflavík lætur boltan ganga vel. Hræfa boltan bæði inn og út. Emilía setur hann eftir gott spil. Já, hann lítið boltan ganga vel og fengu galoppi skot. Erfið sending. Glæsileg barátta. Það er rétt. Nei, það er höfðan ekki í miðju. Dýrfinna Keflavík setur góða press á boltan en það lendi í smá vandræðum með að koma honum upp hérna. Já, Keflavík eru með góða bakverði á boltan og Dýrfinna er að koma upp með boltan en hún kannski hefur ekki verið mikið í því hlutverki í undanfærin ár. Elva með annan þrist. Dýrfinna nær frákastinu. Það er svo sem enga nýja fréttir að Keflavík seti pressu allar völlin. Nei, það er gert þetta ansi mörg ár. Mörg ár, þannig að hann fá þriggja stiga skot. Hann klikkar, hann sóknar frákastinu sjálf og skorar. Vel gert hjá Magdalenu eftir sitt eigið skot og já, góð barátta hjá henni. Já, 10-12. Hún fekk verðlaunin fyrir að vera dugleg. Já, alltaf gott að verðlauna fólk sem er duglegt að sækja sóknarfrákast. Ekki spurning. Emilía með þriggja stiga, gengur ekki. Þórana með boltan. Katla. Þriggja stiga aftur og skorar.
Það eru að setja svolítið fyrir utan núna. Já, Katla er hörku skotmaður. Og Þóranna stelur honum, erfið sending. En steig út af. Haukarnir heppnir þarna, klaufarlegar að tapa boltanum svona. Já, nú fáum við skiptingu í liði Hauka. Þórdís kemur út af, hún virtist detta hérna, virtist eitthvað að hafa meitt sig. Sigrún Björg er að koma inn á. Ég sá ekki alveg hvoru tóku leikli. Haukarnir vantarlega. Já. Glemdi svo sem að minnast það að dómari leiksins eru Sigmundur Már Herbertsson og Georgia. Hvernig líst þér svona að byrja á þessu? 10-15, 3:30 eftir af fyrsta leikluta. Já, þetta er bara svona eins og mátti búast við. Nokkuð jafnt og hérna Haukarnir hafa verið í smá basli með að koma upp með boltan og stilla upp í sókninni sinni og Keflavík hafa fengið auðvelda körfu núna. Já. Og hérna Haukar þurfa að leysa þetta að fá boltan inn og hérna í staðan fyrir að upp á miðjuna og hlaupa kantana, reyna að fá hann þannig. Það er erfitt að bera upp boltan undir mikilli pressu allan leikinn. Já, Keflavíkarnir byrjaði þetta vel, þetta eru með 40% skotningu í þriggja, 2 af 5. Já, Elva og Katla með sikkvort þristinn. Haukarnir með 1 af 3. Frákasta baráttan svipins. Haukarnir eru komnir með 4 sóknarfráköst. Já. En ekki nema 2 varnarfráköst. Stóðsendingarnar eru 2-6. Keflavíkarnir eru með 6 stóðsendingar. Það byrjaði að láta boltar rúlla vel í byrjun á móti svæðinu. Já, það 6 stóðsendingar af 15 stigum. Það er mjög gott og rauninni er þetta stóðsending fyrir hver einustu körfu. Þannig að þeir hafa sett 2 þryggjastæða körfur og svo víti. Jæja, leikurinn er fann að stað, Dýrfinna við boltan. Sigrún Björg með þrist. Klikkar, Telma með frákastið. Gefur hann á 11. Sigrún er hérna ung stelpa, hún er í 9. flokki í Haukunum. Það er að spila hérna, það er unni 2 flokka upp fyrir sig. En hún hefur ekki langt að sækja hæfileikana. Systir Auðar Írisar í meistaraflokki í Haukunum. Jæja. Katla með annan þrist. Það er byrjað þetta, staðan er 18-10 fyrir Keflavík. Keflavík byrjar þetta virkilega sterkt. Nú þurfa Haukarnir að vera skynsamir, fá góða körfu og Það er bara þolinmóðir, það liggur ekkert á. Silvía með 3 stiga, Katlarnar frákastinu. Haukarnir með að kannski fá aðeins meira svona flæða á boltinu á sér. Já, það eru svolítið að tvinga 3 stiga skotin. Tvinga skotin og já, það er ekki nógu mikil færsla hjá þeim. Góð barátt í þessu frákasti. Silvía náði honum. Tapaði bolti. Telma stál honum. Gefur hann yfir á Emilíu. Skorar ekki. Hann brotið á henni. Þetta gera Keflvíkingarnir rosalega vel. Leiðu þeir ná boltanum að þá keyra þeir upp völlinn og þeir eru með mikla íþróttamenn að hlaupa völlinn vel. Sjá að Þóranna kemur skipti við Birnu. Birgir við Elsu. Nei, þetta er Birna. Já, bara númeravilt. Hún skorar, Emilía skorar á fyrra vitinu. Birna er í 10. flokknum. Gríðarlega efnilegur leikmaður. Hávaxinn, mikill íþróttamaður, hleypur völlinn vel og með góð skotmaður. Skiptu Haukarnir, Þórdís Jóna kemur aftur inn á fyrir Magdalenu. Og Tinna Björg kemur inn á fyrir Keflavík, fyrir 11. Staðan er 20-10 fyrir Keflavík. Þeir byrjaði hennar leik mjög sterkt. Já, það eru búin að skora hvað núna 8 stig í röð. Eftir leikliði á Haukunum. Eftir leikliði, já. Silvía með boltan. Það var rétti dómur. Vill á Emilíu. Steig hérna aðeins inn í líkamann. Já. Ekkert þetta kvart yfir þessu. Dýrfinna með boltan. Gefur á Þórdísi.
Komum boltanum inn á Ragnheiði. Dýrfinna með þriggjastigaskot. Og Haukarnir mikið baráttu frákastið sem endur á Keflavík. Katla með langa sendingu fram og Emilíu sem að framlengir hann. Og brotið á Birnu. Vel spilað, það voru 4 af 5 leikmönnum Keflavíkur sem kom í snertingu í þessu hraðahlaupi. Já, Haukarnir eru seinir tilbaka. Þær verða að vera miklu fljótari tilbaka ef þeir ætla að stoppa hraðahlaupinu Keflavík. Haukarnir eru með 1 af 6 í þriggjastiga. Hún klikkar á fyrra vítinu. Keflavík með 3 af 7. Annars er það með 43% eða 17%. Það er smá munur á því. Það munar. Birna setur seinna við Dóni. Nú kemur Elsa inn á. Elsa er eins og Birna líka í 10. flokknum. Sjáum að Haukarnir eru ennþá í smá vandræðum með að koma boltanum í miður. Silvía tapar honum. Og Þórdís brýtur á Kötlu. Og Keflavík komið í bónus sýnist mér. Og Katla fær 2 vítaskot. Staðan er 21-10 hér í Keflavík. Og Haukarnir virka svona óöruggir á pressunni og lenda í svona smá vandræðum með þegar koma boltanum í miður. Já, þær eru ekki nógu klókar að koma upp með boltan. Eins og þú segir, þær eru lendi í miklu vandræðum. Og áhyggjuefni fyrir Haukana að Dýrfinna er komið með 3 villur. Já, það er mjög slæmt fyrir Haukana að hún skilur að koma með 3 villur. Hún er algjör lykilmaður í þessu liði og Við sjáum Haukarnir hérna í sók. Sækir á körfunni, erfitt skot, glæsilega varið. Varið skot hjá Þórdísi. Ragnheiður er sókn. Já. Mikil barátta þarna, Ragnheiður og Emilía. 2 sekúndur eftir að skólgu. Það er mikilvægt fyrir að reyna að ná körfu núna. Ekki skoraði svolítið tíma. Við sjáum. Hún klikkar, vel stíð út. Sjáum við hvað hlaupa völlin vel. Birna setur miðþyrinn hjá Keflavík fyrst fram völlin og fær auðveldlega upp. Glæsileg sókn á Keflavík. Það voru bara að spila vel saman og auðveldar sendingar. Stólinn bolti á Emilíu. Dæmt sóknarvilla. Sóknarvilla dæmt á Emilíu. Þórdís gerði vel að koma sér fyrir framan hana. Hún réttir út. Setur olnbogann fram og býr til kontakt. Já, Þórana kemur inn fyrir Emilíu. Emilíu átti góða leik. Hún spila vel, dugleg í vörninni og... Hún er dugleg í vörninni, setti mikla pressa þar og fljótar hlaupa völlin líka, tegir vel á Haukavörninni. Hún kom með 5 stig og 2 stóðstíkar. Þannig að Haukarnir yfirleitt að kalla sendingar vel og gera þeim Haukunum þetta bara virkilega erfitt fyrir að... Já, glæsilegu backdoor. Silvía, erfitt skot. Elsa nær frákastinu. Katla framlengir yfir á Þórunu. Inn á Birnu og... Silvía nær frákastinu. Og það brotið á henni. Vilja dæmt á Elsu. ...29 sekúndur eftir af fyrsta leikhluta. Magdalena kemur upp með boltan. Inn á Ragnheiði. Elsa næst búin að stela honum. 16 sekúndur eftir að skólgu, 20 sekúndur eftir að leiknum. Staðan er 25-10 fyrir Keflavík. Þórana stigar eftir Keflavík-liðinu með 8 stig. Næst er síðan Emilía með 5. Katlan er hérna frákastinu, gefur á Þórunu. Við sjáum, það eru mjög fljótar fram. Birna er búin að vera náttúrulega 3 sinnum í röð fyrst í hraðahlaupinu. Já, hún er hérna, eins og sagði hún er hávaxin stelpa en hún er mikill íþróttamaður, hleypur völlin vel og hún er góður skotmaður líka, þannig að
Haukarnir eru bara í vandræðum. Skot. Það klikkar Silju hennar sóknarfrákastinu. 4 sekúndur eftir. Gefur hann. Það hann ekki. Elsa nær frákastinu. Það var erfitt skot. Já, Haukarnir hafa verið að taka erfið skot núna seinni hlutann á fyrsta leiklutanum og hafa bara ekki skorað núna í senustu 5 mínútur eitthvað svoleiðis. Það er staðan 25-10 eftir fyrsta leikluta. Þórana með 8 stig og Emilía með 5 og Silvía er stigagast í Haukaliðinu með 6 stig. Kannski athyglisvert að sjá að Haukarnir eru 1 af 8 í þriggjastiga og 1 af 2 í vítum, eru með 10 fráköst og 2 stóðsendingar. Keflavík er með 3 af 7 í þriggja, eru með 12 fráköst og 10 stóðsendingar. Já, bara miklu meiri boltarhreyfing hjá Keflavík og þær eru að gera þetta miklu betur. Haukarnir eru bara í vandræðum í sókninni núna og ég vissum að þjálfarar Hauka, Helena og Pálína fara vel yfir þetta með þeir núna. Það er fyrst og fremst léleg sókn sem er að orsaka þennan mun vegna þess að þær eru líka seinlega tilbaka og Keflavík er að fá bara auðveldar körfur. Það eru bara mjög duglegar í baki á þeim, hver skipti sér ná frákostum og... Alveg leið, þá keyra þær í baki á þeim og Haukarnir eru seinir tilbaka og það er eins og sé svona smá óöryggi í þeim. Sjá það líka kannski best í að ef Haukarnir eru að eiga léleg skot, það er mikilvægt að eiga gott skot vegna þess að það eru svo fljótar í baki á þeim að það refsa hratt. Já, það gera það. Það er nú fyrir annar leiklutur næsta að, það eru forvöldilegt að sjá hvernig Haukarnir rífa sig ekki aðeins upp og reyna að fá meira flæð á boltan. Við sjáum Keflavík byrja í annar leiklutan. Það byrja með smá baráttu. Já, og næstu búin að stela honum að Þórdís. Elsa með boltan, gefur á Þórunu. Það er að spila Princeton, góð sendinginn á Birnu og hún skilar þessu. Já, vel gert. Haukarnir voru að skipta þarna á uppskrínunu í sókninni hjá Keflavík og góður stólinn bolti. Birna opnaði sér bara innan við og fekk hann og kláraði vel. Elva stelur boltanum. Góð vörn, smá barátta. Tinna með skot, gengur ekki. Birna með sóknarfrákast. Tíu sekundur eftir á skóklungu. Elva sækir á körunni. Ragnarinn að varnarfrákastinu. Vonandi náði Haukarnir að setja upp í smá sókn núna. Sigrún Björg með boltan. Hér eru á Þórdísi. Setur síðan þriggjastiga skot sem er varið og Birna nær frákastinu. Já, þetta var ekki góð sókn hjá Haukunum. Það eru hikandi, það vantar smá ákveðni í sóknarleikinn hjá þeim. Og Elsa með þriggjastiga og hún skorar. Það virðist allt var onni hjá Keflavík og meðan hann gengur erfiðlega hjá Haukunum að finna sér skot. Já, Keflavík er náttúrulega bara, þær eru að spila virkilega vel og samanskapið Haukarnir. Glæsileg backdoor-hreyfing og hún klikkaði þetta á skotinu, þetta var vel gert hjá henni. Já, Silvía stelur boltanum. Hún skorar. Loksins. Það vonar þetta kveiki eitthvað í síðan. Já, algjörlega. Staðan 30-12 fyrir Keflavík. Það spila hann að leik mjög vel. Elva, það er sóknarvilla. Já, ólöglegt skrín á Birnu. Við sjáum að Dýrfinn er að koma inn og núna með 3 villur á bakinu. En það meina kannski ekkert við að hún sé mikið meira út af. Nei, hún þarf að spila og hún þarf bara að passa sig í vörninni en hún þarf að vera inn á að hjálpa þeim núna, það er ekki spurning. Ég hár rétt ákvörðun hjá Helenu og Pálínu. Við sjáum Dýrfinn að fær boltan hérna á póstinum. Vel spil, góð sending. Vill ekki. Elsa breytur á Ragnheiði. Það var flott sókn í Haukunum. Já. Fengur smá flæð á boltan og sérstaklega þegar Dýrfinn sneri þarna inn og opnaði svolítið á bakvið. Já, fekk gott kött af sér frá matalinu og þær þurfti að hjálpa og þá var Ragnheiður laus. Það verður að setja víti inn ofan í, hann klikkar á fyrra.
Seinna skotið á ný. 30-13. 7:46 eftir að fyrri hálfleik. Elva. Þarna misti hún af henni hérna á miðjunni, þannig hún kannski varð úr balans, þannig að það var svona, var þessi vill einhvern veginn óhjákvæmileg. Já, hún átti bara leyfin að taka þetta skot, hún var ekki í miklu jafnvægi. Já. Og hérna, hjálpaði þeim svolítið að brjóta þarna. Það fá innkast. Já, það er ekki dæmt þetta í skoti. Svo kom skipting, Thelma og Katla voru að koma inn á. Sigmundur með allt á hreinu. Allt, það er engin áhugur á því. Nei. Það þarf ekkert að ræða þetta. Nei. 12 sekúndur eftir að klukkunni. Sjá, Birna með boltan. Katla fær hann eftir gott kött. Silvía nær frákastinu. Eftir mikið harðfylgi. Hún sækir alla leið. Já, vel gert. Opið með skotið. Þóran nær frákastinu. Katla hérna með boltan, gefur yfir á 11. Sjáum mikið og gott flæði hjá Keflavík í sókninni. Margar sem eru í snertingum og Já, það alla sem láta bolta ganga vel. Það er alla tilbúinir að búa eitthvað til og gera eitthvað hérna. Silvía farin inn á high post. Já, að brotið á henni. Já, vel gert. Það er 2 víti. Silvía komið 2 víti, hún er með 8 stig. Og eina svona kannski í haukaliðinu sem er setja stig á töfluna að missa kosti. Já, engin spurning. Þær þurfa að fá meira frá Dýrfinu og hérna og Ragnheiði og Magdalenu. Silvía kom með 10 stig og 5 fráköst, þannig að hún er sannlega að leggja sig fram. Já, Katla með boltan. Senda hann inn á Birnu, þetta var frábær hreyfing. Já, vel gert á Birnu. 32-15. Keflavík vil. Silvía hérna með boltan. Gefur yfir á Dýrfinu. Dýrfinu með skot. Já, og skora, 2 stiga. Hún er kannski komin í gang, komin í 4 stig. Já, þetta er gott skot til Dýrfinu. Hún þarf að vera ógnandi í sókninni. Tekið hana kannski aðeins úr rytma að fá 3 villur snemma í leiknum. Já, það er auðvitað erfitt að fá 3. villuna svona snemma og hérna hún fékk hana í fyrsta leikluta. Það var búin að fá 3. Þannig að það var Birna með boltan. Já. Ragnheiður brýtur á henni. Ragnheiður er að fá sína aðra villu. Birna er búinn að gera núna vel, 2 sóknir í röð og fengið hann undir fyrra frábæra hreyfingi fyrir sókninni og fær síðan 2 víti núna. Já, virkilega vel gert á Birnu. Missi fyrra vítið. Og seinna víti líka. Þórdís nær frákastinu. Svo Dýrfinu með boltan. Frábær ekki. Læsileg sending, vel kláraði Silvíu. Virkilega vel gert. Það fengu þarna backdoor cut frá Magdalenu fyrst og svo strax á eftir þá kom Silvía með annar backdoor cut og Dýrfina fann hana. Og frábær vörn. Frábær vörn. Silvía er heldur betur að stígu. 12 stig, glæsilega varið. Já, virkilega vel gert. Skiptingu Thelma, Emilien kemur inn á, skiptið við Birnu. Haukarnir skipta líka, Sigrún kemur inn á fyrir Magdalenu. 15 sekúndur eftir skólningunni. Þetta var frábær vörn í haugunum. Vonandi að það kveiki aðeins í þeim. 19:32 fyrir Keflavík. Elva með þriggjastigaskot. Klikkar. Sigrún Björgn af frákastinu. Silvía geysist upp, frábær hreyfing. Já, öppin hana. Elva náði frákastinu.
geysist völlinn. Gefur á yfir á Þórunu. Hún klikkar en að sóknarfrákastinu sín sjálf. Á svo mislukkaða sendingu sem Sigrún stelur. Taka áhörðendur aðeins við sér. Það hvetja Dýrfinna með boltan. 8 sekúndur eftir af klukkunni. Erfið sending. Erfið sending. Elva Stalónum. Emilja með boltan. Að hreyfa hann Elva komið með hann núna. Gefa hann yfir á Telmu. 7 sekúndur eftir af skóklungunni. Út í horni á Þórunu. Hún klikkar. Dýrfinna með frákastið. Haukarnir að fá stopp núna. Já. Það er allt annað þegar þeir ná að setja upp í vörnuna sína, 5 og 5. Já. Fyrir hann aftur backdoor, glæsilegt. Það var vel varið hjá Telmu. Það er aftur. Sama backdoorið 2 sinnum í röð og öðru sikkur megin. Já, já. Emilja skorar eftir góða sendingu frá Telmu. Og Haukarnir taka leikli. Staðan er 34-19. 4 og 20 eftir að fyrir áleik. Staðan er núna eru Haukarnir klárlega að reyna. Þeir eru búin að fá núna fína möguleika á því að skora. Það verður óhafna með skotið sín. Já, já, það er allt annað að sjá til þeirra núna heldur en hérna setna hlutana í fyrsta leikluta. Það er að vinna þennan leikluta með 9-7. Þannig að það þurfa bara að mjalla þessu hægt og rólega. Koma sér inn í leikinn aftur. Ef við skoðum aðeins tölfræði þetta, þá eru Katla með 8 stig. Fyrir Keflavík og Birna með 7. Emilja 5. Stigahæst í Haukunum er Silvía Rún með 12 stig. Og Dýrfinna kemur næst með 4. Já. Dýrfinna er eins og með 3 villur, en hún þarf að passa sig svolítið, sérstaklega varnarlega. Já, já, það er erfitt. Það tekur svolítið brottin úr henni varnarlega. Hún er hörku varnarmaður þessi stelpa en hún á geta verið skynsum, hún á geta passa sig. Sjáum hvort að Haukarnir komið með smá áhlaup núna. Við reyna kannski að minnka þetta niður fyrir 10 stig fyrir lok leikhlutans. Já, það væri sterkt að koma þessu niður fyrir 10 stigin í hálfleik. Þá er þetta í rauninni galopin leikur. Já. En Keflvíkingarnir hafa gert mjög vel, spilað mjög vel hérna, sérstaklega fyrstu 16 mínúturnar í leiknum. Spilað skynsamar í sókninni og láta bolta vinna vel. Já, láta boltan ganga vel og það er að hitta vel, það er með góða nýtingu bæði í 2 og 3. Og meðan Haukarnir er með svona að hafa verið staðar í sókninni. Dýrfinna með boltan, það er erfiða sendingu. Þóranna stelur honum, við sáum við, 3 á 1. Sigrún Björk brýtur á Telmu. Hún fær vandarlega 2 skot. Það var engin spurning þar. Nei. Við sjáum hérna enn og aftur hvað eru opbóðslega snöggar að refsa ef að Haukarnir tapa boltanum meðan á ekki góðu skoti, þá er það mjög fljótar að keyra upp völlin. Hún setur fyrra vitu honni. Klikkar á því seinna, Silvía Rúnar frákastinu. Dýrfinna með boltan, gefur yfir á Magdalenu. Ragnheiður. Já, og það er sóknarfrákastinu sínu sjálf. Dýrfinna heldur boltana fyrir Hauka. Inn á Silvíu, 8 sekúndur eftir. Já, góð hreyfing, glæsileg hreyfing. Vel gert hjá Silvíu. 35-21. Katla sækir. Það var mjög vel gert hjá henni. Og uppi með leið eftir sig. Það stöluði að sækja þarna körunni. Magdalena yfir á Dýrfinnu. Það vill á hérna frá boltanum. Vill á Elsu. Virtist halda í Silvíu þarna. Sýkist það. Við sjáum líka mikill munur á stigaskorinu hjá Keflavík og Haukunum. Sem dreifist það í
Já, 7 leikmenn búin að skora fyrir Keflavík og meðan það eru 4 búin að skora fyrir Haukana. Já, ekki spurning. Keflavík hefur náttúrulega mikla breidd. Silja með boltan. Glæsileg vörn hjá Keflavík. Og Haukarnir tapa honum. Silja tapar boltanum. Það var frábær vörn hjá Keflavík. Birna og Þórunna þarna, settu góða gildru. Katla kemur upp með boltan. Sigurnbjörg spila góða vörn. Þórunna, frábærlega gert. Óöpinn með skotið. Óöpinn vel gert hjá henni. Dýrfinna sækir. Og skot, tekur sóknarfrákvæmst sitt sjálf. Haukarnir mættu líka kannski bara vera pínu rólegri. Það nóg eftir og bara vera yfirvegar í sínum leik. Já, smá svona fáta á þeim. Þórunna stelur boltanum. Setur hann ofan í. Annað gat Dýrfinna ekki brotið á henni. Nei, hún var að gefa henni þetta. Já, hún var að gera það. Jón Halldór þjálfari Keflavíkana lætur heyrast vel í sér. Og Haukarnir kasta boltanum frá sér. Það er smá panik þegar það er að koma upp með boltan. Hérna var Sigrún alveg alein á kantinum en var að flýta sér og koma boltanum inn í teig. Það verður lendið smá vandræði með bara að láta bolta ganga gegn sterkri Keflavíkurvörninni. Svo Telma sækir Katla með þriggjastaðskot. Þeir klikkar. Silja frákastinu. Sá Ragnheiði þarna, góð sending og opið með leiðætti. En kannski munurinn á liðunum eins og staðan núna er að Haukarnir eru kannski ekki alveg að klára sín skot. Nei. Meðan Keflavíkarnir er að klára sín leiðöpp. Já, Haukarnir hafa verið að fá tækifæri. Það er ekki málið að þeir hafa ekki fengið tækifæri. Frábær hreyfing. Silja með enn eitt frákastið. Hún góðin í 7 frákast. 14 stig og 7 frákast. Sjá. Verið detta hérna illa að lenda á mjöðminni. Klukkan farið á sambandi hjá starfsmönnum húsins. Það er sama venjulega grill. Heyrir maður hérna í hugmyndatökum með það. Hún er svona virðist að koma inn aftur. Silja er búin að jafna sig og fær hérna 2 víti. Það var þriðja villan á Elsu. Emilíu. Þú segir það? Nei, Elsu. Það var breytt og sett þetta á Telmu. Elsa er hins vegar rétt hjá Elsa er með 3 villur. Silja setur fyrra víti ofan í. Staðan 22-37 fyrir Keflavík. 23-37 og 1:20 eftir af fyrri hálfleik í úrslitaleik stúlknaflokki. Það er Andrea komin inn á fyrir Keflavík nr. 14. Held að það sé í fyrsta skipti í þessum leik. Katla fyrir þriggjastaðskot. Hún klikkar. Telma nær sóknarfrákastinu. Gefur yfir á Andreu. Það er að komast í smá snertingu við leikinn. Það er villa á Dýrfinnu. 4. villan á Dýrfinnu. Þetta er rosalega dýrt. Áhyggjuefni. Já, þetta er ekki gott fyrir Haukana. En inn á kemur Stefania hjá Haukum í fyrsta skipti. Það fótur. 1 mínúta eftir að leiknum, staðan er 23-37 fyrir Keflavík. Stigaskor hefur dreifst mun betur hjá Keflavíkurliðinu. Katla með 8 stig. Já, Emilía Birna með 7. Þórunna með 6. Birna með þriggjastaðskot. Hún klikkar. Sigrúnbjörg með frákastið. Silja með langa sendingu á Ragnheiði. Glæsilega gert. Frábær hreyfing. Þetta var vel klárið á Ragnheiði. Flott sending á Silvíu. Góð sending og hún skilaði þessu og farið vítaði ekki.
villa hérna á Birnu, en hennar önnu villa. Það kannski kveikir aðeins í þeim, það er ekki 12 stiga munur, Keflavík er 12 stiga fórustu. 11 stig. En þetta ekki eftir í þessu. Það er 43 sekúndur eftir fyrir hálfleik. Katla kemur upp í boltan. Sigrún Fyrir Andreu hérna. Það vildi nú Haukar fá sóknarvillu en fengi ekki. Katla er duglega að sækja körfunni. Ragnheiður, núna aftur. 3 sekúndur eftir, vel Frábærlega gert. gert. Glæsileg sending og Birna kláraði vel. Já, virkilega vel klárað og flott sending hérna hjá Kötlu sýndist mér. Það voru 2 sekúndur eftir á skóklíkunni þegar hún skoraði. Og 10 sekúndur eftir í leiknum. Þá. Sigur með boltan. Stefania með langan þrist. Það sem Silvíana sókn á frákastinu. Gengur ekki. En ekkert gerist. 13 stiga munur í hálfleik. Sem átti hérna langa þrist. Já. Nei, þetta var Stefania. En já, 13 stiga munur í hálfleik. 26-39 fyrir Keflavík. Keflavíkarnir hafa verið jafn betri. Haukarnir unnu þennan leikluta 16-14. Þannig að Haukarnir voru mun betri í þessu leikluta heldur en í fyrsta. Það voru ekki staðar og voru óhræddari við að sækja körfunni. Já, ekki spurning. Það þurfum að byggja á þessu núna í seinni hálfleiknum. Og voru óhefna með skoti sín. Fengu töluvert af fínum layupum meðan Keflavík var líka duglegar að nýta sín færi og 13 stiga munur staðreynd. Við förum kannski aðeins yfir tölfræðiþætti og Haukarnir eru 1 af 10 í 3 stiga. Þannig að 8 af 26 í 2 stiga skoti hjá sér. Og meðan Keflavíkarnir eru 4 af 15 í 3. Já. Frákastabaráttan nokkuð jöfn, Haukarnir með 25, það sem Silvía Rún með 9. Á móti 22 frákastum hjá Keflavík. Munurinn liggur kannski líka í því að Haukarliðið er bara með 7 stóðsendingar á meðan Keflavíkurliðið með 16. Já. Það er hérna, boltinn hefur fengið að fljóta mjög vel á Keflavíkingunum og þegar hefur verið að gera sér Haukunum núna í öðrum leikluta þá hafa ekki verið að nýta skotin sín og þær fá ekki stóðsendingu fyrir það. Nei, það er rátt. En við ætlum að taka okkur smá pásu og koma aftur þegar seinni hálfleikur byrjar.
Jæja, velkomin aftur á skjánum. Við erum hérna í úrslitaleik Íslandsmóts kvenna í stúlknaflokki. Keflavík Haukar, hálfleikur, staðan er 39-26 fyrir Keflavík. Og við erum forvitnir að sjá hvernig Haukarnir koma núna í seinni hálfleikinn. Dýrfira með 4 villur, 4 stig. Þeirra, svona kannski annar mikilvægasti leikmaður Haukarna hefur verið allavega í vetur. Já, ekki spurning. Mikið áfall að hún skuli vera komið 4 villur en að samanskapi aðra leikmenn verða að stígu upp og algjörlega. það hefur verið svolítið svona vöntun á því núna hjá Haukunum að aðra leikmenn stígu upp. Silvi er búinn að skora. En að samanskapi mjög flott liðsframistæði hjá Keflavík. Margar sem eru að leggja í púkið, bæði varnar og sóknarlega. Þannig að það verður áhugavert. Við sjáum við Dýrfinna byrjar á bekknum. Dýrfinna byrjar á bekknum, Magdalena byrjar hérna á innkasti í byrjun og Haukarnir byrjaði svo. Sjáum að Keflavík með samanliða byrjuði leikinn. Við erum með Elfu, Þórunu, Emilíu, Kötlu og Telmu og Haukarnir með Silvíu, Sigrúnu, Þórdísi og Ragnheiði og Magdalenu. Þá Silvíu á hérna sendingu út fyrir. Það senda aftur og glæsilega gert. Frábær vörn. Telma varði skotið hérna hjá Þórdísi. Og Emilía skorar. Það byrjar eins og í fyrri hálfleikur. Það hraðar sóknir á Keflavíkurliðinu. Já. Auðveld stig. Þórana stelur boltanum. Það var góð hugmynd hjá Haukunum. Þórana í sókn. Og hún skorar. Keflavík með 4 auðveld stig. Og tapaði bolti á Haukum. Staðan 43-26. Já, Keflvíkingar byrja rosalega sterkt núna í seinni hálfleik og Haukarnir verðist vera hálf slegnar yfir þessu. Já, slegnar út af laginu. Og sjá að Haukarnir eru í 2-3 svæði. Kannski að reyna að breyta eitthvað aðeins út af. Telma með góða körfu. Glæsileg sending á Emilíu. Keflavík byrjar hérna seinni hálfleik 6-0. Silja með boltan. Já, munurinn er komin upp í 19 stig strax á fyrstu mínútunni. Emilía stelur boltanum á Þórdísi. Og Emilía auðvelt layup. 47-26. Keflavík byrjar þetta 8-0 og stelur boltanum. Haukarnir hljóta að taka leikli núna. Kannski ekki byrjunin sem það er óskað eftir núna í byrjun seinni hálfleiks. Nei, alls ekki. Þetta virðast vera hálf vandlausa núna Haukastelpurnar og En Keflavíkarnir byrja þennan seinni hálfleik frábærlega. 8-0 og með boltan. Þannig að engin spurning að þær eru tilbúnar í hasar. Já, alveg mættu 100% klárar í seinni hálfleikinn og Haukarnir þurfa aðeins að núllstilla sig og tjúna sig niður. Það er búin að tapa boltan á klaufalega núna tvisvar í röð. Þannig að það þurfa að passa boltan. Það er að lendi í sama og það lendi í seinni hluta í fyrsta leikluta. Staðan er 26-47 fyrir Keflavík. Það byrja seinni hálfleik 8-0, fyrstu 1:20 á þessu leik. Stigahæstur í liðinu er Emilía með 11 stig og Birna 9. Síðan fáum við Kötlu og Þórunu með sikur 8 stigin. Hjá Haukunum er Silvía með 16. Dýrfinna og Ragnheiður með 4 stig og Magdalena 2. Þannig að sjá, það er ansi mikill munur á stigaskori hjá dreifingunni á báðu lið. Já, ekki spurning það. Keflavíkarnir með mun meiri breytt og er að nýta sér það eins og staðan er akkurat núna. Sáum leikurinn er hafinn. Emilía með boltan, Elva kemur upp í skrín. 3 stiga skot. Þannig á frákastinu Haukarnir. Silvía kemur upp með boltan. Gefur yfir á Ragnheiði. Hún sækir. Já, fær villu. Já, vel gert á Ragnheiði. Þetta er eitthvað sem það þurfa að gera. Það þurfa að vera duglegir aggressívar á körfunni og fara sterkt upp. Vera ákveðnar. Það skiptir miklu máli að ekki gefa of mikið færi á sér og hafa nógu tími eftir að leiknum.
Ragnar með víti. Hann setur fyrra víti ofan í. 20. munur, 27-47. Seinna víti fyrir sömu leið. Setja Haukarnir smá pressu, maður að mann hérna. Það verður að reyna eitthvað. Já, það þurfa aðeins að brjóta upp leikinn. Sá að Katla fyrir boltan, glæsileg sending, frábærlega gert. Þórunn á opið með leiðuppi, Silvíu hennar frákastinu. Geysist upp völlinn. Frábær sending á móti. Hún sendir hann, Ragnheiður, hún klikkar, hann sóknar frákastinu sínu sjálf. Sendir út á Silvíu í 3. stiga og gengur ekki. Elva nær frákastinu. Haukarnir eru 1 af 11 í 3. stiga í þessu leik. Þannig að 3. stiga skotin hafa ekki verið detta hjá þeim. Nei, það er mikill munur þar á hjá Haukum og annars vegar Keflavík. 5 sekundur eftir á skólkunni, Telma með skot, neyðarskot. Já, fín vörn í Haukunum. Og Þórdís með boltan, sendur hann yfir á Ragnheiði. Já, það er tvítdekka. Hún hreyfir boltan út, Þórdís er með hann. Galopin undir körfunni þegar Ragnheiður Magdalena kom með hann. Þórdís, erfið hreyfing, Elvarna frákastinu, sendur hann beint á Emilíu og hún skorar. Þetta var glæsilega gert, góð sókn hjá Keflavík. Góð sókn og enn og aftur Haukarnir seinir tilbaka. Hún fær Karó góð og það brotið á henni og Magdalena braut á henni. Emilía kom inn í 13 stig, bætir ekki því 14. við og sýndist hann fara Þórunn fór og snemma inn í frákasti, þannig að Haukur dæmdi boltinn. Magdalena fær boltan, langa sendingu frá Silvíu, en nú tapar hann jafnharðan. Góð vörn hjá Keflavík. Telma. Frábær hreyfing, glæsilega gert. Ópið með leiðuppi, Magdalena frákastinu. Yfir á Þórdísi. Það þarf nú að komast yfir miðju. Sem það náði ekki. 8 sekúndur. Góð vörn hjá Keflavík. Já, virkilega góð vörn. Haukarnir bara... Það verður að slegna á þetta laginu. Já. Þessi leikluti eru bara konar með 2 stig á móti 10 stig frá Keflavík. Þannig að það hafa ekki náð að fylgja eftir góðum öðru leikluta. Emilía með glæsileg karfa, góð sending frá Telmu. Já, gott hjá Emilíu. Hún sá að Dýrfinna er komin inn á aftur. Og undir nær hún að setja smá marksett á leikinn. Hún hefur svo sem enga tapa lengur. Nei, og hún þarf að... Ragnheiður með góða hreyfingu, nær frákasturinn sjálf og skorar. Já, vel gert á Ragnheiði. Virkilega svona baráttu karfa hjá henni. Já, enn og aftur. Og Emilía, hún klikkar, Silvíu hennar frákastinu. Hún geysist upp, klárar þetta vel með vinstri. Vel gert á Silvíu. Glæsilegt. Haukarnir konar með 4 stig núna. Á skömmum tíma. 32-51 með Keflavík. Telma að láta boltan ganga. Katla sækir hér á körfunni. Erfa fær hann. Hún fær opið 3. stiga skot. Hún klikkar Magdalena með frákasti. Silvíu fær hann. Með 3. stiga, ég kan segja að það hafi verið sending. Já, segjum það. Góð sending á Dýrfinnu sem að... Brotið á henni. Það er brosan að þessu sjálfur, þannig að... Það er spurning hvað Óskar gerir á tölfræðinni, hvort hann gefið þessu sending eða 3. stiga skot tilraun. Dýrfinna skorar á fyrra vítinu. Og seinna vítið fer sömu leið. Dýrfinna kom með 6 stig. Katla kemur hérna upp völlinn, sækir á körfunni. Já, bara frábær baráttu á Keflavík. Já, Emilía Elva með boltan. stekkur á alla bolta.
Emilía með hann. Þórunn að senda inn á Telmu. Góð hreyfing. Flott boltarhreyfing hjá Keflavík. Skotið fór af. Já, Silvía með boltan. Þórunn að brýtur á henni. Staðan 34-51 fyrir Keflavík. Og hafa verið í algjöru bílstjórasæti í þessu leik og spila leikinn mjög vel. Já, leikurinn var jafn fyrstu 5 mínúturnar en svo stakk Keflavíkurinn inni bara af og hafa haldið mununum svona þægilega síðan þá. Já. Silvía með skot. Mikið baráttu sem endar á Þórunn nær frákastinu. Sjáu hvað er Emilía og svo tækir hún. Bara hún glæsilega sendinga frá Emilíu. Tekur frákasti hérna sín megin og hleypur geysistu böttin og er fyrst fram í hraðahlaupinu. Katla stelur. Þórdís getur ekki annað heldur en brotið á henni. Óíþróttamannsleg vill það sem því það að Keflavík fær núna 2 vítaskot og boltan aftur. Tinna og Birna kom inn á fyrir Keflavík, fyrir Elfu og Telmu. Katla með 2 vítaskot. Fyrra skoti fyrir honni. Klikkar aðeins hérna. Þær fá boltan aftur. 19 stiga munur, 34-53. Katla með boltan. Þórunn góð sending. Birna frábær hreyfing, glæsileg hreyfing. Birna setur hann hérna í gólfið og var skilin eftir á Auðunsjó. 56-34, 22 stiga munur. Og Ragnheiður óheppinn, missir boltan í fótinn á sér og út af. Keflavík fær innkastið. Setja Haukarnir smá maður mann pressu. Halda sér, voru að ná henni aftur. En missa hann svona óþægilega langt frá sér. Birna með erfitt skot. Sem að hún fer nær ekki frákastinu. Haukarnir eiga boltan. Staðan 56-34. Og leikurinn hefur þróast svona svipað. Þessi leikluti hefur þróast svipað svo fyrsti. Það sem að Keflavík hefur verið ákveðnara. Sækja mikið meira körfunni og fengi fleiri auðvelda körfur. Já. Haukarnir seinir tilbaka og ég vandræði með að koma boltanum upp. Þórdís sækir á körfunni. Keflavík á boltan. Tapaði bolti hjá Haukunum. Við erum komin í 21 tapaðan bolta. 22 með þessum á móti 10 töpuð bolti hjá Keflavík. Já, það er... Pressan og vörnin er augljóslega að virka vel hjá Keflavík. Já, þannig er munurinn á liðunum. Haukarnir bara eiga í vandræði með að passa boltan og Keflavík refsa grimmt. Þórdís Jóna með 6 tapaða bolta. Glæsilega gert hjá henni. Næstu er búin að ná að stela þessu á móti. Keflavík og innkast á sínum vallarhelming. Katla með boltan. Emilía fær hann. Dans skref. Við sáum að Elsa kemur inn á. Hún skiptir við Þórunu. Glæsilega stólinn bolti. Elsa Katla með 3 stiga. Það er hann ekki. Elsa býr þetta frákast til. En mikil baráttu Keflavíkurliðinu. Já, það eru mjög duglegar. Það eru líka duglegar að sækja körfunni. Já, flott kött þarna hjá Elsu inn í miðuna og Haukarnir eru bara elta. Þeir eru bara að missa menn fram fyrir sig og
eru sífellt í því að elta og það er bara hrikalega erfitt að spila vörn svoleiðis. Nú sjáum við hvernig þessi leikur þróast. Silja með næstuð í stólinn. Nú sjáum staðan er 34-56 og rétt rúmar 3 mínútur eftir að þriðja leikluta. Emilía að glæsilega varði skot. Silja Rún varði þetta. Hún kom með 2 varin skot. Sjá. Birna með 3, hún klikkar og Silja með enn 1 frákastið og Katla brýtur á henni. Silja kom með 14 frákast í þessu leik. Já, hún er að spila vel. Vantar svona... Vantar okkur í hjálp, vantar fleiri. Vantar aðstoð frá fleiri leikmönnum, ekki spurning. Já, Dýrfinna með boltan. Silja með hann. Silja með skot. Hún klikkar. Haukarnir koma aftur í vörnina. Keflavík fær sóknina. Emilía með boltan. Já, Silja stelur honum. Silja alltaf að. Já, hún er dugleg, það vantar ekki. 3 stiga hjá Haukunum. Stefania. Góð hreyfing hjá Birnu. Hann hoppaði upp úr. Elsa náði frákastinu. Sóknarfrákast. Og var hann með innri stöðu og þarna hefði Haukarnir bara þurft að stíga betur út. Já. Þetta vel gert hjá Elsu með sóknarfrákastu og körfuna hérna rétt á hann. Já, mikil barátta og skiptingar. Kemur Dýrfinna út af. Skiptu við Sigrúnu Björg og bæðir komin í bónus. Magdalena fær 2 vítaskot. Magdalena taka fyrstu víti sín í dag. Klikkar að fyrra vítinu. Og því seinna Elsa nær frákastinu. Staðan er 58-34 og rétt 2 mínútur eftir á þriðja leikluta. Birna fær hann. Tinna með skot, gengur ekki. Ragnheiður með frákasti. Þetta var réttur dómur. Tapaði hann hann. Skref, tvísteig. Skrefa og Stefania. Elsa sækir og Stefania brýtur á sér aftur. Tinna hana, duglega að sækja körfunni. Fer á línuna, getur verið 8. leikmaður Keflavíkur til að komast á blað. Já. Menn enn eru bara 4 leikmenn í Haukum. En þá sömu 4 sem hafa náð að koma stigum á töfluna. Haukarnir eru að skjóta tæp 23% í leiknum meðan Keflavík er með 41%. Þannig að það er stór munur af því. Tinna brýtur af sér. Það er ennþá mjög aggressívar í vörninni og óhrættar að gefa viturnar til þess að... Já, Emil, þú verður að vera tilbúin til þess að þú ætlar að spila svona aggressíva og fasta og góða vörn, þá verður það tilbúin til þess að þú fáir villur öðru hverju. Keflavíkingar hafa gert bara mjög vel, spila eins fast og dómarinn leyfir. Magdalena setur bæði, svara fyrir, misti hérna 2 áðan. Nú sjáum við, Elva kemur upp með boltan fyrir Keflavík. Frábært kött. Tinna klikkar hann á þessu, Silja hennar frákastinu. Góð sending hann hjá Elvu. En leiðippið fór af, misti leiðippið.
Og villa frá bolta á Elsu. Fjórða villan er Elsu. Silvía fær 2 víti. Þetta er fyrra viti ofan í. Komin í 19 stig. Seinna viti fyrir sömu leið. Keflavík með skiptingu. Andrea kemur inn fyrir Elsu. Já. Birna með 3 stiga. Hún klikkar. Telma með flott sóknarfrákast og góður hreyfingu. Silvía náði frákastinu og brotið á henni. Já, mikið að villu núna senustu mínútum þar. Já. Við höfum alveg heilan leiklut eftir, en staðan 38-59. Keflavík með mjög örugga fórustu. Telma var að fá sinni 4. villu. Nú hún skipti við Emilíu. Silvía fær aftur 2 víti. Skorar fyrra. Og seinna vítinu, staðan minkaði þetta í 19 stig. Minkaði þetta í 19 stig. Elva með boltan. Birna fær hann hérna og fær. Gott skot. Silvía nær frákastinu. Já, og Haukarnir fá það var einhver reikistefna hérna hvernig þetta fór allt saman, en Keflavík á boltan. Ég held að hafa nú verið rétt. Ég held sittist hún nú stíga út á, var ekki góð jafnvægi með boltan þegar hún náði honum. Nei, Silvía steig klárlega út af. Haukarnir vildu meina að henni verið ítt, en hérna, það var ekki dæmt og þá eiga... Silvía með 3. varðarskotið sitt og náðir frákastinu sjálf. Já, hálf mínútu eftir hérna 3. leikluta. Silvía með 3 stiga. Klikkar. Og Haukarnir eiga sóknarfrákastið. Barátta á Ragnheiði. Innkast. Haukar með 19,8 sekúndur eftir. Fjórtán sekúndur á skóklunni. Silvía sækir og brotið á henni. Hún er búin að vera dugleg í þessu. Hún er búin að fá núna 6 víti í röð. Hún er að fara að fá 7. og 8. víti sitt í þessu leikluta með 9 af 10 vítalínunni. Já. Það er príðis góð nýting. Getur minkað munni hérna í 17 stig fyrir upphaf 4. leikluta. Það var nú annað en skerst í körfubolta, menn lið hafi náð að minka þann munum í leik. Já. Setur bæði víti núni. Ef það spila svona eins og þeir hafa verið að gera núna seinni partíinn, þá er allt hægt. Það var með Emilía með boltan, 6 sekundur eftir. Stefania stelur honum og Silvía með 1 langan neðan miðbæ. Setta hann ekki ofan í. Staðan er 42-59. Silvía með 24 stig fyrir Haukana. Og meðan Emilía með 15 fyrir Keflavík. Og aðrar minna. Og svo Ragnheiður með 8 stig fyrir Haukana og Dýrfinna 6 og Magdalena 4. Já. Þetta eru einu 4 leikmenn Hauka sem hafa skorað í dag. Já, meðan Haukarnir, Keflavík er Þórana með 10 stig. Birna með 11 og Katla 9 og aðrar minna. Athyglisvert að sjá að
tölfræði þættirnir eru þannig að Haukarnir aðeins búin að laga nýtingunni á sér, voru í 14% áðan, en konur í 22% heildar skotnýtingu sem er nú ekki kannski besta nýting sem maður hefur séð. Nei, en hérna þegar var núna í þriðja leikluta, seinni hluta, voru duglegir að koma sér á línuna og það kannski hjálpar þeim eitthvað. Já, eru með frábæra nýtingu þar, eru með 19 af 23 ofan í á vítalínunni. Já. Sem er rúmlega 83% skotnýting. En Keflavík hefur gert mjög vel í leiknum, hafa verið algjöru bílstjórasæti, látið bolta vinna vel og duglegar í vörninni. 10 mínútur eftir að leiknum, sjáum hvernig þetta róast. Keflavík með 17 stig fórustu, 59-42. Elva byrjar hérna, 4 leikluti. Þóranna fær hann. Elva með þrist. Hún klikkar. Stefania, Magdalena nær frákastinu. Frábær hreyfing, glæsilegt hjá Dýrfinnu. Vel sótt þarna af Dýrfinnu. 15 stiga munur. Sá Keflavík í sókn. Já, Birna tapar honum, Dýrfinna nær honum. Ef að Haukarnir ná kannski að koma þessu undir 10 stig í upphafi í 4 leikluta og er kannski smá möguleika á því að gera þetta leik. Keflavík hefur verið í algjöru bílstjórasæti. Já, algjörlega. Og við erum forvitnilegt að sjá hvernig Silvía Ness er búin að stela honum hérna. Emilía með hann og Silvía stelur honum næstu því aftur. 10 sekúndur eftir að skólgu þegar Þóranna með hann. Birna, frábær hreyfing, glæsilega gert. Fyrir sterta körfunni. Magdalena ber upp, góð sending á Dýrfinnu. Já, þetta var flott. Vel gert, þannig að vera að brjóta pressuna og sóttu á það, voru komið 3-2. Kannski fyrsta svona alvöru skipti í leiknum þess að brjóta hana með auðvöldri körfu. Já. Áhörundur aðeins að taka við sér. Staðan Katla með 3 stiga, hún klikkar. Haukarnir eiga þetta innkast. Við sjáum það að þegar Haukarnir ná að setja upp í vörnina sína 5-5 að þá standa þær alveg algjörlega jafnfætis. Fullu tré við Keflavík-liðið. Þetta hafa verið töpuboltarnir og hraðaplaupin hjá Keflavík sem hefur búið til hennar mun. Við sjáum að Silvía er nú með boltan. Kemur þetta góð hindrun, Ragnheiður. Og opið með færið, þetta var góð sókn í Haukunum, þannig kannski þetta klára aðeins betur. En sóknin góð. Já, þetta er vel gert. Telma setur hindru fyrir Ölvu, tekur skot. Dýrfinna með flott frákast. Löng sending fram, Ragnheiður með hann. Ragnheiður með 2 stiga. Katla nær frákastinu. Já, það var vel gert. Þóranna, Katla, dómar. Já. Magdalena nær frákasti. Og er 15 stiga munur, 46-61 fyrir Keflavík. 7:20 eftir að leiknum. Frábær sókn. Þetta var þurft að klára þetta bara, Silvía. Já, óheppin hérna, klaufi annarkvort. Silvía fekk hérna frábæra sendingu, backdoor sendingu sem hún átti bara einfallega að klára. Já, hún átti bara að setja þetta onni. Það var vel gert hjá Haukunum. En það var uppkast og Haukarnir eiga innkastið núna. Leikurinn snýr í þeirra átt. Dýrfinna tekur innkastið. Þess að Ragnheiður, hún skiptir. Stefaníu. Magdalena, hún skorar. Hún kom með 6 stig. Keflavík tekur leikli. Haukarnir aðeins búin að koma tilbaka. Það eru núna 13 stiga munur. Þetta er að verða leikur og vonandi smá spennu í lokin. Smá spennu, það er ekki spurning. Við sjáum að hérna bara nú eitthvað 48-61 er staðan. Magdalena var að skora sín 7. stig í þessu leik.
Hún er með 6 stig og 9 fráköst. Silvía Rún er með 24 stig og 19 fráköst. 5 varinn skot. Kíkjum á Keflavíkurmegin er Emilía með 15 stig, 4 stóðsendingar, 3 stolnir. Og Þóranna með 10 stig, 8 stóðsendingar og 5 stolnir. Þess má geta þess að Haukarnir eru með 26 tapaða bolta á móti 15 töpum hjá Keflavík. Og stóðsendingarnar eru 8 á móti 24. Þannig að Keflavík er með 24 stóðsendingar á móti 8 hjá Haukunum. Já, það er virkilega gott að vera með 24 stóðsendingar í byrjun fjórða leikluta. Það er virkilega að vera sér vikið á Keflavík. Við sjáum hvað gerist. Nú Haukarnir voru að taka, Keflavík var að taka leikli, þannig að nú koma þær ákveðna til leik sem vilja svara fyrir þetta rönn. Haukarnir skora 6-2 núna í byrjun fjórða leikluta. Það er óbreytt lið hjá bæði lið er óbreytt. Já, Ragnheiður er aðeins að hvíla núna, fá sína fyrstu hvíld í leiknum. Þóranna með glæsileg backdoor og Katla með þrist. Það var frábær sókn. Já, þetta var vel gert. Haukarnir komu ekki alveg nógu einbeittir inn úr leikliðinu og Keflavík svaraði með glæsilegri sendingu og 3 stiga hverju. Silvía með boltan. Emilía með frábæra baráttu. Já, frábæra baráttu. Það verður að fórna sér hér. Já, ef maður fórnar sér ekki í svona leik, hvernig þá? Já, það er rétt. Já, Keflavík koma mjög ákveðnar út úr leikliðinu. Þóranna stelur boltanum. Katla, Elva með hann. Sendingi yfir á Telmu. Glæsilegt. Hún skorar 5-0 hjá Keflavík eftir leiklið. Já, munurinn er komin upp í 18 stig. Fljótt að gerast. Já. Magdalena sækir að körfunni. Stefania klikkar. Telma með frákastið og geysist fram völlinn. Ó, frábært. Keflavík lætur bolta ganga mjög vel á milli. Engin stóri leikmaður undir, þannig að það dreifa boltanum vel fyrir utan og Þóranna stígur út af. Það dreifir sig svo vel að hún bara steig út af. Já, það hafa ekki nema vallabrettina til þess að teygja vörninni, en hún fór aðeins svo langt núna. Nú sjáum við að Ragnheiður er góðan aftur inn á fyrir Stefaníu í Haukaliðinu. Magdalena fær hann. Það ekki Sigrún líka, hún ekki að koma inn á líka. Sigrún líka, já. Glæsileg sending, Silvía klárar. 50-66, Keflavík. Katla með boltan. Þóranna. Næstu búin að missa hann. Elva sendir yfir á Telmu. Telma með snúning. Þóranna með sóknarfrákast. Fín barátta þarna í Haukunum, eða báðum við liðum í rauninni í sóknarfrákastunum með Keflavík og svo Haukarnir næstu búin að vinna hann aftur. 5 mínútur og 10 sekundur eftir að leiknum. Emilía. Frábærlega gert. Glæsileg karfa. Sótti þessa. Þetta var mjög vel sótt hjá henni. Hún kom í 70 stig. Emilía kom í 70 stig og það er pressa áfram. Silvía Dýrfinna með 2 stiga. Hún klikkar. Nær frákastinu sínu sjálf. Ragnheiður með boltan. Og Magdalena 7 sekundur eftir og Þóranna hana með góða vörn. 3 sekundur eftir á skóklingu og Haukarnir í innkast. Magdalena fær smá pásu. Inn á kemur Þórdís. 68-50, 4,5 mínúta eftir. Keflavík með, það var komið vel út úr leikliðinu þegar það tóku rétt á þann. Já,
Það var aðeins náða að núllstilla sig og virkilega komið sterkar núna í síðustu 2 mínútur sem að síðan leiklíði var. Já, ekki spurning, búin að ná að auka muninn strax upp í 18 stig. Haukarnir voru búin að minnka þetta niður í 13 stig og voru að gera sér líklegar. Flott spil, Telma með 2 stiga, glæsileg sending á Emilíu. Leðan hjálpinn kom, þá gaf hann beinti á galoppi mann í horninu. Emilía kom með 17 stig og 5 stóðsendingar. Silvía með boltan, prjóna sig í gegnum vörnina, en nær ekki að klára með leiðippið. Nei, þetta er erfitt. Sending yfir á rétt undir 4 mínútur. Keflavík með 3, Þórana með 3 stiga. Hún nær ekki að skora. 20 stiga munur, 70-50 og Haukarnir í sókn. Þetta var erfitt fyrir Haukarna að ná þeim núna. Þórdís. Birna brýtur af sér. Þórdís kemst á línuna. Þórdís er stigalaus í þessum leik. 4 villur og 0 stig. Ekki náði hann að setja stig á töfluna núna. Misti fyrra vitið. Misti fyrra. Sjá hvað hann gerir núna. Setna Ragnheiður býr þetta frákastil. Dýrfinnur nærði. Þórdís með 3 stiga, hún klikkar. Og mikið baráttu frákastið. Sigrún Björg og Telma. Keflavík á boltan. 50-70. Rétt rúma 3 mínútur eftir af þessum leik. Haukarnir 3 mínútum frá Íslandsmeistaratitilli. Keflavík 3 mínútum frá Íslandsmeistaratitilli. Keflavík 3 mínútum frá Íslandsmeistaratitilli í stúlknaflokki. Telma með boltan. Það er tapa boltanum. Einhver misskilningur hérna með sendinguna. Haukarnir er bara í vandræði með að koma boltanum inn. Já, það er svona óöruggarlega það er einhvern veginn, kemur smá press á það lenda það í vandræðum. Dýrfinna, vel gert. Birna varði og Ragnheiður nær frákastinu. Sigrún Björg með skot og klikkar og Haukarnir ná ekki frákastinu, en það eru fljótar í vörnina núna. Góð sending. Katla fekk galopið 3 stiga skot. Það fer nú ekki einu svona á hringinn. Silvía með boltan. Silvía sækir. Fær villu. Hún sótti þessa. Já, þetta var vel sótt. Silvía búin að taka 12 víti í þessu leik og skorur 11. Þannig að það er kannski ekkert skrítið við það. Hún sé duglega að sækja línunni. Gengur vel hjá henni. Já. Nú með 26 stig. Núna voru Kamila og Eydís að koma inn fyrir Keflavík. 27. stig á Silvíu. Hún að klikka á einu víti í leiknum. Og Silvía skiptir út af 2,5 mínútur eftir og það er 52-70. Virkilega flottur leikur á Silvíu. 28 stig, 19 fráköst, 4 stólnir, 5 varin skot og 41 stig í framlag. Það er algjörlega til fyrirmyndar. Nú sjáum við það minni spámenn sem hafa ekki komið inn á núna síðustu 2,5 mínútuna að spreita sig. Karen Lilja kom inn á fyrir Haukana, kom inn á fyrir Silvíu. Já, gott frákast. Kamila með boltan. Andrea á sig skot. Karen með frákastið. Og Dýrfinna kemur upp með boltan. Hún hafi verið með 4 villu, þá er hún líklega að klára leikinn á 4 villum. Óheppin með skotið. Keflavík á boltan. Þórdís er bara óheppin í þessum leik. Hún skiptir Dýrfinna.
Nú skiptum við Eyrúnu. Eyrún kemur inn á og Sigrún Björg hún skiptir við Stefaníu. Og Tinna Björg með boltan. Eydís. Eydís eftir. Hún sækir. Næst búinn að missa hann. Kamilla missir boltan. Dýrfinna kemur í sókn. Keflavík, við getum slegið því fyrst að Keflavík eru Íslandsmeistari í stúlknaflokki 2016. Já, það ekkert sem kemur í veg fyrir það. Nei. Dýrfinna sækir á körfunni. Brotið á henni. Keflavík bara spilaði líka þennan leik afskaplega vel. Voru fastar fyrir og nýttu færin sér mjög vel. Já, ekki spurning. Það ekki hægt að taka neitt af þessu Keflavíkurliði. Búin að Spilaði frábærlega. Spila leik virkilega vel og gerðu Haukunum bara lífið leitt. Við sjáum það 8 leikmenn í Keflavíkurliðinu sem að skora og það frábært. Dýrfinna klikkar á fyrra vítinu. Þannig að Keflavík verðskuldað að sigla þessum leik í höfn. Já, ekki spurning. Dýrfinna skiptir. Kamilu Rún. Það klára á svona síðasta mínútan. Góð hreyfing. Karen Lilja, hún er frákastinu. Kamila með boltan. Stefanía. Já, góð vörn. Kamila Sól. Hún er frákastinu. Hún endar. Klikkaði hendur á layupinu. Haukarnir 40 sekúndur eftir. Hanna Lára vinnur Stefaníu. Karen fær boltan hérna. 7 sekúndur eftir að skotmörkunni. 5, 4. Stefanía. Já, erfitt skot. En hún Keflavík ná frákastinu. Kemur Tinna. 53-70. Eydís með boltan fyrir utan. Andrea með skot. Gengur ekki. Klikkar. Eydís með sóknarfrákast. 6 sekúndur eftir. Kamila. Það er sóknarfrákastinu sínu sjálf. Það klikkar. Keflavík Íslandsmeistari. Vinna sannfærandi sigur á Haukunum í úrslitaleik 70-53. Voru vel að sigurinn komnar. Já, engin spurning, virkilega vel að sigurinn komnar. Það spiluðu virkilega vel í þessum leik og þetta var í rauninni fyrstu 5 mínútur leiksins sem þetta var jafnt og svo siglaði fram úr og halda Haukunum þægilega frá sér allan leikin. Við förum kannski aðeins yfir stigaðustu menn í Keflavíkurliðinu. Emilía með 17 stig. 17 stig, hún er með 2 fráköst, 5 stóðsendingar, 4 varin skot. Birna með 13 stig, 4 fráköst. Katla með 12 stig, 3 stóðsendingar, 3 fráköst og Þórana er með 10 stig, 9 stóðsendingar, 5 fráköst og 6 stólnir. Í liði Hauka var Silvía í algjöru sérflokki, 28 stig, 19 fráköst, 5 varin skot. Næst á eftir henni kom Dýrfinna með 11 stig, var að spila á 4 villum mjög lengi. Og síðan var Ragnheiður með 8 stig en 10 fráköst. Magdalena var síðan á móti með 6 stig og 10 fráköst. 10 fráköst, já. En við óskum Keflavík til hamingju með sigurinn. Já, ekki spurning. Frábær leikur hjá þeim og vel að þessum sigur komnar. Sjáum við Hannes, formaður KKÍ, veitir Haukunum silfurverðlaunum sín. Hver er svona þínu mati maður leiksins?
kannski erfitt að tína einhverja eina út úr þessu Keflavíkurliði. Þær voru margar virkilega góðar. Emilía, Thelma, Þórana áttu allar afbragðsleik. Þetta sé ekki, já ég á erfitt með að gera upp á milli þessara þriggja. Þær áttu virkilega flotta leiki. Sammála því. Þetta var frábær liðsframistæða hjá Keflavíkurliðinu. Já. Það síðasti leikluti fer 11-11 en svona hæðist kannski pínlítið á leiknum svona þegar hann var fara að fjara undan þessu á Haukunum en eftir leikliði þegar Haukarnir náðu að minnka þetta niður í 13 stig þá komu Keflavík virkilega sterkar tilbaka og juku strax munin í 19 og sigldu þessu síðan bara í samfærandi 20 stiga leik. Já. Og það rauninni þá svona endalega varð útsýn með þetta. Já. Ég veit með Haukastúlkum gott lag. Við sjáum að Haukarnir hafa tekið við sínum velunum. Gefum þeim gott klapp fyrir það börðust, það lögðu sig fram allar leikinn, þannig að það gáðist ekkert upp. Nei. Það ekkert í boði að gefast upp í svona leik. Nei. Og svo Nú sjáum við Keflavík taka við gullvelunum sínum, aðstoðarmaður Hannesar Rúnar, stjórnarmaður hjá KKÍ. Það verður áhugavert að sjá hvernig þeir útnefna sem mann leiksins. Já, það eru margar tilkallaðar, það áttu margar mjög flottan leik, þannig að það áttu margar virkilega flottan dag hérna í kvöld, hérna í dag hérna hjá Keflavík og ekkert auðvelt verkefni að velja eina úr þessum hópi. Ekki þannig, en það er virkilega styrkleikamerki að það séu margar sem eru líklegar. Það áttu þar að leiðandi góðan leik. Já, akkurat. Okkur verður nú ekki haldið í mikilli spennu með það mikið lengur. Það held ég að verði gefið út núna. Það sem að geta þess að núna klukkan korter yfir 4 hefst úrslitaleikur í drengjaflokki. Það sem að Njarðvíkingar og ÍR-ingar mætast. Þannig að endilega hvetjum við alla sem að hafa verið við skjáinn að halda áfram eða koma inn og horfa á drengjaflokksleikinn. Já, ekki spurning, það er örugglega hörkuleikur. Og leikmann leiksins 10 stig, 5 fráköst, 9 stóðsendingar og 6 stóðnefóltar. Þórana Kíka Áska! Og það sjáum við Þórana, hún er maður leiksins, verðskuldað, margar sem hann komið til greina, en það er ekkert þetta efast það að hennar framlag til leiksins var á mörgum þáttum. Já, hún spilaði líka hörkuvörn og bara var virkilega góð leikur í henni. Og sjáum og Keflavík, þær kunna þetta. Þær kunna þetta, þær hafa gert þetta einu sinni 2 áður. Já. En við hérna óskum Keflavík innilega til hamingju með titilinn og Haukunum með silfurverðlaunin. Haukunum með silfurverðlaunin og bara þökkum kærlega fyrir okkur. Vonaði haft ánægju af. Takk fyrir. Takk.
Þetta með, þið bara tóku tökl og haldir bara strax í byrjun leiks og það var hún Katla sem skaut ykkur á stað þarna? Já, akkurat. Katla byrjaði þetta í dag, við erum með svo marga stelpur, ég held að við höfum verið 27-9 stórsendingar þannig við vorum að gera þetta alla saman og það var mjög flott hjá þeim. Já, virkilega góð liðsframmistaða át nömburið, aukana í flestum tölfræði þáttum. Mjög skrítið líka en að maður horfir á statið að sjá að þeir eru með 101 FNs framlag á móti 51 en samt einungi 70 stiga munur. Já, akkurat. Þær voru reyndar svolítið að taka sóknar okkur svona, það var svona það sem héldi minni í þessum lengi sko. En við vorum að leggja okkur fram og búin að segja stelpuna, ef við leggjum okkur fram þá erum við í nokkuð góðum málum. Já, þegar þetta var meiri liðseldi ykkar liðið heldur Haukana allan að leita hann út og hún á blaðamannastúkunni. Já, akkurat. Þær lendu náttúrulega í villavandræðum snemma með dýrfinnu sko, þannig að það tekur dálítið frá þeim. En við héldum bara áfram okkar leikskipulagi og það gekk í það. Innilega til hamingju með sigurinn. Stattu bara hana beint framan. Þórana, til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn. Takk fyrir. Íslands- og bikarmeistari, ekki satt? Já, mikið rétt. Frábær vetur sem satt, en að enda hjá þér. Já, hvað sagðirðu? Ég sagði frábær vetur að enda hjá þér hérna. Já, takk fyrir. Já, þú ert maður leiksins og þú ert steluþjófur leiksins með 6 stolna bolta og þú býr til margar auðvelda körfur og hraðablöfum fyrir þitt lið. Já, ég reyni. Þetta er bara liðið saman. Já, þetta er virkilega góð liðsild þannig hjá okkur Keflvíkingur. Þið eru margar að skila upp á töfluna fullt af framlagi á öll áttum. Akkurat, við bara spilum vel saman. Það er mikill þáttur í þessu öllu. Og hvað tekur nú við í sumar á þér? Er eitthvað landsliðsverkefni? Já, æfingar og bara ræktinn og svona. En þú ert í landsliðshópi eða ekki? Jú, og 16 manna. Hvað segirðu? 16 manna, það eftir að vera úrvalst. Ég bara óskaði til hamingju með hana vetur og bara frábæran árangur. Takk fyrir.
Já, komið þið sælir áhorfendur góðir. Nú erum við mætt hérna á úrslitaleik drengjaflokks 2016. Liðið Njarðvíkur og liðið Írringa. Ég heiti Sævaldur og með mér í útsendingu er Árni Eggert, Írringurinn, gamalkunni. Hvað segir Árni, hvernig líst þér á þetta? Þetta verður spennandi leikur á milli tveggja mjög góðra liða. Það verður spennandi að sjá. Bæði lið spila mjög skemmtilegan en agaðan sóknarleik. Já. Það verður mjög áhugavert. Leiðir liðanna, það voru svona
Byrjunliði hjá heimamönnum IR, það er Skúli, númer 4, Ingvar númer 8, Hákon númer 10, Sigurkarl númer 21 og Eyjólfur númer 23. 23, já. Þannig að við sjáum svona hvernig þetta fer að stað, vonandi bara að fá jafnan og skemmtilega leik. Við vonumst alltaf til þess að fá góða leik. Svo sannarlega. Og það er hérna alvöru dramatísk músík í byrjun og gefur góð fyrir þetta veislu. Heldur betur, heldur betur. Nú sjáum við að leikmennir ganga inn á völlinn. Jón Guðmundsson gerir sig kláran að taka uppkastið. Sjáum við að Snjórfur og Sigurkarl þeir fara í uppkastið. Jæja, þá byrjar þetta. Þá fer þetta af stað. Sjáum hvernig þetta þróast. Njarðvíkingarnir ná uppkastinu. Sjáum að Adam Eiður er með boltan. Fljótar koma honum í hendurnar á Jón Arnóri. Njarðvíkingar setja upp í fyrstu sókn. Gunnlaugur með boltan. Bolti gengur vel. Senda niður á Snjólf. Hann sækir á körunni. Jón Arnór, frábær sending, glæsileg sending á Gunnlaug. Fyrsta karra leiksins kom inn. Gunnlaugur Sveinn á fyrstu körfu þessa leiks. 2-0. Ingvar með boltan. Hákon. Fyrir inn og Sigurkarl. Við sjáum að bæði lið byrjaði að sækja körfunni. Sigurkarl missir þarna boltan. Svona pínu, kannski skjálfti í ringu til að byrja með. Jú. Það var svona yfirleitt fram að fyrstu körfu. Það með Jón Arnór með boltan. Hann setur tvöfalda hindrun fyrir Adam. Og þarna kemur hann galopinu. Gunnlaugur með galopið þrist. Hann klikkar. Eyjólfur með frákastið. Með langa sendingu beint fram að Sigurkarl. Nei. Hann missir boltan einhvern veginn. skotið. Adam með þrist. Hann klikkar. Hákon með frákast. Og skrefa hann. Dró fótinn. Ísak er alveg viss í sinni sök. Já, engin vafi. Ég er ekkert að deila við dómarann. Nei. Ég er ekki að missa boltan. Snjólfur fær hann. Jón Arnór. Johnny. Húkkar honum, missir, Eyjólfur tekur frákastið. Njarðvíkingar fljótið tilbaka. Sigurkarl fær þriggjastiga, þriðja skotið á Sigurkarli í þessu leik. Þriggjastiga, á svona kannski freka flatur. Hann er búinn að slúta öllum sóknum hingað til. En Íringar setja svona smá þrýsting á Jón Arnór. Fá hann til að líta niður en ekki upp. Þeir skipta. Þannig kemur hann aftur og Adam kemur upp. 10 sekundur eftir á skóklingunni þegar Snjólfur fær boltan. Og það er dæmt skref. Það jafnast út frá því áðan. Já. Íringar ekki að það konar á blað, rétt rúma 2 mínútur búin að leiknum. Sjáum svo hvernig þetta þróast hjá þeim. Hákon með boltan, Ingvar. Hann er kominn inn á. Hann hefur skipt við Hákon með tveggjastiga skot, hann klikkar. Snjólfur með frákasti og þeir brjóta strax. Þetta gefur Jón Arnór fínan tíma til að klára reyma skóin sinn. Já. Íringar setja smá boltapressu, reyna að neita því að tvítdekka Jón Arnór. Adam fær það innkasti í staðinn. Sjáum hvað hann gerir. Sigurjón, Jón Arnór fær boltan. 17 sekundur eftir á skólkunni, nógu tími. Jón Arnór sækir á Ingvar. Langa sendingu, góð boltarhreyfing. Og villa. Það var hárréttur dómur. Steig þarna fyrir hann þegar hann var að sækja á hann. Innkast. Já, með Íringar eru konum með 2 villur. Jón Arnór. 10 sekundur eftir á skóflíkunni. Adam með tveggjastiga skot. Galopinn hittir ekki. Hann klikkar. Mikið barátta þarna frákastið sem endur á því að Hákon nær honum. Hann er kominn á ferðina. Hvað gerir hann þá? Sækir. Erfitt færi, fær enga villu. Flott vögn Njarðvíkingarna. Gunnlaugur nær þarna frákastinu. Gefur hann beint á Johnny.
Sigurjón fær bolta fyrir utan þryggstelínu. Ákvað að vera bara skynsamur. Jón Arnór, frábær sending. Sigurjón klikkaði þessu. Þetta verður að setja. Glæsileg sending, Eyjólfur sækir hratt. Og það varði skot, Adam varði skotið hans. Já, reynilega tók hann bara af honum. Það var bara mjög grimmur þarna. Boltinn inni, Sigurjón aftur, Arnar setta. Góð boltarhreyfing sem endar á því að Sigurjón Gauti fær hann undir og skorar. 4-0. Það er bara 3 mínútur liðnir af þessu leik. Það var maður Eyjólfur hérna opinn undir körunni. Sigurkarl fær sendinguna, Snjólfur er að dekka hann. Sigurkarl, glæsileg vörn þarna á Styrmi. Þeir eru konið 3 í kringum hann. Sigurkarl, mjög ákveðinn. Það er fyrstu stigin kominn og kannski fer þetta aðeins að renna betur hjá þeim. Skoraði þetta miklu harðfylgi, kláraði þessa körfu. Við sá Jón Arnór, Fær hann aftur. Sigurjón. Njárvíkingar í innkast, 7 sekúndur eftir á skóklukku. Sjáum hvað er gerð hér. Sjáum hvað er gera. Fá tvöfalt skrínum upp á toppnum. Stígur hann út. Snjólfur með galopna leið að körfunni. Gerði þetta frábærlega. Frábærlega gert hjá honum. Glæsilega gert. Vel leist úr þessu innkastið. 6-2 Njarðvík. Njarðvíkingar hafa byrjað örlítið betur svona í upphafi. Sjáum að Villa þetta dæmt á Gunnlaug sýnist mér. Brýtur hérna Hákoni. Sjáum hvernig þetta þróast. Íringar í innkast. Hákon. Jón Arnór brýtur á honum. 2 skot. Hákon sótti þessa villu nú. Já, hann gerði það. Þetta var svona eina af þessum ódýrari, en samt þessum sömu, þetta telja, það er bara hárrétt. Hákon með fyrra vítið, hann fór beina leið. 6-3 fyrir Njarðvík. Njarðvík er búin að vera mjög duglegur hérna í byrjunni með að loka á þegar Hákon er að keyra körfunni. 6-4 og Njarðvíkingar komu upp með boltan og Snjólfur hérna með hann. Þeir setju upp Adam. Styrmi setur hindrun. Út í hornið, gengur upp og þarna kemur skotið. Galopið. Vel spilið á Njarðvíkingum. Já, mjög vel gert. Það er að sækja hann að körfunni og losa hann út í hornin. Það var frábærlega gert. Nú sé Eyjólfur með boltan. Hann tapar honum, Adam er að stela honum á honum. Og glæsilega varið! Eyjólfur hérna, varði þetta frábærlega. Gerði vel að hlaupa aftur. Snjólfurinn sá, gerði vel, sótti sóknarfrákast. Þess vegna hlaupum við með. Og braut á honum og Skúli fær sína aðra villu. En vörnin hjá Eyjó alveg geggjuð. Alveg frábær, það er alltaf gaman að sjá svona. Það er bara 5 mínútur liðnar á þessu leik og staðan er 6-4 fyrir Njarðvík. Ekki mikið skorað en þá. Snjólfur á vítalínunni. Skorar fyrra. Skorar fyrra og það setna ratar sömu leið. Glæsilegt, það kom skipting. Við fengum skiptinguna. Það sjá Íringar, það kom skipting. Haraldur Bjarni, hann skipti við Skúla. Hann fær hérna boltan, Haraldur, Eyjólfur með hann. Þá Sigurkarl er að biðja hann undir körunni. Það enda 3 sekúndur. Jú, það er ekki nóg að fara með annan fótinn út. Það enda 3 sekúndur á Sigurkarl. Ég er nú ekki frá þetta, það har bara verið rétt hjá hann. Já, ég held það. En svo sem reyndar, á svo sem ekki dæmt á mikið af 3 sekúndum í Evrópukeppni hérna í sumar, þannig að það var ekki séð hennan dóm. Þetta er dómur svona sem er, hvernig orðar maður, sem er hverfandi dómur. Já. Jón Arnór með boltan. Snjólfur hérna galopinn úti. Sækir. Flott boltarhreyfing. Kemur skot, hann klikkar. Sigurkarl með frákastið. Íringar brunum völlinn. Eyjó sækir. Og Karva góð. Eyjóli gerði þetta mjög vel. Eyjóli gerði þetta mjög vel. Sótti þessa villu. Hann er alveg silki mjúkur. Fær snertinguna og setur körfuna góða og fær villu auki. Við sjáum að Sigurjón
Sigurjón Gauti, hann fekk þessa vill á sig. Eyjó með 1 víti. Og hvað? Hann skorar. Og Sigurkarl, Sigurkarl var hann vítur. ber frá sér. Já. Sigurkarl að fá sína villu hérna. Hann vil, Ísak vildi minna að hann hafi ítt frá sér í frákastinu. Þannig að við tökum því, en Karvan er góð og gild. 7-6, nei fyrir ekki. Jú, bara eftir 8-7. 8-7 þarna kom það. 8-7 Njarðvík. Gunnlaugur, Sigurjón, Jón Arnór fær hann hérna á kantinum. Beinir honum hérna í skrínið. Hann sækir inn í miðuna og skorar. Glæsileg karfa hjá honum. Óbúslega flinkur leikmaður. Sama Hákonum með boltan. Hann sækir á körfunni. Hjálpinn komin. Glæsilega gert. Klikkar á leiðupinu. Sen á 13 sekundur eftir á skóklunni. Það er Sigurkarl náði sóknarfrákastinu. Sigurkarl fær hann aftur. Hákonum kom með hann. 3 stiga skot. Hann steinleikur. Glæsilegt karfa. 10-10. Og Hákonum kom með 5 stig. Adam er með boltan hérna á kantinum. Sjáum að leikmenn er að vera aðeins aggressífari í sóknum. Sigurjón fær hérna galopið færi. Jón Arnór að sóknarfrákastinu. Haraldur mætir honum. 10 sekundur eftir á skóklingu. Þeirra er Snjólfur sækir og skorar. Og vill af ekki. Frábærlega gert hjá Snjólf. Virkilega. Mjög aggressífur inn í körfuna. Sækja körfunni og bara frábær hrein. Frábær hrein. Sjáum að Gunnlaugur kemur út af og Hermann Ingi, hann kemur inn á fyrir Njarðvíkinga. Snjólfur setur seinna víti honni. Smá ágefni fyrir Írika að Hákon var að fá sína aðra villu. Komið 2 villur. Þeir mega ekki við því að hann fari í villuvandræði. Mjög mikið á sóknarleiknum ferir myndi gegnum hann. Eyjólfur með boltan, sækir að körfunni og það er brotið á honum. Þetta er þá önnur villan á... Nei. Þessi er á Styrmir. Sjáum við að... Jú, önnur villan. Styrmir er að fá sína aðra villu. Og hann kemur... Sigurjón. Gabriel Sindri. Já, fyrir ekki Styrmir, hann heitir Sigurjón Gauti. Sigurjón Gauti. Já. Jón Arnór kemur út af. Eyjólfur setur fyrirviti honni. Eyjólfur kom með 4 stig. Og seinna viti fyrir sömulegið. Sjáum við 12-13. Þetta er bara hörkuleikur hérna. 3 mínútur eftir að fyrsta leikluta. Sigurjón Gauti með boltan. Snjólfur. Adam. Sjáum að bæði liðir spila mjög varlega og yfirvegað. Hermann er með hann hérna. Flýta sér of mikið. Hermann, já, góð hreyfing. Flott hreyfing. Góð hreyfing. Það brotið á honum. Hann vann vel fyrir þessu. Braut þarna á honum. Sigurkarl braut þarna á honum. Svo Hákon, hann kemur út af, skipti við Helga Tómas. Og Gabriel og Jón Arnór kemur nú aftur inn á fyrir Sigurjón Gauta. Þannig að Gabriel og Hermann, Jón, Adam og Snjólfur eru inn á fyrir Njarðvíkinga. Hann skorar á fyrirvitinu og fyrir Íringar Ingvar, Sigurkarl, Eyjólfur, Haraldur og Helgi Tómas. Þetta eru þeir sem eru inn á. Hann klikkar á seinna vitinu, Eyjólfur tekur frákastið. Fer hérna auðveldlega fram með mönnum. Glæsilega gert hjá honum. Já, Íringar eiga þetta innkast. Þetta var frábærlega gert. Já. Eyjó smegir sér fram hjá þessum mönnum. Íringar með innkast, 14 sekúndur eftir á skólingunni. Já, fótur. Það gekk eitthvað illa. Já, 2,5 mínútur eftir. Látum okkur sjá. Helgi með boltan út á Ingvar. Ingvar næstum búinn að missa hann. Já. Og hérna... Kemur á Harald sem er galopinn. Og hann klikkar. Jón Arnór með frákastið.
Hann geysist upp völlinn og gefur hann yfir á Adam. Adam sækir á körfunni. Vel gert á Adam, brotið á honum. En Njarðvíkingar eru mjög flinkir í því, klárlega gameplani hjá þeim að sækja mikið á körfunni. Þeir eru góðir að bæði klára þar og eins að finna sendingarnar út. Leða hjálpin þarf að koma, þá eru þeir flinkir að losa boltan. Þeir eru það. Og þarna virtist hjálpin vera svolítið hikandi, hann vissi ekki hvort hann ætti að fara að hjálpa eða allt út í sendingu og endaði með villu. Adam að skora fyrstu stíði sín með 2 stig, 16-12 og við sjáum að nú kemur Þorgeir, skiptir við Ingvar. Njarðvíkingar setja í smá 2-2-1 pressu. Já, svona Snjólfur kannski ekki alveg það sem hann hefði viljað vera. Þetta virkaði komið boltanum úr höndunum að Jólfi. Þá sjáum við Haraldur með boltan. Jón Arnór næstur búinn að stela honum. Helgi með hann. Adam stelur honum bara í staðinn. Sjáum hérna. Jón Arnór. Setur upp og póstar Adam upp. Adam póstar upp. Hann leit af honum mjög snögglega. Nei. Einhver misskilningur. En leikmaður nummer 1. Haraldur fær villu. Tæknivilla dæmt. Sjá. Tæknivilla á Sigurkarl. Hann hefur eitthvað sagt. Sem að ekki má segja. Og ég tekur leikli. Ég að taka leikli. Það sem gerist hérna var að Haraldur Bjarni, hann braut á Adam. En það var kannski, Adam var búinn að missa þetta sjónur á boltanum þegar sendingin kom. Þannig að villan hafði kannski ekki beint áhrif á playið sjálft en villa var það enga síður. Já, klárlega, og Sigurkarl hefur sagt eitthvað sem að verður ósáttur við eitthvað og við skulum bara sjá hvernig þetta þróast. Íringar allavega, Njarðvíkingar fara núna 3 víti og boltan. Þannig að það getur verið dýrt þegar staðan er 12-16 fyrir Njarðvík. Það er ekki mikið skorað, svolítið hægur leikur. Adam Snjólfur er komið 7 stig og Adam 2 og Gunnlaugur með 2. Hermann Ingi með 1 stig. Fyrir Íringa er Hákon búinn að skora 5 og Eyjólfur með 5 og síðan er Sigurkarl með 2 stig. Við sjáum hvað kemur út úr þessu leikli við Íringum. Þeir tóku leikli. Þeir eru kannski óþarlega mikið af villum hjá ég. Þeir eru komin í 8 villur. 3 leikmenn konum með 2 villur. Og fyrsta leiklut er ekki búinn. Já, menn með kannski ekki alveg missa sig í einhverju tuði. Við var kannski leiknum aðeins að flæða. Við sjáum hvernig það þróast. Nú Adam fær að minnstakosti fær hann hérna 2 víti fyrir villuna hérna áðan og svo sjáum við hver tekur tæknivillu víti. Ég ekki að segja ef hann setur bæði og fær hann að taka 1 í viðbót. Maður myndi nú að leyfa hann það fyrst hann er komin í gang. Hann setur fyrsta. Staðan 17-12 fyrir Njarðvík. Hann fær að taka sér það. Hann fær þriðja víti í leiðinni. Býsna öruggur. 3 öruggi og Njarðvík fær innkastið. Staðan er 19-12. Sjá hvernig þetta þróast. Hermann Ingi tekur innkastið, gefur á Jón Arnór. Hermann Ingi fær hann hérna aftur. Snjólfur biður hann hérna undir og Jón Arnór. Snjólfur fær hann hérna aftur. Sækja. Nú fara þær að dræfa. Galopinn út í horni. Frábærlega spilað. Frábær sending. Sjáu þetta. Óheppinn þarna lenti hún á honum. Algjörlega frábært spil í Njarðvíkingum. Alveg sundur spiluðu. Leiður voru komnir með
yfirbara leðið byrjaði að dræfa og Snjólfur fekk hérna bara galopið skot. Þeir eru ofboðslega flottir og Fyrirgefðu, Adam fekk hérna galopið skot. Já. Leið og Njarðvíkingar keyra af stað og fá vörðin alltaf að byrja að rótera. Þá eru þeir svakalega hættulegir. Þess að með Írringar byrja leikjum svo frekar rólega. Þeir eru 2-8 í 2 stiga. Meðan Njarðvíkingar eru 5-9. Þannig að við sjáum svona vonandi ná Írringar aðeins að svona hressast við, bæta hjá sér nýtinguna. Eyjólfur setur fyrirviti ofan í og seinna fyrir sömu leið. Og stutt sókn hjá þeim. Sjáum við 1:10 eftir af... Nei, má nú ekki gefa hann þetta. 3 stiga skot, Snjólfur tekur sóknarfrákast. Njarðvíkingar fá nýja sókn. Og aftur. Aftur, Gabriel. Og núna setur hann galopið. Hann lætur ekki segja sér að tvisvar. Gabriel Sindri, Möller, hann setur þetta ofan í. Eyjólfur, erfitt skot. Boltinn er að ganga lítið hjá Írringunum. Þetta er mikill munur að sjá sóknir liðana. Já, mikill munur að ég sammála því að hann er fyrir svona að hann fær að flæða meira boltinn hjá Njarðvíkingum. Algjörlega. Það eru fá menn í mjög opnum færum. Þannig að kannski Írringar eru svolítið að þvinga og í 1-2 manna leik. Já. En Sigur Karl, hann er á vítalínni. 2 víti. Klikkar á fyrsta. Klikkar á fyrra vítinu. Það sjáum við það líka, það eru 6 leikmenn búin að skora hjá Njarðvík, en einungis 3 hjá ÍR. Sigur Karl setur seinna víti. 22-15 fyrir Njarðvík. Undir 1 mínútu eftir. Þá Adam með boltan. Hann sendir hann. Jón Arnar aftur tilbaka. Gabriel með þrist sem klikkar. Nýbúinn að hitta á sama stað. Írringar fær í sókn. Koma hratt upp völlinn. 30 sekúndur eftir. Þetta er Sigur bara... Karl tapar boltanum. Gabriel kemur hérna í sókn. Jón Arnór. Og hann brotið á hann. 2 víti. 2 víti, það komið bónus. Löngu góður bónus. Já, löngu komið bónus. Þetta er þriðja villa. Sigur Karl, hann er að fá svona 3. villu. Það er nú ágefni. Jón Arnór klikkar á fyrsta vitinu. Það er engin númer 7, þannig að Sigur Karl er vantilega númer 7. Já. Það var skiptingu. Hugsa nú þetta að fara eitthvað villust upp á töflunum hérna hjá okkur, þannig að sé samt rétt á startinu. Leikmaður númer 7, Sigur Karl spilar númer 21, hann er samt sko með... Hann er komið tværöldu. Og hver er númer 7? Við kannski komumst að því rétt strax. Já. Það var ekki víst að Sigur Karl sé með... Nei, hann er sannlega bara með þessar 2. Já. Æja, hann er kingaboltinn yfir, Eyjólfur fær hann. Eyjólfur með 3 stiga skot. Klikkar. Og Sigur Karl. Og... Náðu sér í góða stöðu fyrir frákastið og lagði hann honni. Helgi Tómas bjóði þetta til fyrir Sigur Karl. Algjörlega. Sigur Karl náði sóknarfrákastinu. Jón Arnór. Hann skorar á síðustu sekundinni. Glæsilegt. 8 stiga munur Njarðvíkinga. 25-17. Kannski fyrst og semst má segja það. Það er ekki 3 Írringar búin að skora. Á meðan það eru 7 Njarðvíkingar sem eru búin að skora stig á töfluna. Njarðvíkingar hafa kannski fengið að láta boltan flæða aðeins meira þetta nýja. Jú, það eru búin að vera svona duglegir að leyfa öllum að vera með í sóknarleiknum. Það eru bara mjög duglegir í því og við erum forvitnir að sjá hvernig hvað Írringar gerir núna. Nú mæntilega kemur Hákon aftur inn á, búinn að sitja smá stund. Hann er búinn að sitja 2 vildur. Og við erum forvitnir að sjá hvernig Írringar koma tilbaka á þessu. Já, koma með einhver áherslur. Staðan í villunum eftir fyrsta leikluta er 9 á móti 6. Þannig að Írringar hafa brotið aðeins meira. Helst svona tölfræði þættir. Írringar eru 4 af 14 í leiknum. Meðan Njarðvíkingar eru 7 af 19. Og kannski munar helst það að Írringar eru 3 af 10 í frákostu. Fyrir ekki 2 stiga skotum. Þeir eru með 15 frákost. Írringar hafa verið að frákosta betur undir Njarðvíkingarnir. En Írringar eru einungis með 1 stóðsendingu. Já, enda flestar sóknir enda á því að svona einhvers konar dræfi eða... Nú sjáum við Hákonu hérna kominn inn á.
Íringar byrja með boltan. 25-17. Hákon fær hann, þriggja skot. Hann skorar. Ekki lengi að því. 25-20. Fengur stóðsendingar fyrir það í leiðinni. Íringar koma í svæði. 1-2 svæðisvörn sem að þróast yfir í hvað? Þetta er 3-2. Svo hafum við hérna stelur Jón Arnór með boltan. 6 sekundur eftir á klukkunni. 5. Það er að fara að klára. Gabriel fær þriggja hann klikkar. Já. Og Skúli með frákasti. Jón Arnór næstu búinn að stela honum. Það var að fara yfir miðið þar, konar 8 sekundur. Þannig koma þær. Íringar kom ekki boltanum yfir miðjum. Klaufagangur hjá þeim. Jón Arnór vann fyrir þessu. Já, þetta var klaufagangur hjá þeim. Vörnin virtist hafa aðeins komið Njarðvík í opna skjöldu. Já, svona kannski voru pínu... Aðeins átt að sjá hvað þetta var. Ekki alveg vissir. Nei. 25-20. 1 mínúta búin hérna öðru leikluta. Já, Jón Arnór. Gerir vel, sækir. Gabriel, Snjólfur fær hann hérna. Jón Arnór. Sækjar að körfunni. Galopið skot. Galopið. Þetta bjó Jón Arnór til, alveg einn og óstöldur. Hermann Ingi. Gaf ekki annað en þetta dag. Það var frábærlega góð sending hjá Jóni. Hermann Ingi fyrir ekki, hann skoraði. Íringar, Hákon fær hann á kantinum. Þorgeir kemur til skrín. Hermann Ingi stelur boltanum á honum. Hákon liggur eftir. Hermann Ingi. Hákon vil meina að hann hafi fengið höndina í andliti. Njarðvíkingar eiga boltann. Það var tapaði bolti. Sjáum hvernig þetta þróast. Jón Arnór. Kemur tvöfald skrín. Gabriel fær hérna á vangnum. Aftur á Jón. Kemur síðan Gullu með skrín. Opnaði miðuna vel. Sjáu þetta. Frábærlega spila. Frábærlega gegn Gullu. Sveinn. Það er þetta flotta sendingu frá Snjólfi. Já, spiluðu vel þarna á hornamanni. Glæsileg boltarhreyfing hjá. Sjáu þetta. Og Hákon skorar. Njarðvíkingar með þetta hafi verið skref. En ekkert dæmt. Flott hreyfing. 22-30. Johnny missir boltan. Jón Arnór. Þorgeir stelur honum. Fær hann. Já, Eyjólfur fær hann hérna á kantinum. Sækjar á körfunni. Og brýtur á honum. Sýnist að það hafi verið Snjólfur sem braut á honum. Leikli. Njarðvíkingar taka leikli. Þarna sjáum við líka kannski svolítið muninn á liðunum. Síðustu 2 sóknir hjá IR. Þá hefur leikmaður sótt að körfunni. Það er engin sending eftir að boltinn kemur undir. Já, og þeir eru svolítið að fara sjálfir. Meðan munurinn er kannski sammála. Njarðvíkingar eru meira í því að dræfa og kikka og finna mennina þannig. Akkurat. Þetta er náttúrulega hæfileikaríkir strákar hjá Íringum. Þannig að maður skilur vel að þeir fara á körfuna sterkt til að reyna að skora. Það má kannski láta boltan ganga aðeins betur. Ég er sammála. Við viljum ekki hljóma neikvæður, þetta er bara misjafn taktur liðana, en maður vill sjá boltaflæði og maður vill sjá... Það er svona að gera það skemmtilegra. Gera áhorfendaverna fyrir okkur hérna. Já, algjörlega. Sem erum ekki að spila. Algjörlega. En eins og þú segir enga síður, þetta er bara misjafn taktur liðana og þetta er klárlega mikill styrkleiki í Íringana. Hákon og Eyjólfur að sækja á körfuna. Engin spurning, góðir íþróttamenn og klára vel. Og hafa verið að spila vel bara fyrir IR og geta skorað, þannig að auðvitað nýta Íringa sér. Að sjálfsögðu þetta er þeirra styrkleiki og spilar upp á þá. Þannig að Hákon er komið 10 stig og Eyjólfur er með 7. En nú fara Eyjólfur 2 víti. Sjáum hvernig þetta þróast. Settur fyrra víti honni. 23-30. Einhver skák hérna í frákostunum. Sjá, Eyjólfur fara annað víti. Hann skorar ekki. Rúlar upp úr, en annars skor. Fór að snemma, Hermann fór að snemma inn. Hermann fór að snemma inn. Eyjólfur fara annað víti.
Rúmar 8 mínútur eftir, 23-30. 24-30. Eyjólfur kom með 9 stig. Írringar setja pressu. Gunnlaugur farin hérna á Snjólfur. Gunnar. Nei, fyrirgefðu, Hermann. Vörnin flott, heldarinn fyrir utan. Þeir ekkert að komast ekki inn hérna. Jón Arnór. Það kemur skrínið á miðjumanninn. Og Adam galopinn. Hann klikkar. Eyjólfur tekur frákastið. Gefur hann á Hákon. Geist upp, hann fyrir þarna 3-3. Hákon fer sterkt. En boltinn fyrir út af. Sigurkarl nær boltanum. 17 sekúndur eftir. Eyjólfur sækir á körfunni, sækir á Adam. Vel gert. Frábærlega gert hjá Eyjólf. Frábærlega klárað. Virðist ekki hafa neitt fyrir þessu. 26-30. Írringar að komna aðeins tilbaka. Það voru eftir 8 stigum undir. Og hafa þeir náð að minnka þetta niður í 4 aftur. Jón Arnór með þrist. Klikkar. Skúli með frákastið. Eyjólfur fær hann. Hákon kom með hérna á toppinn. Sá við 10 sekúndur eftir á skólingu. Nú þurfa þeir að fara að gera eitthvað. Hákon missir boltan. Snjólfur spilar þarna frábæra vörn. Svo er Hákon. Vel gert að stoppa raflöfið. Og glæsileg sending. Adam ákveður að klára ekki. Gunnlaugur með þrist. Og hann skorar. Gunnlaugur kom með þrist. 33-26 fyrir Njarðvík. Ingvar sendur hann hérna yfir á Ísak Skúla. Skúli tekur þrist og hann bara skorar. Hann vissi ekkert hvað hann að gera á boltan, hann bara skaut. Það var bara skaut. Það var alveg skott. Það var glæsilegt. 29, en það 4 stiga munur. Tveir þrísvæði núna. Og Ruðningur, sóknar þetta. Hermann Ingi fær á sig ruðning. Írringar eru að fara mikið frá. Færa sig mikið á milli varna. Já, þeir eru að gera það núna. Reyna að koma Njarðvíkingum úr í jafnvægi. Já. Það virðist vera aðeins að virka, stemningin er komin þeirra megin. Sjáum við Ingvar fær boltan, Hákon farin inn á vagnum. Og skiptar öllu skrínum. Ingvar fær algjörlega opið færi hérna í hóttinu. Út á Skúla. Hákon 5 sekúndur eftir á klukku. Hákon sækir á körfunni og skorar. Hann sótti þetta, það var vel gert hjá hann. Já, vel gert. Þetta gekk líka boltið vel, það voru að hreyfa hann á milli. Þá hörkuleikur, 31-33. Áhorfendur teknir við sér, öðrum megin að dagana. Snjólfur fær villu brotið á honum. Skúli brýtur á sig, er að fá svona 3. villu og Írringar taka leikli. Við förum kannski aðeins yfir stigahæstu menn. Það er Snjólfur og Gunnlaugur með 7 stig í liði Njarðvíkur. Og í liði Írringa eru Hákon með 10 og Eyjólfur Ásberg með 11. Hákon er með 12 stig, vantaði hérna 2 stig vantaði síðustu körfu hérna á tölfræðinni. Staðan 33-31. Mjög jafn og skemmtilega leikur. Þetta er svona, eru tvö bestu liðin í drengjaflokknum í vetur eru hérna að mætast, þannig að það var við því að búast að þetta yrði jafnt og skemmtilegt. Við vonum að það haldi bara áfram út leikinn. Svo sannlega. Við skoðum, svo frákastabaráttuna, þá eru Írringar að vinna hana með 10 frákastum. Þeir eru með 18 á móti 8 frákastum í Njarðvíkinga. Stóðsendingarnar 7 á móti 2 hins vegar. Já, þetta er bara eins og við segjum, þetta er bara eðli liðana. Írringarnir sækja meira að til að skora á meðan að Jón Arnór er að hleypa hann inn í hinum megin. Já. Og þetta er bara 2 mismunandi leikstílar. Nýting liðana, Njarðvíkingar eru með 3-13 í þriggjastiga, 23% nýtingu. Og meðan
Íringar eru 3-6, 50%. Þetta er alltaf að koma. Vissulega, já, bæði lið með jafn margar ofan í, en aðrir með töluvert fleira. Leikurinn er farin af stað aftur. 5 mínútur eftir hérna á öðru leikluta. Gunnlaugur fær boltann. Gefur yfir hérna á Hermann. Hann sækir að körfunni. Glæsilega gert. Frábærlega gert. Sækir sennilega þriðju villuna hérna á Hákon. Þeir eru mikið áhugjefni fyrir Íringar. En Hermann gerði þetta afskaplega vel. Hann var duglegur að sækja villuna á hann. Og hann átti í miklu vandræði með að halda honum fyrir fram. Klikkar á vítinu. Klikkar á fyrir vítinu. Sjáum hvað hann gerir við seinna. Hermann Ingi fær seinna víti. Settur þá á hann í. Það tryggja stemmunur. 34-31. Sjáum við Eyjólfur hérna fær boltan yfir á Skúla. Skúli fær hann hérna. Og Jón Arnór stelur boltanum. Þarna vildi hérna Hákon ekki brjóta á honum. Þarna er gert. Snjólfur nær sig á sendingunni frá sendingu frá Jóni. Og 7. stóðsending Jóns Arnórs í leiknum. Sjáum við Ingvar fær hann og Hákon fær hann. Skrínið. Það skipta Gunnlaugur dekkar hann. Hákon með þrist. Það klikkar. Hákon klikkar. Hvaða vörn ætlar sé í núna? 3-2 svæði. Snjólfur sendir hérna yfir á Gunnlaug. Klikkar. Snjólfur tekur sóknarfrákastið. Hermann Ingi hérna fær hann. Jón Arnór sækir á körfunni. Finnur Snjólf á vítalínunni. Og gott skot. Góð baráttu upp boltan. Þetta er sennilega villa hérna á Gunnlaug. Það er verið að stuðsir í sinni sögnu það. Hann ítti við honum. Gunnlaugur Sveinn. Hann braut þarna af sér. Þriðja liðsvilla. Gunnlaugur Sveinn. Þetta var býsna örugg villa. Hann steig hann inn í hann og það var ekki vafi. Ekkert við öðru að búast. Íringarn á boltanum. 5 stigum undir. 3:55 eftir í hálfleik. Hákon tekur hérna innkastið. Jón Arnór til varnar. Eyjólfur fær hann. Ingvar setur hérna hátt skrín. Eyjólfur kemst hérna vel inn í miðuna. Ekkert brotið, uppkast. Snjólfur og Eyjólfur fara hérna í góða baráttu. Njarðvík á þennan. Njarðvík á næsta innkast. Sjáum að 3 Íringar eru konum með 3 villur. Skúli, Hákon og Haraldur. Haraldur eru konum með 3 villur. Það sjáum við Adam í sókn. Sækinn hérna. Styrmir er góðan inn á. Fín rótuning í vörninni. Ekki Styrmir heitir hann Sigurjón. Sigurjón. Jón Arnór með boltan. Það var góð hugsun. Það var góð hugsun. Hann var galopinn hann undir. Hann var bara ekki tilbúinn eins og þið sjálfur. Nei. Það sjáum til. Hákon með boltan. Ingvar farinn hérna. Helgi. Eyjólfur kemur yfir. Helgi Tómas. Leit að Eyjólfi. Hákon hérna undirbýr tryggast sækjar á körfunni. Erfitt færi. Þegar maður klikkar. Jón Arnór af frákastinu. Eyjólfur hérna fylgir honum eins og skugginn. Snjólfur fær galopið þrist. Klikkar. Adam tekur sóknarfrákast. Frábær sending. Æsileg sending af Adam yfir á Snjólf. Hver fær villuna? Það gæti farið að vera skipta máli núna. Já, gæti gert það. Er hann Ingvar? Þetta er önnur villan hann. Það var sóknarfrákastinn telja drjúgt. Það gera það. Ég hef ekki ná hérna sóknarfrákasti og sækja villu og fá 2 víti. Snjólfur klikkar við þessu hérna fyrra vítinu. Sjáum hvort hann seti ekki setna víti ofan í. Jújú, fer beina leið. 6 stefnur, 37-31. 3 mínútur eftir á fyrri hálfleik. Komur svolítið langt síðan að ég skoraði síðustu körfu. Það kemur Eyjólfur upp. Sjáum við Eyjólfur með boltan. Góð sending. Helgi ekki alveg tilbúinn. Frábær hugsun í sendingunni. Já.
Einhverju vildu nú fá skref þarna á hann. Og við dæmum það ekki núna. Adam færir boltann hérna á kantinum, sækir. Löng sending. Vörnin góð. Njarðvík að tapa honum. Já. Það var ekki tilbúinn að fá hann. Svolítið stefnulausir þarna. Vissi ekki alveg hvað hann ætlaði að gera næst. Helgi Tómas með innkastið. Ingvar, alltaf hann að villa. Adam brýtur af sér. Fjórða liðsvilla. Bónus næst fyrir Írika. Helgi tekur aftur innkastið. Sjá hvort þetta gera vel Njarðvíkingar. Sigurkarl er að fá hann. Góður snúningur. Þetta var frábær vörn, Snjólfur. Það var frábær vörn. Það er hann að beint á kassan. Tók hennan. Dómarinn er eitthvað að ræða þetta en Ruðning. Augljóst var það. Engin karva. Önnur villan og Sigurkarl. Gabriel kemur upp með boltan. Það var Jón Arnór komin út af. Adam færir hérna á kantinum. Sækir út í hornið. Vel gert hjá Helga, vel lesið. Snjólfur, Adam tapaði boltanum. Það er villa nummer 1. Það er Snjólfur. Snjólfur fær villu þarna á sig. Írika fór 2 víti. Komum bónus. Sjá hvort þið ná að nýta það. Bæði lið eru komin í bónus, þannig að Írika fór núna 2 víti. Njarðvíkingar með skiptingu, Snjólfur kemur út af. Hermann Ingi kemur inn á. Hákon, hann setur fyrir vitið hann í. Komið í 13 stig. Stigaðastur Írika. Já. Setna hún í. Setur bæði hún í. 33-37. 4 stiga munur. Og sjá hvernig, og Jón Arnar út af hjá Njarðvík, sjá hvernig þeim gengur. Njarðvíkingar spila hérna frá high-low. Þeir eru fljótir að rótera, loka vel hérna hjá IR. Galoppi, sáu fín boltarhreyfing. 4 sekúndur eftir að Adam tekur skot. Hann klikkar, Eyjólfur á frákastinu. Fljótur, nei. Og þeir ná honum aftur. Já. Hermann Ingi með mikla baráttu. Stelur þessu hana. Adam fær hann, sækir inn í. Gunnlaugur hérna opinn. Galopinn. Eyjólfur með enn eitt frákasti. Svakalega er hann langur strákurinn. Eyjólfur komið með 6 frákast. 6 varnarfrákast. 1,5 mínútu eftir fram í hálfleik. Skipta aftur hérna með boltan. Eyjó fær hann. Helgi Galopinn í horninu. Sækir og brýtur af sér. Það eru 2 skot. Sigurjón braut á honum. Bónus 2. Já. Þetta var þriðja villan hérna áðan á hans Snjólf. Þannig að það eru 4 leikmenn inn á og þriðja villan núna á Sigurjón. Þannig að það eru... Hann kemur út á Jón Arnór kemur inn á. Já, það eru 5 leikmenn í leiknum konum með 3 villir í fyrirvæg. Íringar eru virkilega að nýta vítalínuna. Þeir eru með 13 ofan í 14 tilurum. Og klikka einungis á einu víti. 14-15. Komið 14 stig gefins af 35, þannig að við sjáum að... Þeir eru að sækja mikið. Þeir sækja mikið að koma, þeir eru að brjóta líka mikið á þeim. Þeir sækja stelmunur, 37-35 fyrir Njarðvík. Þetta er alveg eins og við viljum hafa þetta. Spennandi og skemmtilegt. Adam sækir og brotið á honum. Sækir og brýtur á honum. Ingvar brýtur hann á honum. Það er svona þriðji villu. Þriðji villu. Það hætti því að þegar leikurinn kom í seinni hluta í 4 leikluta, það var allir... Það er spurning hverju var eftir. 4 villur. Það var annarkvort lítið varnir eða lítið menn. Já. Við sjáum hvernig þetta þróast. Adam fær 2 víti. Setur fyrra. 3 stiga munur, 38-35. Hann setur seinna sömulegis.
Njarðvíkingar líka að gera vel á línunni, erum með 14 af 18, búin að klikka revís á 4. En búin að fá 80 víti, þannig að mikið búið að, menn eru að skjóta mikið af vítum. Hákon sækir glæsilega. Frábær hreyfing. Hákon kom með 16 stig. 37-39. Og Adam fær hann. Gefur á Jón Arnór. Jón Arnór. Brotið á honum. 23. Eyjólfur fær sína fyrstu villu. Þeir vilja meira en hafið slegið, ekki verið í varnarstöðu. Nei, það er bara... Það eru 2 skot. Það er bara þannig. Það er bara... Dómararnir eru með góð tök á þessu leik. Já, það virðist vera. Menn verða líka aftur segja það má ekki halda eða slá. Það stendur víst í reglubókina, það má ekki. Samkvæmt reglunum er það bara ekki leyfilegt. Það var einhvern veginn að spila leikinn. Jón Arnór með bæði vítin í, 41-37. Ég heldur í, væntanlega bara lokasókn hérna. Dribbla niður klukkuna. Hákon Sigurberg með skrýðan á hann. Hákon sækir, Rauningur, hárréttur dómur. Þetta er 4. villan á hann. Þetta er hárréttur dómur, hann fer með öxlina undan sér. Það er 4. villi. Ekki spurning. Engi vafa þessu. Engi vafa þessu, en skilur líka alltaf mikið eftir á klukkunni. Það eru 14, tæplega 15 sekundur eftir. Njarðvík fær hérna lokasókn. Óskynsaleg villa með við gang leiksins. Hann er búinn að spila vel að Hákon, komið 16 stig. Já, hann er búinn að gera það. Og óþarfa villa hann. Búinn að vera mjög ógnandi. En við sjáum þetta með... 2-3 í 3 og 3-7 í 2. 16 stig. Mjög flottur leikmaður. 4 turnover. Já. Og... Mikið. Furðuleg uppháð á sóknina, Adam er alltaf með boltan. Jón Arnór er að taka síðasta skotið hérna vantilega, 3 stiga. Hann fyrir aðeins. Staðan inn í hálfleik, 41-37 fyrir Njarðvík. Stigæðstu menn eru Adam með 10 stig. Snjólfur með 10 stig. Og Adam 7, Gunnlaugur Sveinn 7, Jón Arnór 7, Sigurjón 2. Hermann Ingi með 5 og Gabriel 3. Hjá Ýðingum er Hákon með 16, Eyjólfur 13. Sigurkarli með 5, Skúli 3. Aðrir hafa ekki komist á blað. Við ætlum að taka okkur smá pásu. Við komum aftur í seinni hálfleik. Takk fyrir.
Jæja, velkomin aftur til leiks. Við erum hérna í úrslitum í drengjaflokki Íslandsmótsins 2016. Njarðvík IR í Seljaskóla. Það er hálfleikur, staðan er 41-37 fyrir Njarðvík. Bara búinn að vera hörkuleikur, með mér er Árni Eggert. Og ég bara bíðum hérna mjög spenntur eftir að seinni hálfleikur fara af stað. Hérna búinn að vera fjörlegur fyrir hálfleikur. Misjafnir stílar. Íringar mikið eru bara einungis með 2 stóðsendingar. Og meðan Njarðvíkingar eru með 10. Já. Þannig að Íringarnir eru svona meira í einstaklingsframtakinu. En þeir eru bara 4 stöðum undir hérna. Já, þannig að það verðist vera engu síður að virka fyrir þá. En áhyggjuefni fyrir þá er að Hákon, þeirra kannski svona helsti skorari, komið 4 villur, þannig að hann byrjar á bekknum. Við byrjum hérna. Haraldur með boltan. Leikmaður, já, þeir byrja hérna og sjáum til. Seinna er fann Ingvar fær boltan hérna á toppnum. Eyjólfur fær hérna, skrín, Sigurkarl. Góð sending. Já, þetta var leiðin. Ingvar tapar hann, Jón Arnór stal hann hana vel. Komin í svolítið erfiða stöðu þarna undir körfunni. Adam fær boltan hérna á kantinum. Adam fyrir þrist. Sem að skorar. 8. stóðsending Jóns Arnórs. Það eru örugglega ekki fyrst og ekki síðasta skiptið sem þeir leika þetta. Adam setur hérna góða körfu eftir stóðsending frá Jóni. Sterkt að byrja hálfleikinn svona. Eyjólfur er einhverju vandræði með knattrak. Ingvar fær hann hérna, Eyjólfur fær hann á kantinum. Kemur skrín síðan frá Ingvari. 7 sekúndur eftir á skólpunni. Þeir verður að fara að gera eitthvað, þeir dribbla bara mikið. Þetta er mikið dribb. Þetta er að því að skjóta neyðarskot. Góð vörð hjá Íringum. Góð vörð hjá Njarðvíkingum, fyrir ekki. Hann er alveg orðið ruglaður. Gunnlaugur fær skot og hann skorar. Stóðsending, Íringar taka strax leik hér. Laugrétt, stoppa þetta strax. 1 mínútu. Það var svona að minna lífi yfir Íringunum núna. En Njarðvíkingar byrja seinna á leik frábærlega. Það er ekki oft sem við sjáum leikli eftir 63 sekundur en ég hefði gert þetta líka. Já, þetta leit einhvern veginn ekki vel út. Fá hérna neyðarskot í horninu, ekkert skot sem er endilega vildu hjá Haraldi og eru seinir tilbaka. Íringar bara svekja sig á hlutunum í sókninni og Njarðvíkingar gengur á lagið. Settu þrist frá Adam í horninu og svo Gunnlaugur með skot. Þannig að kredit á Njarðvík, gerði þetta mjög vel. Já, gerði mjög vel. Íringar, Borse og Svenni Klasen, þeir reyna að lesa yfir mönnum ykkur lífsreglurnar, hvernig á að reyna að gera þetta. Hákon er ennþá á bekknum. Spurning hvað þeir geta leyft honum að setja lengi. Þeir náttúrulega vilja halda honum sér lengst út af en mega heldur ekki missa leikinn frá sér á meðan. Þetta er kunst. Nú voru bara aðrir að stígu upp og fá menn tækifæri til þess að spila. Já, heldur betur. Já, svo Eyjólfur fær hérna boltan. Haraldur, Ingvar hérna. Snjólfur með góða boltapressu hérna upp á topp. Eyjólfur með langan þrist. Hann býstna vísfjari. En að ná sóknarframstöðunni. Ingvar tekur 2 stiga. Hann klikkar og Haraldur með sóknarfrákast. Og að brotið á honum. Margur er smár þótt hann sé kná. Hann er ekki stærsti maðurinn á vellinum. Það var vel gert. Já, þetta var vel gert. Hann sótti þetta. Hann sýndist þér að villa á Adam, hans önnur. Leit á gólfinu. Það var kallað á sérfræðing. Já. Á því er ekkert að kalla þessi bara komið. Það þarf að vinna verkið. Jú. Haraldur hérna, Haraldur Bjarni, með 2 víti. Skorar fyrra. Mikilvæg karfa. Heldur betur. Íringar vilja alls ekki missa og langt fram úr sér. Sérstaklega með góða byrjun Njarðvíkinga hérna í seinna leik. Það setur bæði víti núna í, 7 stiga munur. Sjáum hvað þær gera. Já, Snjólfur hérna með boltan. Jón Arnór fær hann. Það er eitthvað að fara að gerast hjá þeim. 10 sekúndur eftir. Snjólfur, Jón Arnór fyrir að stað. Adam dræfar hérna. Þannig að haldi í hendina á honum. Þetta
Þetta var mikil barátta þarna eftir Já, það frákast. var... Það er líklega alveg verið hægt að dæma hérna sóknarvillu á... Já, hefði jafnvel mátt dæma bara hvort með þessi mætti, sko. Já. Vel við sér. Íringar berjast, þeir eru inn í sendingalínum og þeir eru svona að leggja sér fram. Það komið meira líf í þá. Sjáum hvernig þetta þróast. 14 sekúndur eftir á skóklungunni. Jón Arnór, Gunnlaugur setur skrín fyrir hann þarna. Adam kemur inn í miðjuna. Vel mætt hjá IR. Já, góð vörn. Bara flott ráttýring á vörninni. Njólfur brýtur af sér. Það er eins og það líka ágefni. Hann er að fá sína fjórðu villu. Hann fær sína fjórðu villu. Hermann Ingi skiptir við hann. Það eru lykileikmenn báðum meginn. Hálfpartinn í villuvandarum í byrjun seinni hálfleiks. Þannig er fróðlegt að sjá hvernig það mun þróast, hvað áhrif það hefur á leikinn. Haraldur kemur upp með boltan. Helgi gefur yfir á Ingvar og Haraldur fær hann hérna aftur og svo koma þær skrín. Ingvar og inn. Nei, góð vörn. Góð vörn. Glæsileg vörn. Það er stundum erfitt að fara að gefa yfir fólk. Fyrir áhuga fólk mismunandi sóknarleik, þá eru íringar að byrja sóknar á þessu svokallaða Ökvist fastbreyki. Jú. Sem að Petur Ökvist fyrirhugaður landsliðsþjálfari kom með. Jón Arnór stal þessu og brotið á honum. Ökvist var svo sem ekki uppasmaðurinn að þessu, þetta er mun eldra. Hann kom með þetta til landsliðsins. Kynnti margan Íslendingin fyrir þessu. Jón Arnór með boltan. Það var hindrun frá Eyjólfur að dekka hann. Hann sækir á hann. Erfið sending sem hann tapar. Haraldur nær honum. Og þeir töfum honum aftur. Erfið sending. Adam er með boltan. Sækir að körfunni. Frábær sending. Og vel varið. Valið skot. Og hvað endar þetta? Mikið barátta, 13 sekúndur eftir. Nú er mikilvægt fyrir íringa að halda, þannig að þeir fá ekki á sig þrist, galopið. Glæsileg sókn. Frábæra gert, þetta er alveg killer fyrir íringa. Búin að vera að berjast í vörninni en fá sig hann svona þrist í andlitið. Það er rosalega erfitt. Góð barátta, góð barátta. Helgi sækir. Hann sækir að körfunni og varið skot. Nei, snerting var það. Sigurinn ekki alveg sammála Ísaki hérna. En snerting var það. Snerting var það. Sigurinn að fá svona fjórðu villu. Menn eru tilfinningaríkir hérna. Já, það er mikið undir, það er mikið í húfi. Skiptir menn máli. Það heldur betur, það ætti nú að gera það. Já, en hann klikkar á fyrir vitinu. Helgi Tómas. Seinna viti. Klikka líka, Ingvar tekur sóknarfrákast og klára þetta sjálfur. Hann kemur Adam nær frákastinu. Ingvar að þeir búin að klára þetta. Já, kjörstöðu. Já, Jón Arnór stjórnar spilin í Afríkinga. Helgi artast í honum, djörgangur í honum. Og galopið þristur. Og hann klikkar. Og, já, hárið. Íringar eiga þennan. Kemur Hákon inn á. Hermann Ingi. Áttu þetta skot. Næja, Hákon er koninn á. 6,5 mínúti eftir að þriðja leikluta. Hann verður samt að passa sig, hann má ekki fá það. 16 mínútur eftir að leiknum. 16 mínútur eftir. Hermann Ingi dekkar hann stíft. Hann verður að halda haus. Hann verður að gera það. Hann má ekki fá 50 villuna strax. Það er bara búið spil fyrir hann í dag. Glæsilega gert, Hákon. Ég vona leiksins vegna að leikmenn á að halda sér inn á. Hákon Ingi skorar. Vel gert. Minka munni 8 stig, 41, 49. Kom inn á og skoraði strax, kom með 18 stig. Það er einhver misskilningur á milli manna. Já. Leikleik hjá Njarðvík. Stoppa þetta strax. Einhver misskilningur á milli Adams og Gabriels. Var ekki alveg vissir hvor átti þessa sendingu. Vildi hann bara báðir? Adam hafði farið inn á svæðið hans Gabriels. Já, hann stóð þarna og beið að galopinn. Þannig að en leikhlé, staðan er 41-49 og stigaskori nokkuð jafnari hjá
Njarðvíkingum. Snjólfur og Adam með 10, Gunnlaugur með 9, Jón Arnór með 7 og 7 stálstíkar, Sigurjón með 2 stig og Hermann Ingi með 8 stig á bekknum. Hjá Írningum er Hákon með 18 og Eyjólfur með 13 og næstu menn eru með 5 og 3 og 2 stig. Þannig að Skúli með 3 stig og Sigurkarl með 5. Þannig að það dreifist meira spili á Njarðvíkingunum heldur en hjá Írningum. Það er að gera það, en þó eru fleiri að koma aðeins að þessu núna hjá IR. En við sjáum það líka að IR er að spila svæðisvörn bæði til þess að slá aðeins taktinn úr Njarðvíkingum og eins líka til þess að vernda Hákon með sína 4 villur. En Njarðvíkingar enga síður að gera vel að ráðast á hans svæði. Þeir verðast alltaf byrja að sækja þar og freista þess að ná í 5. villun á hann. Við sjá hvernig það gengur. Þá fer þetta stað aftur og Hákon byrjar með bolta fyrir Írninga. Hermann er að dekka hann. Dekka stíft. Sigurkarl fær hann. Sigurkarl. Sterkur strákur. Hann klikkar. Írningar í innkastið. Sigurkarl verður að svekkja sig óþægilega mikið á færunum sem hann er að fá. Já. Bara að halda áfram. Þetta var vel gert hjá honum. Þetta var vel gert hjá honum. Þetta er nautsterkur strákur og duglegur að búa sér til pláss þarna niðri. Það er aftur innkast. Eyjólfur fær hann. Haraldur Bjarni. Hákon fær hann hérna uppi. Sækir á körfunni. Ingi Karra. Vitt á leikmannum með 7. Það er Adam að fá sína 3. villu. Nei, leikmannum með 8 sem fikk Var 8? Já, hann fær líka sína 3 villu, enga síður 3 villu. Þetta er... Gunnlaugur var að fá sína 3 villu. Já. Sigurkarl fær hann aftur. Já, nú setur hann niður. Innkastin í 60, 43-49. Áhverjandi tekur þessu aftur. Írningar í 2-3, 3-2, svæði. Adam sækir hérna 3 sekúndur. Réttilega dæmdar. Þetta jafnar þetta út síðan hérna í fyrri hálfleik. 3 sekúndur sem Sigurkarl fékk á sig. Já, jú, passar. Hákon hérna með boltan. Hann byrjar að hlaupa fléttuna, Sigurkarl og... Hákon er með innkast hérna. Haraldur, 10 sekúndur eftir að skóklingu. Þegar Hákon fer að stað. Já, frá mínu sjónarhorni fór hann bara í boltan, en dómarinn var nær og með betra sjónarhorn, þannig að þetta treyst honum fyrir þessu. Við verðum að treystu því þegar þið sé að gera sitt besta. Þetta var bara svona. Hákon Ingi fær hérna, nei Hákon Ingi, ég segi alltaf Hákon Ingi. Hákon Örn. Það er hérna 2 víti. Þetta er 3. villan á Sigurjón. Hermann Ingi komið 3. Og hann setur 4 víti á hann í. Kom með 19 stig. Og seinna leikur. 20 stig. Fjögurra stiga munur. Njarðvíkingar leiða hérna 49, 44, 45. Adam, hann sækir á Hákon. Gunnlaugur og Hermann með 3 stiga. Hann klikkar. Eyjólfur tekur frákast. Flottur strákur. 8. frákast þess Eyjóls. Eyjólfur kom með 8 varnarfrákast. Hákon kemur hindrun. Hákon með skot. Erfitt skot, Sigurkarl. Sending. Þvílík barátta. Sigurkarl tekur sóknarfrákast og skorar eftir misheppnað skot hjá Hákoni. 47-49. 2 stiga munur, við erum með í hörkuleik. Írningar búinn að stoppa Njarðvíkingum nú nokkuð sem í röð. Írningar eru með 2-3 svæði. Jón Arnór. Adam með 2 stiga. Hann klikkar. Sigurkarl tekur frákastið. Hákon kemur upp völdin. Hann er örugglega að fara að klára þetta. Hákon með 10 og skorar. Jafnar leikinn. Og með 22 stig.
Það er vitlaust í stúkunni. Heyra þessi læti. Þetta líst okkur mjög vel á. Það átt að vera Hermann, Adam með þrist. Hann klikkar. Jón, já, Gabriel býr þetta frákast til. Vel gert hjá honum. Jón Arnór með boltan. Láta boltan ganga mjög vel á milli sín. Eyjólfur á frákastinu. Enn eitt frákastið. Óbúslega sterkur frákastir þessi strákur fyrir bakvörð. Gunnlaugur átti þarna þriggjastiga. Hákon. Sigurkarl fær boltan. Hákon sem kemur háskrýn. Og Hákon setur þriggjastiga. Rosalega körfur. Kemur Íringur 3 stigum yfir. Logi tekur sitt annað leikli í leiklitanum. Njarðvíkingar taka leikli. Þessi var rosalega. Þessi var rosalega. Þessi var bara úr neðra brjóð. Alveg. Það er stemning í þessu. Já, frábært. Hákon kom með 25 stig. 11-0 kafli hérna núna hjá ÍR. Eftir að hann kom inn á. Leiklutin klárlega sá 4. stig hingað til. Já, heldur betur. Og það er gaman að þessu. Við sjáum að Íringar er konið 3 stigum yfir. Og þeir eru Njarðvíkingar að halda áfram að finna lausnin á þessu svæði hjá ÍR. Já, þeir sóknarlega virðist fræðið verið að búa að stoppa svolítið. Þeir eru ekki ná að keyra eins djúpt inn til þess að fá róteiningarnar. Það er verið að stoppa þá bara alveg við teginn. Íringar fá fleiri, eru búin að fá núna eftir að skoti fór að detta hérna á Hákon. Hákon búin að skora 7 stig í röð. 9, hann setti hérna 2 víti. Já, mikið rétt, mikið rétt. Röð. Þannig að það er bara frábært, bara líf og fjör. Nú sjáum við hvernig, það er spennandi að sjá hvernig Njarðvíkingar koma, hvernig þeir ætla að svara þessu álöfu Íringa. Hann hefur alltaf að stoppa. Því er ekkert elsku mamma hérna. Ganga liðin áttur inn á. Já. Frábær mæting hérna á leikinn. Vel mætt hjá báðum liðum. Frábær mæting og bæði lið eru duglega að hvetja sín lið. Njarðvíkingar hafa nú verið líka þekktir fyrir það að fylgja sínum liðum. Jú, heldur betur. Íringar eru ekki síðir, þeir eru með flotta mætingu. Njarðvíkingar byrja hérna í sókn. Adam kemur með hann upp. Heyrum við að Húsið tekur vel við sér. Gabriel með boltan. Jón Arnór fær hann. Adam fær hann hérna. Þeir verður að fara að gera eitthvað 7 sekúndur eftir. Gunnlaugur, hann sækir á körfunni. Jón Arnór. 1-0. Þriggjastiga. Neyðarskot. Neyðarþristur. Sigurkarl náði frákastinu. Hákon með boltan, kemur skrín hérna hjá Eyjólfi. Niður í hornið, sækir. Og Hákon klikkaði þessu, erfitt færi. Já, erfitt færi, en góð rótering í vörninni hjá Njarðvík, þeir lokuðu vel á hann. Þannig að hann þurfti að koma boltanum aðeins úr höndunum á sér. Já, Gunnlaugur, Adam með þrist, sem hann skorar. Frábær sending af Gunnlaugi, jafna leikinn. 2 mínútur eftir. Það er líf og fjör maður. Algjör veisla hérna. Þetta eru yfirleitt skemmtilegustu leikirnir. Sigurkarl. Eyjólfur með þrist. Hittir ekki, bara stendir. Skorar. Gunnlaugur með frákastinu. Jón Arnór kemur upp með boltan. Staðan er 52-52. Jón Arnór. Sendur hann Adam með þrist. Og hann setur aftur. Rosalegt. Og hann í 16 stig. Frábær skot hjá Adam. Kemur 3 stigum yfir. Hákon reynir hann að ná í villu. Hann verður að passa sig. Hann getur fengið sóknu á þetta. Það er bara að vera skynsamur. 55-52. Sjá hvað Njarðvíkingar loka á Eyjólf. Boltinn út af Sigurkarl með þrist. Og hann skorar. Íringar á sóknarvísunni. Hann skorar. Skúli. Þetta 50 stigin sinn. Mingar munni 1 stig. 1 mínúti eftir. Mikilvægt að ná að svara þessu áhlaupi hjá Njarðvík. Já, Gunnlaugur eins og Adam fær hann hérna. Adam sækir að körfunni. Og setur hann í klófið.
Þarna ætluðu menn aðeins að gera of mikið. Hann náði að draga til sín efri línuna í vörnum, en neðri línan hélt sér, þannig að það var auðvitað að stela sendingunni. Hermann Ingi. Logi var nú kannski ekkert himinlifandi með þessa sendingu. Nei, enda fór þetta beint í hendurnar á honum, hann þurfti ekkert að hafa fyrir þessu. En Hermann Ingi gerði vel, hann sló boltan út af Íríngar. Já. Njarðvík einu stig yfir. Slá aðeins taktinn úr þessu. Í algjörum thriller. Já, Haraldur. Þannig að Íríngar í vandræðum að koma honum inn. Sigurkarl Sigurkarl á blokkinni. Gefur hann yfir á Skúla, þetta er hans skot. Hans klikkar og Njarðvík ekki ná frákastinu. Jón Arnór kemur upp með boltan. Hálf mínútu eftir. Auka sending. Adam með þriðja þrýstinn. Þessi var rotalegur. Adam búinn að setja 3 eftir leiklið. Þvílík innkoma hérna. 19 stig. Staðan er 58-54. Ég er með síðasta skotið. Hákon sækir. Og hann klikkar. Hann setti full mikið tíma á klukkuna. Já, full fljótt. Það eru 7 sekúndur eftir. Full fljótt. Njarðvíkingar fáum það 4. Jón Arnór, hann endar verður að skjóta. Nei. Það fer af. Það fer af. Frábær þriði leikluti. Þvílíkur leikluti. Það er 58-54. Við erum að sjá hérna rosaleg áhlaup frá báðum liðum. Svona viljum við hafa þetta. Þetta er svakaleg stemming. Það var æðislegt. Stigastu með hennar Adam kom með þvílíku sýninguna hérna. Kom inn í 19 stig. Það sem hann eignaði sér hérna síðustu 2 mínútur. Þetta var frábært hjá hann. Logi tók leiklið þegar Íríngarnir komist í 52-52. Já. Og eftir það hafa Njarðvíkingar skorað. Það er 9-2. 9-0. Þessi leikliti. Algjör veisla. Algjörlega. Fyrir Íríngar er Hákon með 25 stig. 2 fráköst. Sigurkarl aðeins bætt í með 9 stig, 8 fráköst. Eyjó með 13 stig og 9 fráköst. Það verður seint sagt að Íríngar sé með margar stóðsendingar. Nei, en við sjáum að Sigurkarl 30 mínútum, þeir eru með eina meðaltal á hverja 10 mínútur. Já, það þýðir að þeir ættu þá að ná einn í viðbót hérna í 4. leikluta. Já, við vonaði að þeir fá aðeins fleiri. Íríngar er alltaf með 3 stóðsendingar og meðan Njarðvíkingar er með 16. Frákastabaráttan. Íríngar eru nokkuð samfærandi að vinna þar. 34-22. Sigurkarl sterkur hérna með 5 sóknar fráköst. En 4 leikluti og er úrslit ráðast næstu 10, að minnstakosti 10 mínútum. Vonandi fáum við framlengingu en ekki undir því. Núna sjáum við úr hverju menn eru gerðir. Hvernig 4 leikluti spilast. Sjáum að Jón Arnór Sverris byrjar á bekknum fyrir Njarðvíkinga í upphafi Ólafur kominn inn hjá þeim í fyrsta skipti í leiknum. Fær hérna boltan. Snjólfur hérna með boltan. Adam með 4. Nei. Klikka á þessu. Ekki núna en Sigurkarl með frákastið. Það fór mig leðan hann fór upp í skotið. Það hefði ekki verið hægt að Nei, það hefði bara verið... Það er eins og Einar Bóndason, það er bara ekki hægt. Bara ekki hægt. Og Eyjólfur. Frábærlega gert. Glæsileg hreyfing. Víkingar munn í 2 stig. 56-58. Það er lítið hægt að gera við þessu þegar þeir komin á ferðina, komin á þennan skriðinn. Adam er svo. Adam er með hann. Hermann. Gabriel. Það verður lítið að gerast. Svæðið er að rótera vel hérna hjá þér. Adam hérna er í 2-3 svæði. Adam með skot og skorar. Í andlitinu. Ha? Það er með 21 stig. Þvílíkur kafli hjá strákum. Eyjólfur. Já, þetta er villa. Þetta er hárréttur dómur. Ólafur Bergur hlýtur að vera að fá sína villu. Stígur inn í. Það er skipting. Gabriel og Ólafur skipt út af. Jón Arnór og Sigurjón kom inn á. Haraldur Bjarni, hann á innkast yfir Írínga. Eyjó fær hann. Sigurkarl með skrín. Eyjó sækir að körni. Frábær hreyfing. Þetta er alveg geggjað. Það er erfitt að eiga við hann í þessu. Leiðunum komið á skriði. Ég er ekki að vera að stoppa hann fyrr. 60-58 fyrir Njarðvík. Njarðvík er 2 stiga fórustu. Jón Arnór biður mendur að vera rólega. Engan óþarfa asa.
Írningar áfram í svæði. Hermann hérna fær hann, Adam fær hann, sækir á körfunni. Sendingin, Og sjá þetta glæsileg spil. boltarhreyfing. Og Nei. Snjólfur klikkar. Írningar fá engastið. Góð hreyfing hjá Njarðvíkingum. Já. Þarna náður að hreyfa vörnina rosalega vel. Sjáum að Hákon kemur hérna í sókn. Eyjó sækir. Og góð vörn. Frábær vörn. Frábær vörn. Sigurkarl með Sigurkarl sóknarfrákast. En Brjóta breytir af honum. sér. Nú fer að skipta máli hver er að brjóta. Já. Þetta var Adam eingöngu með sína þriðu þarna. Hann á þó nokkuð í land með hann á félögum sínum. Sigurkarl var 2 víti, getur jafna leikinn. Það er því ekki. Klikkar á fyrra. Hann er með 9 stig og 9 fráköst. Það var góðan leik. Klikkar á setna líka. En nær frákastinu. Hákon nær honum hann aftur. Út á Eyjólf. Eyjólfur sækir og Haraldur með skot. Haraldur með þrist. Skorar! Eyjólf með stóðsettingu. Við skulum vona að þetta sé ekki eina stóðsting þjóður á leikluta. En Írningar konar einu stíð yfir. 61-60. Það er allt vitlaust í stúkunni. Hákon til varnar, kemur skrýni, sendingin yfir. Jón Arnór. Róteringinn góð í vörninni. Næstu bara að tapa boltanum. Nei, þetta er villa. 7:40 eftir. Írningar einu stíð yfir. Fjórða villan á Harald. Þá er skiptingu. Hermann kemur út af. Gunnlaugur Sveinn kemur inn á. Fyrir Njarðvíkinga. Jón Arnór fær boltan. Jón Arnór. Adam með þrist. Hann setur hann ekki Eyjón að frákastinu. Enn eitt varnarframstig að Eyjólfi. Hákon kemur upp með boltan. Beint í skrýnið og Sigurkarl, frábær góð sending. sending. Glæsileg sending. Írningar komið 3 stigum yfir. Írningar komið 3 stigum yfir. Já. Þeir loka. Þá er verið að sjá hvað Njarðvíkingar gera núna. Og Frábær frábær. sending. Vel Adam spilað. stendur á Sigurjón. Skorar þarna. Minka munni 1 stig. Frábært spil. Haraldur sendur út á Hákon. Hákon sækir. Haraldur Haraldur aftur. Sama stað á það, nei. Nær honum ekki. Snjólfur með frákast. Hann fyrir alla lið. Og skorar! Kemur Njarðvíkingum einu stíð yfir. 64-63. Þetta er rosalega spennandi leikur. 6,5 mínútur eftir. Eyjólfur kemur út. Sigurkarl setur pikk. Eyjólfur sækir. Þetta er búin að gera mjög vel. Mjög vel núna hérna. Erfitt að eiga við hann, þannig komin á þessa ferð. Kemur Írningar aftur 1 yfir. Jón Arnór. Snjólfur. Það er villa. Það er 5. villan á Harald. Það er ekki þetta að neita þessum dóm. Nei, þetta var alveg. Það var full ákafur þarna fannst mér. Já. Við erum alvöru leik hérna. Ég þarf ekki kaffi núna, kalla. Írningar konur einu stíð yfir. 65-64. Haraldur er að fá svona 5. villu. Hann líkur leik með 5 stig. Jón Arnór. Það gerir hann. Adam með þrist. Og hann klikkar. Snjólfur. Frákastið endar í höndum á Hákoni. Hákoni. Endar í Hákon. Stígur. Eyjólfur yfir á Skúla upp í skotið. Skúli með þrist. Mjúkt skot. Sigurkarl með sóknarfrákast. Sigurkarl með sóknarfrákast. Fór þetta ekki í fótinn á Sigurkarli? Já, góð spurning. Hann verðist vissi sinni sök, þannig að Jón er alveg með þetta. Að sjálfsögðu. Toppmaður. Nú sjáum við. Eyjólfur fær boltan á kantinum. 10 sekúndur eftir að skókingu. Hákon með boltan, tekur þrist. Setur hann! Ótrúleg karfa. Kemur Írningur 4 stigum yfir. Það er nú ekki Hann hvað sem er farið í 28 stig. Það
Það var hvað Eyjólfur að loka miðjunni vel í vörninni. Snjólfur, það villa, það brotið á honum. Það brotið á honum. Írringar hérna 4 stigum yfir, 68-64. Einungis önnur villan á Helga Tómas. Sjá, Njarðvíkingar engast á kantinum. Mikilvægt fyrir Njarðvíkingar að reyna að skora. Kemur Sigurjón setur pikk fyrir. Og það eru 5 sekúndur eftir. 3. Og hann skorar! Hann skorar. Minkar mun í 2 stig. Þeir nýttu klukkuna allan tíma. Alveg. Þetta er aldrei búið. Stúkan tekur vel við sér. Eyjólfur. Hákon með þrist. Og hann skorar! Já, hérna. Þetta má víst líka. Þessi var svakalegur. Kemur Írringur 5 stigum yfir. Nú þurfa Njarðvíkingar að svara. Adam með 3 stiga. Erfitt skot. Sannar er að berast um boltan. 4,5 mínútur eftir. Írringar er konur í bílstjórasætið. Góð sókn núna. Eyjólfur, Sigurkarl. Eyjólfur með 3 stiga. Og hann skorar! Logi tekur sitt síðasta leikhlé. 3. leikhlé sitt í leiknum. Þessi var rosalega stór. Kemur Írringum 8 stigum yfir. Það er öll stemning þeirra megin akkurat núna. Eyjólfur. Gott leikhlé hjá Loga en enga síður. Þetta er síðasta leikhlé hans. Eyjólfur Ásberg setur rosalega stóran þrist. Írringar búinn að setja núna 2 þrista í röð. Þeirra sterkustu menn. Hákon kom með 31 stig og Eyjólfur með 22. Þeir hafa stigið upp núna hérna í 4 leikluta. Heldur betur. En nú er fyrir Njarðvíkinga, það eru konur 8 stigum undir. Og eru forréttinir að sjá hvernig þeir bregðast við. Þeir þurfa að vera duglegir að sækja körfunni. Já, en við sjáum það að Jón Arnór er einungis með 3 stóðsendingar núna, 2 núna hérna í seinni hálfleik. Þeir eru ekki að ná að keyra eins vel inn að körfunni og fá vörnina til að rótera eins og þeir voru að gera í fyrri hálfleik. Þeir eru að lenda í smá svona ströggli kannski við svæði á IR. Já. En Írringar gert frábærlega, þeir hafa verið... Vörnin að smetla vel. Komnir með jafn marga stóðsendingar á þessum 6 mínútum eins og hinum 30. Já, en það skila sér, við sjáum það. Þetta er... Það er bara glæsilegt. Við erum hérna í hörkuleik. Vel gert hjá þeim. Jæja, Njarðvíkingar hafa alltaf komið vel út úr... Adam kom sjóðandi heitur út úr síðasta leiklegi hjá Loga. Við sjáum hvað þeir gera núna. Það er 74-66 fyrir IR. Nú þurfa Njarðvíkingar að skora. Þá leikir við 1. Það er Demantur. Kemur upp. Það er villa. Það er villa, já. 4. villa. Bónus næst. 3. á Helga Tómas. Helgi Tómas að fá svona 3. villu. Sjáum við. Jæja. Snjólfur, hann sækir á körfunni og brotið á honum. Já, villan áður en að... Það eru 2 skot. Villan á Eyjólf. Hans önnur villa. Snjólfur fær 2 víti. Getur minkað muninn í 6 stig. Hans klikkar á fyrra. Var hann að setja vítið sitt ofan í. 4 mínútur eftir. Írringar er eins og komnir í bónus. Nú þurfa þeir að vera tölir. Minkað muninn í 7 stig. Já. Írringar fara í sókn. Þeir verða að passa sig að halda áfram að sækja. Þetta er engan veginn komið. Það er nóg eftir í þess að. Nóg eftir. Sigurkarl fær hann, Eyjólfur fær hann undir. Eyjólfur, frábær hreyfing. Sleipur hann að þeirri strákurinn. Kominn í 24 stig. 9 stiga munur. Jón Arnór. Adam. Snjólfur. Það er sækja. Erfið sending. Erfið sending.
5 sekúndur eftir á skóklukkunni. Hermann Ingi með erfiða sendingu þarna inn á Gullu. Það gekk ekki. Nei, en Njarðvíkingar ná bara ekki að fara nógu djúpt inn í vörnina til þess að fá Það er alveg klára, hreyfingu. 5 sekúndur eftir á skóklukkunni. Út í hornið. Og hann sækir. Vel gert. Og Jón Arnór frákastið og skorar. Og það er nógan tíma. 3:16 eftir. Nú verða Njarðvíkingar bara einfaldlega að stoppa. Þau verða að eiga séns á að koma sér almennilega inn í leikinn. Eyjólfur með boltan. Skipta vel. Hákon með sækir að körunni. Sætti sig við full. Klikkar. Glæsilega gert. Eyjólfur með þriggjastiga. Stuttur. Helgi Tómas. Klikkar. Jón Arnór stelur honum á honum. Adam hérna í sók. Jón aftur og Adam. Adam fær þriggjastiga. Hann klikkar. 2,5 mínútur eftir. Írringar eru hérna 7 stigum yfir. Það verður áhugavert að sjá hvað það gerir núna. Sigurkarl. Unna Eyjólf aftur. Er að vera duglegir að gera þetta. Og varði skot. Flott vörð, 6 sekúndur á skóklukkunni. 6 sekúndur eftir. Njarðvíkingar svolítið í ráðaleysi núna síðustu sóknir. Já, það hefur ekki verið nógu... Ekki eins beittir og það hafa verið. Ekki verið of samfærandi sem síðustu 3-4 mínúturnar. En þetta er fljótt að breytast. Oft þarf ekki nema bara eina körfu. 5 sekúndur eftir, þeir þurfa að fara í neyðarskot. Eyjólfur sækir. Og Adam frákastinu. Hrattu. Það er nóg eftir í þessum. Og vel Sven. Gullur. Og það brotið á honum. Vel spilað. Og flott sending hjá honum. Það var frábærlega gert. Gunnlaugur Sveinn fær 2 víti. Getur komið minni niður í 5 stig. Óbúslega vel spilandi þessir Njarðvíkurstrákar. Með það. Þetta eru bara strákar sem eru, þessar Njarðvíkingarnir. Það eru þetta nokkri sem voru bara í... Já, og voru bara að spila bara í voru að koma inn í meistaraflokki og... Já, akkurat. Og svipað svo sem auðvitað með íringarna. Þetta eru bara framtíðamenn. Já, framtíðamenn og dýrmætt reynsla fyrir þessar stráka hafa fengið það. Hann klikkar að fyrra. Hann minnkar munni í 6 stig. 76-70. 2 mínútur eftir. Ennþá nóg eftir. Þannig að Skúli hérna með boltan. Sigurkarl á blokkinni og hann kemst inn. Sigurkarl færar og skorar. Kemur íringum 8 stigum yfir. Þetta virkar svo auðvelt. Það var glæsilega gert. Sjáðu hvað Jón Arnór, hann kemst ekki inn fyrir. Adam fær 3 stiga. Hann klikkar. 1,5 mínútu eftir. Karfa hér, kemur þessu langt fyrir hér. Já, heldur betur. Skúli, skynsamur strákur bara. Gefur yfir Eyjó. Hann fer, frábæra varði skot. Jón Arnór sækir í völlin. Njólfur með honum hérna. Glæsileg sending. Sjáu þetta. Minnkar munni í 6 stig. Hann vissi hvað. 1,20 eftir. Hann sá alveg hvað var að gerast. Peiði, dró andan, hálfan anda og nelda niður. Minnkar munni í 6 stig. 78-72. 1,18 eftir. Leiklið í er. Fjóra veitana Sigurjón. Þetta er búið að vera frábær leikur, skemmtilegt. Já, heldur betur. Sveiflur upp og niður. Nú eru íringar konir 6 stigum yfir. Það verður áhugavert að sjá að íringar þurfa ennþá að bíða 2 villir í viðbót með að vera konir í bónus. Já. Hákon búinn að spila vel, hann búinn að ná að halda sér inni. Hann er ekki fengið þessar 50 villir. Kom inn að það voru 6 mínútur eftir að þriðja leikluta. Búinn að spila núna í 16 mínútur á 4 villum. Og ekkert slór, kom inn í 31 stig. En Eyjólfur enga sigur líka alveg frábæra. Náðast hann að taka yfir hérna 4 leikluta. Og Njarðvík ekki alveg að ná að komast, eins og ég segi, nógu djúpt inn í vörðina. Eyjó bara búinn að vera solid. Sigurkarluna, þeir 3 hafa borið þetta uppi fyrir íringana. Já, þetta er bara, þetta virðist vera að virka fyrir þá. Menn eru með sín hlutverk og með þau á hreinu. Við skulum sjá hvað Njarðvík gerir núna. Þetta er... Já, nú þurfa þeir 1,20 eftir. Nú þurfa þeir að stoppa.
náðu þeir því að ná að minnka muninn, þá eru... Þeir nú ekki fræði fyrir að gefast upp þessi síðustu mynduna. Já, þeir nú ekki fræði fyrir að gefast upp þessi strákar. Nei. Það kemur ekki á óvart þótt þeir náu núna góðu stoppi og einn karfa, þá getur allt gerst. Það þarf ekki nema eina körfu, þá er kannski nýst momenti hérna í leiknum. Nákvæmlega. Egilur tekur boltann inn og Hákon áfram að fá hann. Hákon fær hann. Hann býður. Sjá, nota klukkuna vel. Hákon sækir. 3 komnir á hann. Sigurkarl með 3 stiga og hann skorar! Þessi var rosalega stór. Sigurkarl var rosalega stór þessi. Snjólfur og Sigurkarl er skot í leiðinni. Og 9 stiga munur innan við mínútu eftir. Þessi fór langleiðina með þetta hjá honum. Og Sigurkarl með annan. Full bráður þarna. Opp. Þetta var ógilega verk. Já. Það er eins og 2 skot. Það kom bónus. 42 sekúndur eftir, Írringar 9 stigum yfir. Nú þurfa Njarðvíkingar langleiðina í kraftaverk til þess að klára þetta leik. En við höfum séð ótrúlegri hluti gerast í boltanum. Já, heldur betur. Við skulum ekki afskrifa alveg strax. Nei, langt í frá. Settum fyrra viti hann í, minkar niður í 7. Átta stiga munur, fyrirgeð. Og 7 stiga munur og leikliða IR. Já, koma boltanum fram við miðju, taka eitthvað skynsamlegt núna. Írringar taka leikliða. Það er 7 stiga munur. Það þurfa Írringar að koma boltanum aftur. Ég meina eftir síðasta leiklið er Sigurkarl fekk hann hérna, frábærlega gegn. Já, heldur betur. Hann kannski ekkert endilega vonað að hann væri að fara að gefa hann, en nei. Hann losaði hann hérna upp á Sigurkarl og sem hann skoraði flottan þrist. Það var vel framkomt hjá hann. Já, engin spurning. Þannig að þetta er búið að vera frábær leikur. Já. Írringar búin að vera sterkari núna í 4. leikluta. Heldur betur. Og hvað gera Njarðvíkingar núna? Freista þeir þess að stela boltanum eða fara þeir strax í að brjóta? Eða býða þeir með það? Þeir sér það að Írringar eru að vinna þennan leikluta 27-14. Já. Þannig að þeir eru heldur betur búin að snúa við blaðinu. Já, ég held að Njarðvíkingar verður náttúrulega að fá boltan fljótt. Já, þeir þurfa að gera það. Þeir eru með 3 villur, eiga eina til að gefa. Þannig að þeir munu reyna vonandi líklega að stela boltanum strax. Við sjáum til hvað þeir gera. Það eru í þessum 7 stig, þeir þurfa að fá boltan. Þetta eru mismunandi skoðan í þessum fræðum eins og öllu öðru. Þeir vantar boltan. Þeir þurfa nefnilega að fá boltan. Helgi Tómas tekur innkastið fyrir Írringa. Freista þess vantilega að koma boltanum strax í hendurnar á Hákon. Kemur Eyjólfur, nei, þeir glemt honum bara. Hákon hérna fær boltan uppi og hvað gera þeir? Þeir Hann stælar honum strax. Og Gunnlaugur. Gunnlaugur. Já. Gunnlaugur. 2 skot. Þetta var frábærlega gert á gerði Njarðvík. þetta frábærlega gert. Jón Arnór stal honum. Flott vítakun, tóku boltan. Beint á Gunnlaug. Akkurat það sem að Njarðvík vantaði. Ef hann setur hérna bæði vítin í og minkar hann í 5 stig, þá þurfa þær aftur að... Það er allt gert. Getur allt gert. Og hann setur fyrra vítið hann í. 75-81. 35 sekúndur eftir. Og hann setur seinna beina leið. Minkar munn í 5 stig. Sjáum við hvað Írringar gera. Þeir þurfa að senda hann á Sigurkarl. Það er að skynsamir, villega skref. Óíþróttamannslega við þetta. Ok, fer nú langleiðina með þetta núna. Já, þetta var... 5. vill á Snjól. Hann tók utan hann. 5. vill á Snjól. Það var kannski... Hann hélt óþærlega mikið þarna. Já. Hann hélt honum full mikið. Full mikið, já. En Sigurkarl var 2 víti og Írringar halda boltanum. Það er náttúrulega gríðarlega mikilvægt fyrir þá. Gríðarlega mikilvægt þessar stöðu. Og þeir eru komnir í bónus, þannig að það er nú svona... Sýnist að vera Írringar sé að sigla þessu heim. Já. Það er frábært. Það er... Setur fyrra.
Njarðvíkingar þurfa að stoppa og fá körfu núna. Sjö stiga munur, 25 sekúndur eftir. Hákon fær hann hérna. Já, hann ætlar bara að halda hannum. Nei, gefur Skúla. Aftur á Hákon. Aftur í Njarðvíkingar reynir ekki að brjóta. Fresta þess að stela. Njarðvíkingar reynir ekki að brjóta. Vel gert hjá IR. Og IR Íslandsmeistari, það eru 10 sekúndur eftir. Það held ég. Þeir klára þetta. Helgi, hann skora síðustu körfuna. Fyrir IR-inga minnstakosti. Nei, og Njarðvíkingar hættir. IR Íslandsmeistari í drengjaflokki. Sigra 85-76. Gríðarleg fagnaðarlega til IR-inga. Það þurfti að hafa vel fyrir þessu, unnið fyrir þessu. En tökum ekki af Njarðvík, þetta er frábært lið. Óbærslega gaman að sjá það spila þegar sóknleikin er að kikka. IR-inga voru frábæri í fjórða leikluta, vinna með 10 stigum, 28-18. Og veit ekki hvort þetta sé að koma þeim óvart, þetta er alltaf sæt stund fyrir IR. Flott, gaman fyrir það að vinna. Já, heldur betur, þetta er... Þú IR-ingur, hvernig var IR síðast Íslandsmeistari? Herru, þessi strákar voru bara Íslandsmeistarar í 10. flokki fyrra. Það er frábært. Þetta er 3. ári í röð sem að 99 árgangurinn vinnur Íslandsmeistaratitil hjá IR, þannig að... Það er ekki verra. Nei, það er ekki verra. Það er frábært. Ef við förum kannski yfir stigaðustu menn, þá sjáum við Hákon með 31 stig, 5 fráköst. Sigur Karl sem var frábæran fjóraleikundag. 80 stig og 13 fráköst. Síðan er Eyjólfur sem var líka frábær í fjórða með 24 stig, 13 fráköst og 3 stóðsendingar. Á meðan hjá Njarðvíkingum er Adam með 23 stig og Snjólfur með 17, Gunnlaugur með 12, Jón Arnór með 9 stig, 10 stóðsendingar og 7 stolnir. Já, en IR-ingum tókst að minnka hans áhrif og framlag í seinni hálfleik verulega. Og það held ég að hafi haft mikið að segja úrslit þessa leiks. Sami IR-ingar halda áfram að fagna hérna vel. Já, spurning hvort að... Óskum IR-ingum innilega til hamingju með Íslandsmeistaratitil í drengjaflokki. Frábær endir á frábæri helgi, hófst hérna á föstudaginn. Sjáum við IR-ingar fagna vel. Eðlilega Njarðvíkingar súrir. Jú, þeir eru. Það er súrt silfur. Guðbjörg Norður varaformaður KKÍ að veita silfurstrákunum peningauðsuna. Sjáum við búið að skipta út Hannesi. Guðbjörg kominn ekki síðri í staðinn. Ekki síðri kostur. Njarðvíkingar taka við sínum silfurvelunum. Þess má geta að næsta helgi, hún fer sem er seinni úrslitahelgi yngri flokkana. Hún fer fram í Keflavík og það var smá breyting á þeim efnum þar sem að næsti sunnudagur kemur upp á hvítasunnudag. Þannig að það var gerð breytingar að undanúrslitaleikirnir fara fram á föstudegi og laugardegi og úrslitaleikirnir fara fram á mánudaginn og annan í hvítasunnudag. Þetta fer allt fram í Keflavík og KKÍ verður að sjálfsögðu með beina útsendingu frá úrslitunum á mánudeginum og við gerum bara ráð fyrir og höldum okkur við að veislan verður áfram þvílík. Þvílík veisla. Þetta var skemmtilegur leikur. Þetta var skemmtilegur leikur. Endaði hérna með góðum sigri IR-inga og voru frábærir í fjóruleikluta og kláruðu þennan sigur. Við óskum öllum Íslandsmeisturum dagsins innilega til hamingju. Og IR-ingar, þetta er með flotta umgjörð og IR-ingar er kannski vel við hæfi að IR-ingar hér krýni IR-inga Íslandsmeistara í drengjaflokki. Fínt að slúta helginni. Endar á því. Umsjónin var hérna í höndum IR-inga og KR TV sem við hjálpa til. Þannig að þá fá gulldrengirnir peningin hálsinn.
Sjá við og tekur borsið við sínum penning. Gerðunar það kom að því að velja mann leiksins með 3 stoðsendingar, 13 fráköst og 24 stig. Eyjólfur Ásberg, Eyjólfur Hallgrímsson. Eyjólfur. Vel að þessi kominn, hann sildi þessi í land fyrir þá hérna í lokin. Hann var frábær hérna í 4. leikluta og bara steg vel upp þegar mest á reyndi. Frákastaði frábærlega og skoraði svona þegar þeir þurftu á því að halda. Mínir og herrar, og komið að stóru stundinni. Íslandsmeistarar 2016. ÍR! Og ÍR-ingar hampa titlinum. Við óskuðum innilega til hamingju og ég held að við segjum þetta gott hérna af efri hæðinni. Það sýnist Aggi vera að ná mönnum í viðtöl og annað. En ég og Árni, við bara þökkum kærlega fyrir áhorfið og kærlega fyrir mig. Vonandi höfðu þið gaman af. Minnum á úrslitahelgina næstu helgi. Hvetjum fólk til að koma og mæta á undanúrslitin og fylgjast þar með hörkuleikin. En bara áfram á kki.is. Takk fyrir okkur. Takk. Jón Ásberg, til hamingju með titilinn. Takk hérlega fyrir það. Og auðvitað til hamingju með mann leiksins. Já, takk hérlega fyrir það líka. Herru, þetta var svakalegu leikur. Þið eru svona að treyla allan leikinn en svo bara outbreak fjórða kvarter. Við vorum að tala með ykkur 10 stigum í 3. leikluta eitthvað, byrja fjórða og síðan fór þristar við þetta og við komumst inn í leikinn og við bara kláruðum þetta í lokin. Þið hafið haft trú á verkefninu alla tíman? Já, við erum að vinna liðið áður sko og við vissum alveg að geta minnað þannig að já, bara trúin var það sem gerði að lokleiknum. Já, þið voru að spila mót þeim í úrsliti bikarnum og þar lentu í svona svipaðri stöðu. Þið grófuð ykkar gröf en einhvern veginn komust ekki upp úr henni en núna snerið dæminu við hérna á heimavellinu og kláruð þetta Íslandsmeistaratitil. Já, við náttúrulega skýtum á okkur í bikarnum, má bara segja það og ætlum að sko hefna fyrir það og það gekk. Til hamingju með titilinn, Eyjólfur. Sveinbjörn Claessen, innilega til hamingju með Íslandsmeistaratitilinn. Takk fyrir það, innilega. Herru, þetta var leit út svona svipað á bikarleikurinn hérna í febrúar. Það sem þið byrjaði að grafa ykkar gröf og þið komist ekki upp úr henni í febrúar. En hérna hins vegar snerið dæminu algjörlega við. Já, þetta er hárrétt hjá þér og ég hef engu frekar við þetta bæta. Þetta er nákvæmlega sem að gerist í þessu leik. Og jú, ég skal bæta ykkur við. Þetta er eitthvað magnaðast sem 4 leikluti í körfuboltaleik sem ég sé og þetta var einhvern veginn að
bara þetta fjall okkar megin. Skulum bara orða það þannig, þetta eru 2 hnífjöflið en þetta fjall okkar megin dag alveg svo þetta fjall þeirra megin í bikarnum. Já, þetta gerði það svo sannarlega og það menn eins og Hjálmar með þvílíkan átbreykleik Já, drengur hann Hákon Hjálmarsson, ekkert mál. Dýrið er alveg ógeðslega góður í körfubolta og hann með þetta svo mikið sigurvegari að hann bara tók yfir og ég ekkert að gera lítið úr hlutverki annarra en hann reif þetta svolítið áfram og síðan náttúrulega Eyjólfur með bullleik, Sigurkalli, við mögum heldur ekki að gleyma Sigurkalli og síðan þessi sem bara þekkja sín hlutverk. Þú veist, þessi aðrir sem voru að spila þetta bara þekkja sín hlutverk og voru allir sinntu því sem það átt að gera. En kannski þessi 2 náttúrulega stóðu upp úr. Það hlýtur að hafa farið virkilega ykkur bara þjálfara og alla íringa þegar að félagi okkar nú bara alveg... Ekkert mál, alveg hárrétt hjá þér, þetta var óþægilegt. Þetta var svolítið óþægilegt en ég meina síðan bara þú veist Hákon á 4 villum alla leikinn og þú veist ég mæti til spila bara eins og ansettinn og það ekkert fyrir alla að spila á 4 villum í heilan hálfleik sko, ég þekki það alveg. Ok, þetta sem sagt frábær sigur í Íringa og þetta eitthvað til að byggja á fyrir ykkur núna þið eru komið með frábæran eins og drengjaflokk og framtíðin, hvernig sér Sveinbjörn Klassen fyrirlið í Íringa framtíðina fyrir sér? Það alltaf gott í Breiðholtinu sko. Það hefur verið smá skýjað undanfarin ár en það alltaf gott samt sem áður og þessir peyjar þeir eru bara komnir til að gera hlutina og framkvæma hlutina. Og þú ætlar semst að segja að þessi drengi fleiti ykkur í úrslitakeppni næsta vetri? Og miklu meira. Glæsilegt, látum þetta vera lokaorðin. Takk fyrir. Takk.